Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 17. janúar árið 2023. Áður en gengið til dagskráar minnir forseti á helstu atriði sem hafa áhrif á störf borgarstjórnar vegna samþykktar forsætisnefndar 4. nóvember síðastliðinn. Fundir borgarstjórnar hefjast nú klukkan 12 og miðað við að umræðum og afgreiðslu tillagna verði lokið 18:30 en í framhaldi verður fundargerðir lagðar fram og kosningar í ráð og nefndir afgreiddar. Stefnt að því að fundi borgarstjórnar verði lokið klukkan 19. Stefnt að því að umræðum hvern lið á dagskrá verði ekki lengri en 2 klukkustundir og með vísan til 2. málsgreinar 25. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundasköp borgarstjórnar mun forseti leggja til að umræðum hvern lið verði lokið 2 tímum eftir hún hefst. Borgarstjórn afgreiðir tillögu forseta undir hverjum 3. málsgrein 25. greinar samþykktarinnar. Við göngum nú til fyrsta liðar á dagskrá sem umræða málefni Ljósleiðarans ehf. Með vísan til fyrirliggjandi minnisblaðs borgarlögmanns dagsett 16. janúar síðastliðinn borgarstjórn minnt á það að Ljósleiðaran ehf. Einkaréttarlegt félag sem að öllu leyti í samkeppnisrekstri á markaði. Starfsemi þess fellur ekki undir hefðbundna opinbera starfsemi og af því leiðir að trúnaður þarf að ríkja upplýsingar mikilvægar samkeppnis- og viðskiptaupplýsingar fjárhagsmálefni, verðmæti, áætlanir, markaðsaðgerðir og viðskipti fyrirtækis á samkeppnismarkaði. Opinberun slíkra upplýsinga kunna brjóta gegn ákvæðum samkeppnislaga. Borgarfulltrúar hafi fengið aðgang að þeim gögnum sem ekki lúta þagnarskyldu. Borgarfulltrúa borgarstjórn beðin að gæta að því að halda sig innan þeirra marka sem heimilt að ræða á vettvangi borgarstjórnar. Að því sögðu þá vitaskuld heimilt að vitna til gagna félagið sem hafa verið birt opinberlega, svo sem fundargerðir, ársreikningar og árshlutareikningar. Alda, varstu að biðja orðið fundarsköp? Nei. Mælskrá, ok. Já, þá göngum við til fyrsta liðar dagskrá og fyrstur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við höfum tekið hér á dagskrá málefni Ljósleiðarans sem til töluverðar umfjöllunar á vettvangi borgarráðs í kjölfar þess að borgarráði barst erindi Ljósleiðarans dagsett 24. nóvember 2022 að eigendur staðfesti samþykkt stjórnar og hluthafafundar félagsins að hækka hlutafé þess. Borgarráð tók erindi Ljósleiðarans fyrir á fundi sínum 27. nóvember og ákvað að skipa sérstakan rýnihóp borgarráðs sem falið yrði að gera umsögn til borgarráðs tillögu stjórnar Ljósleiðarans og samþykkt hluthafafundar félagsins hlutafjáraukningu. Rýnihópurinn skyldi hafa aðgang að gögnum og veita umsögn að yfirferð lokinni. Hefur það verið umtalsvert starf sem ekki lokið og þar verið að byggja á verklagi og reynslu sem fékkst til að mynda nýlega þegar fram kom beiðni að Carbfix ehf. Myndi stofna sérstakt félag utan vöxt og stækkun þess ágæta fyrirtækis sem hefur verið að þróa leiðandi lausn í því að binda lofttegundir í grjót. Ljósleiðarinn á sér langa sögu sem ekki verður rakin hér en sviptingar á fjarskiptamarkaði og ýmsar breytingar hafa leitt til þess að Ljósleiðarinn að óska eftir þessari leið fjármögnunar að hækka hlutafé og það sem sagt til skoðunar líkt og hér kom fram og birtist í minnisblaði borgarlögmanns málið að þá eru fjölmörg af þeim gögnum og forsendum sem liggja fyrir í málinu þess eðlis að þau varða viðskiptahagsmuni, varða samkeppnishagsmuni og þess vegna ekki hægt að gera að opinberu
umtalsefni á vettvangi borgarstjórnar. Hins vegar hugsunin svo að rýnihópurinn fái tækifæri til að setja sig ofan í þessi mál, spyrja spurninga og varpa ljósi á þau álitamál sem við sem eigendur stöndum frammi fyrir áður en við tökum afstöðu til þessara beiðni. Og held ég að á þessu stigi sé svo sem ekki miklu við að bæta, en gerir ráð fyrir því að borgarstjórn taki þessi mál til umfjöllunar þegar rýnihópur og borgarráð hefur lokið sínum störfum, tekið afstöðu til þeirra álitamála sem uppi eru og gerir tillögu til borgarstjórnar afgreiðslu þess. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við mál sitt og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur óskað eftir því að taka til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það vonum seinna að þetta mál reki hingað á fjörur borgarstjórna og borgarfulltrúa. Hingað til hef ég haldið að borgarstjórn væri æðsta vald í málefnum Reykjavíkurborgar og ætti að fjalla fjárskuldbindingar, að minnsta kosti stórar fjárskuldbindingar, áður en ákvörðun væri tekin þær, en ekki vera bara upplýst málið eftir á. Og ég hélt nú samt að borgarstjóri myndi nota tækifærið eftir að hafa stundað leyndarhyggju í þessu máli mánuðum saman og upplýsa okkur. Það hægt að upplýsa mjög mikið þessi mál á 10 mínútum, en hann gerir það ekki. Þessi ræða borgarstjóra sem var reynda vel flutt, þetta einhver styrsta ræða sem ég hef heyrt borgarstjóra flytja og hún var líka bara efnislega mjög rýr í roðinu. En ég ætla að fara rauk fyrir því af hverju borgarstjórn hefur átt að fjalla þetta mál áður en ákvörðun var tekin milljarða útgjöld og bara ég vil ekki fyrst segja sko að mér finnst að lýsa svo mikil svona rauninni óvirðingu gagnvart borgarstjórn að láta fyrst borgarstjórn samþykkja fjárhagsáætlun 7. desember og á sama tíma verið að vinna að auknum fjárútlátum og lántöku sem hefðu þetta átt að fjalla þegar var fjallað þessa fjárhagsáætlun. En það var mikið gert með það að það voru flutt 100 og eitthvað tillögur og menn höfðu mikið fyrir því að semja sparnaðartillögur og flytja og samþykkja sem held ég átt að skila milljarði. En svo á meðan var bara með leynd allavega á þess að borgarfulltrúar var upplýstir verið að vinna að kaupum á búnaði sem upp á marga milljarða eða nokkra milljarða. Ég ætla bara rétt að renna í málið. Það er rétt sem borgarstjóri sagði, það er erfitt að fara yfir forsögu málsins á stuttum tíma. Forsagan löng en það er hægt að sjá hana svolítið bara kynna sér hana öðruvísi. Línanet var stofnuð 1999. Gagnaveita Reykjavíkur stofnað sem sviðinnan Orkuveitunar 2005 og síðan breytt í einkahlutafélag og svo nafninu breytt í Ljósleiðarann 2014. Þannig að það er óhætt að segja að nafninu hefur verið breytt nokkrum sinnum. Það hefur stundum verið talað Ljósleiðarann sem 5. veitu Orkuveitunar. Orkuveitan auðvitað mjög gott fyrirtæki og eitt helsta stolt Reykvíkinga. Og það má rekja veitustarfsemin alveg til 1902 þegar að lokað holræsi var lagt frá Landakotsspítala niður í sjó. Og svo koma Vatnsveitan og Rafmagnsveitan, Hitaveitan og svo þessi gagnaveita.
og mér var sagt á sínum tíma að ákvörðun að koma gagnaveitu nafninu á væri til þess að hún fyndi sig meðal hinna sem önnur hverjunu veita hjá Orkuveitunni og við stöndum þetta stóðum frammi fyrir spurningu fyrir jól rétt að víkka út starfsæði Orkuveitunnar og hefja útrás á landsbyggðinni án undangenginnar umræðu í borgarstjórn og ég fullyrði það bara hér að það dytti engum í hug að Orkuveitan okkar góða fyrirtæki færi í einhverja stórfellda útrás á landsbyggðinni og færi að leggja þar holræsi eða lagnir án undangenginnar umræðu í borgarstjórn. Mörg mistök voru gerð held ég á kjörtímabilinu 2020-2006 þegar að Orkuveitan keypti held ég nú með minnir 25 veitufyrirtæki á landsbyggðinni með einhverjum hætti en það hlaut þó allt umræðu í borgarstjórn og kostir og gallar þeirra kaupa voru vegnir og metnir. Það önnur saga. Nú uppalega átti Línan 1 að vera mikið gróðafyrirtæki. Orkuveitan átti að leggja til 200 milljónir króna í hlutafé sem síðan átti að selja með hagnaði. Nú framlög Orkuveitunar nú komin vel yfir 20 milljarða króna. Ég geti trúað að þetta stappi nú þetta allt saman eða reikna þetta nákvæmlega út en ég geti trúað að þetta stappi nálægt 23 eða 4 milljörðum króna. Sem þetta gífurleg upphæð. Þessi upphæð einhvers staðar í okkar skuldabókum og staða borgarna væri betri ef við hefðum ekki farið út í þetta. Það alveg augljóst mál og við hljótum að staðnæmast til þess að háa upp að velta fyrir okkur bara hefur þetta skilað sér, mun þetta skila sér, hvar værum við stödd ef við hefðum ekki farið út í þetta og hvað er rétt að setja miklu meiri peninga til viðbótar í þennan rekstur sem auðvitað áhættu fjárfesting eins og borgarstjóri sagði réttilega og forstjóri borgarstjórnar að þetta fyrirtæki á samkeppnismarkaði í mikilli samkeppni og allur samkeppnisrekstur áhætturekstur í sjálfu sér. Það verður við borgarfulltrúar að gera okkur grein fyrir. Já, og þetta að minnsta kosti 3 milljarða skuldaukning til viðbótar nú. Ég býst við að stofnetið það verði tekið í notkun og það kallar á fjárfestingar, stöðugar fjárfestingar. Þannig að við erum að fjalla aukna skuldsetningu ljósleiðarans, samstæðu Orkuveitunnar og Reykjavíkurborgar. En allt þetta mátti ekki ræða í borgarstjórn. Nú, það ekki eins og þetta hafi bara gerst daginn eftir fjárhagsáætlun. Þessar einkaviðræður milli Sýnar og ljósleiðarans hófust 5. september 2022. Opinberar viðræður. Óformlega viðræður voru byrjaðar eitthvað áður, kannski löngu áður. Og markmið Sýnar var að ljósleiðarinn myndi kaupa stofnetið á 3 milljarða króna. Sýn myndi skuldbinda sig í staðinn til að kaupa þjónustu af ljósleiðarum í 10 ár. Sýn fór ekki grafgötu með það að viðskiptum væri ætlað að styrkja efnahag og lausafjárstöðu fyrirtækisins og væntur söluhagnaður Sýnar nemur yfir 2 milljörðum króna. Þetta var bara tilkynnt 5. september. Og bara það, ég ætla ekki að draga hrapp of mikið ályktunum, en bara það að við séum komin í viðskiptasambandi einhvern aðila og hann segir bara mjög stoltur, hann ætli sér að græða 2 milljarða á viðskiptunum. Ég ekki að segja það að hagnaður eins í tap annars, alls ekki. En bara semst að með fyrir viðskiptu hann segir fyrirfram að ef þetta gangi eftir þá verði væntur söluhagnaður 2 milljarðar króna á þessum viðskiptum. Það fær maður til að spyrja spurningar sko. Nú þessar upplýsingar lágu fyrir frá byrjun, þessar upplýsingar voru sendar í Kaupell, þær voru opinberar, en þær mátti ekki ræða í borgarstjórn. Þrátt fyrir að meirihlutinn sem bannaði umræðurnar segist standa fyrir upplýsingu og gagnsæi. Já, og þetta gengur eftir, samningar undirritaðir 20. desember, ljósleiðarinn keypt, stofnetið keypt á 3.000 milljónir króna. Það gerðu 12 ára þjónustusamningur milli félagana. Í einkaviðræðinu var talað 10 ár en þetta verið samningsatriði. Stofnet Sýnar bókvart á 564 milljónir króna þegar það keypt. Við kaupuðu það á 3 milljarða. Söluhagnaður Sýnar 2.436 milljónir sem bókfærðast að fullu við afhendingu. Áætlað að viðskiptin hafi jákvæð áhrif á rekstrarkostnað Sýnar 100 milljónir króna á ári nettó. Árleg fjárfestingarþörf þeirra þá lækki árleg fjárfestingarþörf í kringum 120 milljónir yfir samningstímann, en það er þá væntanlega sjálfkrafa orðin fjárfestingarþörf okkar eða ljósleiðarans því væntanlega á að halda þessu við. Nú,
Eigendastefna Orkuveitu Reykjavíkur. Meginstarfsvæði er Suðvesturland. Tækifæri annars staðar eru skoðuð út á hlutverki, arðsemi og áhættu og skulu staðfest af eigendum áður en stofnað til skuldbindinga vegna þeirra. Þverbrotið. Eigendastefna Reykjavíkur gagnvart B-hlutafélögum. Glæný stefna, samþykkt í borgarstjórn í maí. Borgarstjóri handhafi eigendafyrirsvars. Eigendafyrirsvar á að leggja mál sem eru óvenjulega mikil sátta fyrir borgaráð til samþykktar. Og meðferð atkvæðisréttar Reykjavíkur er ábyrgð eigendafyrirsvars í flestum tilvikum háð því að samþykki borgaráðs liggi fyrir. Þverbrotið. Samningur Sýnar og ljósleiðarans. Ég ætla ekki að fella dóma á dæmina samningins slíkan. Ég ætla ekki að útiloka þetta getur verið góður samningur. En hann er óvenjulegur. Þetta er óvenjulegt í rekstri ljósleiðarans og Orkuveitunnar, enda gert ráð fyrir að fara yfir í útrás land allt með markvissum hætti í stað þess að sinna skilgreindu starfsvæði. Og hann er mikils háttar. Þetta er ekkert smá peningar. Ég hygg að kannski borgarstjóri upplýsir mig það sem ég spurði hann á síðasta fundi. Ég held að þetta sé kannski stærsti viðskiptasamningur sögu borgarinnar. Og svokölluð sala á Orkuveituhúsinu fyrir nokkrum árum var sennilega stærri, 5 milljarðar ef man rétt. En þetta er kannski einhver stærsti viðskiptasamningur í sögu borgarinnar og það á að byggja upp nýjan og öflugan landsing fjarskipta. Umræðamáli var bönnuð í borgarstjórn eins og við þekkjum. Við erum búin með tíma. Margar spurningar vakna. Hvert er eðli samningsins þar sem búnaður er keyptur háu verði gegn skuldbindingum þjónustukaup á móti? Hver er trygging okkar fyrir því að þjónustuviðskiptin haldist og reynist nægilega ábatasöm? Það eru margar spurningar en ég kannski kem inn að þær betur í seinni ræðu minni. Borgarfulltrúar góðir. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Í október síðastliðnum var stofnaður rýnihópur borgarfulltrúa á vegum borgarráðs, sem þó kom ekki saman fyrir 1. desember. Hópnum er ætlað að rýna í væntanlega hlutafjáraukningu ljósleiðarans. Ljósleiðarinn er dótturfyrirtæki Orkuveitu Reykjavíkur, en hún er í 93% eign okkar Reykvíkinga. Þegar fulltrúar rýnihópsins fóru að spyrja sig þeirra grundvallar spurningar sem er nærtækust þegar haft í huga málefnið sem rýna á, kom í ljós að ljósleiðarinn þarf á umtalsverðri hlutafjáraukningu að halda til þess að geta staðið við samning sem þá var í burðarliðnum við Sýn ehf. Samningurinn felur í sig nokkra milljarða króna viðbótarskuldsetningu ljósleiðarans og þar með OR samstæðunnar og Reykjavíkurborgar, en hann gæti síðan vel hlaupið á tugum milljarða í heildina. Það segir því sig sjálft að tilgangurinn með hlutafjáraukningunni og skuldsetningunni er sá að standa við samningi við Sýn. En hver er þessi samningur? Því svarar samningurinn að sjálfsögðu, en hann er því miður leynisamningur. Ég hlýt því að spyrja hvernig í ósköpunum á rýnihópur að rýna í hlutafjáraukningu fyrir ljósleiðarann ef hann fær ekki svar við því. Hver séu markmið og leiðir með þessari hlutafjáraukningu? Hver er tilgangurinn með þessu öllu saman? Hvernig á þessi rýnihópur að vinna sómasamlega það verk sem honum er ætlað? Ef hann fær ekki upplýsingar það, að hverju er verið að stefna? Og hvernig eigi að ná þeim markmiðum með hlutafjáraukningunni? Hverja er eiginlega verið að reyna að blekkja með þessum skollaleik? Rýnihópinn, alla aðra borgarfulltrúa, fjölmiðla og kannski á endanum alla Reykvíkinga sem eiga jú ljósleiðarann og koma til með að borga brúsann ef illa fer. Það væri gott að fá svör við þessum spurningum ef þau fást þá hér á þessum vettvangi. Þann 14. desember síðastliðinn samþykkti meirihluti stjórnar Orkuveitu Reykjavíkur heimild til stóraukinnar skuldsetningar ljósleiðarans, dótturfyrirtækis OR, og lagði þar með blessun sína yfir samning ljósleiðarans og Sýnar án þess þó að hafa séð samninginn.
Þann 8. desember síðastliðinn heimilaði borgarráð skilmálabreytingu á láni Orkuveitunnar sem gerir ljósleiðaranum kleift að fara í milljarða lántökur án aðkomu borgarráðs eða borgarstjórnar. Það gæti kostað Reykvíkinga gríðarlega fjármuni ef ekki fer allt eins og vonast til í þessari vegferð. Þann 20. desember síðastliðinn undirritaði svo ljósleiðarinn EHF samninginn við Sýn. Nú, mánuði síðar hafa hvorki stjórnarmenn Orkuveitunar né borgarfulltrúar sem sitja í rýnihópi ljósleiðarann fengið að sjá samninginn. Ég sagði mig því úr þessum rýnihópi því rýnihópur mál sem þegar hefur verið afgreitt hefur engan tilgang. Rýnihópur sem ekki fær aðgang að gögnum þess máls sem hann á að rýna hefur heldur engan tilgang. Honum augljóslega ekki ætlað að undirbyggja upplýsta ákvörðun á vettvangi borgarinnar. Aukin lántaka og fjármagnskostnaður auka skuldbindingar og gæti aukið álögur á alla borgarbúa. Það er því ekki einkamál stjórnar OR eða dótturfyrirtækja hvernig á þessum málum haldið. Hér í þessum sal skiptir þó mestu að meirihluti borgarstjórnar hefur stutt þetta viðskiptaferli með ráðum og dáð. Þau telja að eigendum ljósleiðarans, Reykvíkingum, komi ekkert við þó forstjórinn skrifi undir samning sem á endanum geti kostað 10 milljarða skuldbindingar sem Reykvíkingar þurfi að greiða ef illa fer. Borgaryfirvöld telja að upplýsingaréttur eigenda hljóti að víkja fyrir rétti samningshafa að halda samningnum leyndum. Í tvígang hafa borgarfulltrúar meirihlutans hafnað tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks að taka máli fyrir í borgarstjórn, þar sem endanleg ákvörðun þessa máls á heima. Slíkir geðþóttastjórnarhættir eiga sér ekki fordæmi í sögu borgarinnar og samræmast hvorki samþykktum borgarinnar né lögum sveitarstjórnir. Allt þetta ferli hefur því einkennst af leyndarhyggju, flýtimeðferðum og skollaleik eins og þeim sem rýnihópnum boðið upp á. Meirihluti neitaði borgarfulltrúum að taka mál ljósleiðarans á dagskrá borgarstjórnar þann 20. desember síðastliðinn og þann 3. janúar síðastliðinn. En nú hafa þau skipt skoðun og leyft umræðuna. Ég leyfi mér því að spyrja, hvað hafi breyst í millitíðinni? Varla hefur samningurinn breyst því þau segjast ekki hafa síðan. Enn eitt dæmið írafárið í allu þessu ferli felst í þeirri staðreynd að skrifstofa borgarstjórnar sendi borgarfulltrúum gögn vegna þeirrar umræðu sem hér fer fram nú. Gögnin voru send borgarfulltrúum seint í gærkvöldi eftir kvöldmat klukkan 21:38. Rúmum 14 klukkutímum fyrir þennan fund og nú rétt 2,5 tíma fyrir fund bárust svo síðustu gögnin. Þetta ekki fallið til þess að borgarfulltrúar mæti upplýstir til leiks og hafi gefist tækifæri til þess að kynna sér gögnin. Hér að ræða sérvalin gögn fyrir borgarfulltrúa sérstaklega rýnd og ætluð til að móta þessa umræðu. Þessi vinnubrögð ekki boðleg og í takt við þá leyndarhyggju sem ríkt hefur málefnið sem hér til umræðu. Það meðal annars að finna minnisblað frá lögmanni sem pantað var að ljósleiðaranum EHF þar sem reynt að rökstyðja alla leyndina. Þar fullyrt að hvorugur samningsaðilinn megi brjóta ákvæði leynd samningsins sem þeir hafa verið ásáttir að setja í samninginn. Vísað þar til 10. greinar samkeppnislaga nr. 44/2005. Ég gef lítið fyrir svona dúsur því hér 10. grein samkeppnislaga ekki álitamáli. Heldur sú spurning hvort samningsaðilar ljósleiðarans hafi brotið gegn þeirri grein 8.4 í sameignasamningi Orkuveitunnar, en þar skýrt kveðið á að í óvenjulegum, veigamiklum eða stefnumarkandi ákvörðunum skuli stjórn OR vísa þeim til eiganda. Slíkar ákvarðanir dótturfyrirtækja skulu sömuleiðis lagðar fyrir eigendur OR og skal stjórn OR upplýst þær. Í eigendastefnu Orkuveitunnar grein 4 segir að meginstarfssvæði Orkuveitu Reykjavíkur sé Suðvesturland. Tækifæri annars staðar skoðuð út frá hlutverki fyrirtækisins, arðsemi og áhættu og skulu staðfest af eigendum áður en stofnað til skuldbindinga þeirra.
Í eigendastefnu Reykjavíkurborgar segir meðal annars: Eigendafyrirsvar fer með umboð vegna fyrirtækja sem tilgreind í 2. málsgrein 2. grein, en leggur mál sem eru óvenjuleg eða mikilsháttar fyrir borgarráð til samþykktar í samræmi við ákvæði 2. málsgreinar þessarar greinar. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks í stjórn Orkuveitunar greiddu atkvæði gegn lántökunni og þar með samningi ljósleiðarans við Sýn. Í bókun þeirra kemur meðal annars fram, með leyfi forseta: Ákvörðun Sýnasamninginn er óvenjuleg í rekstri ljósleiðarans, enda með henni gert ráð fyrir því að farið verði í útrás land allt í stað þess að sinna Suðvesturlandi eins og kveðið er á í eigendastefnu Orkuveitu Reykjavíkur. Þar sem þessi ákvörðun mikilsháttar og marga milljarðara kaup og fjárfestingar ræða utan þjónustusvæðis Orkuveitu Reykjavíkur ber að leggja hana fyrir borgarráð til samþykktar samkvæmt eigendastefnu Orkuveitu Reykjavíkur. Þá segir í almennri eigendastefnu Reykjavíkurborgar gagnvart B-hlutafélögum að borgarstjóri skuli leggja mál sem eru óvenjulega mikilsháttar fyrir borgarráð til samþykktar. Af þessu má ljóst vera að samningurinn sem hér ræðir krefst ákvarðana sem eru allt í senn óvenjulegar, veigamiklar og stefnumarkandi. Þær ber því augljóslega að leggja fyrir eigendur. Ágætu borgarfulltrúar, hvar í flokki sem þið standið? Þá minni ég ykkur á 24. grein sveitarstjórnarlaga þar sem segir: Sveitarstjórnarmönnum ber að gegna starfi sínu af alúð og samviskusemi. Sveitarstjórnarmönnum ber í hvívetna að gæta að almennum hagsmunum íbúa sveitarfélagsins sem og öðrum almannahagsmunum. Þetta er okkar grundvallarskylda sem borgarfulltrúa. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi. Ég ætla að fá andsvar. Já, fyrirgefðu afsakið. Tveir hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrst sem veita andsvar er borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér var spurt margar spurninga og það voru ýmsar ágætar og þetta eru einmitt spurningarnar sem við erum að fjalla höfum fengið svör við en gætum leita frekari svara við á vettvangi rýnihóps sem að umræddur borgarfulltrúi var reyndar að segja sig úr. Það held ég að hafi kannski verið misráðið vegna þess að það er mikilvægt í svona málum þar sem að einmitt eru gögn sem að ekki er hægt að gera opinber að eiga vettvang til þess að geta kafað ofan í mál, kynnsu þau til hlítar til þess að veita borgarráði og þar með borgarstjórn umsögn þau og það verklag hefur gefist vel og þessi úrsögn ber þessna frekar keima einhvers konar pólitískun leik frekar en því að vilja upplýsa málið og sökkva sig ofan í það fyrir hönd borgarstjórnar. Á síðasta fundi voru lögð fram þau lögfræðiálit á vegum ljósleiðarans sem hér var vísað til varðandi það hvaða takmarkanir lúta því að veita aðgang að gögnum og það var hvatt til þess að leitað yrði annarra álita ef að það væri og við höfum óskað eftir bara skoðun á þessum sjónarmiðum sem hluti af starfi rýnihópsins enda bara mikilvægt að botna það áður en rýnihópurinn klárar og þó að borgarráð hafi ekki fengið erindi til sín fyrir 24. október og settir rýnihópinn af stað að þá held ég að það megi sé ekki hægt að færa rök fyrir því að það sé fljóta skrift á því að taka nokkra mánuði í að skoða þetta. Það er einmitt verið að vanda til verka. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þú andsvari borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér talar borgarstjóri pólitíska leik. Ég vísa því til föðurhúsanna vegna þess að pólitíski leikurinn á sér einmitt stað með rýnihópnum, en ég tel þennan rýnihóp mál sem að þegar er afgreitt algjörlega tilgangslausan. Og ég tel að rýnihópur sem að ekki fær grundvallagögn þess mál sem að hann á að fjalla sé algjörlega tilgangslaus.
Borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, þessi viðbrögð kannski undirstriki mínum huga að úrsögnin er pólitísk vegna þess að rýnihópar eru góðir, sérstaklega þar sem verið að fjalla mikilsverð trúnaðargögn sem lokaða vettvangur fyrir fulltrúa sem borgarráð velur til þess að kafa ofan í mál og veita umsögn fyrir borgarráð þegar vegna þess að borgarráð og síðan borgarstjórn stendur frammi fyrir þessari spurningu hvort það styðist við rök og sé skynsamlegt að veita ljósleiðurum heimild til hlutafjáraukningar og það er ekki búið að taka ákvörðun varðandi það. Það málefni er til umfjöllunar inn í rýnihópnum og ég vona við séum sammála það að það þarf að vanda til slíkra verka. Það er ýmis álitamál sem kunna vakna og til þess er gott að hafa lokaðan vettvang. Minnisblað borgarlögmann sem lagt hefur verið fyrir þennan fund undirstrikar einmitt að þarna er ýmis gögn sem af sanngirnisástæðum og öðrum er ekkert að gera opinber og þess vegna er mikilvægt að kjörnir fulltrúar hafi vettvang til þess að ekki bara fara yfir þau, heldur spyrja spurninga, fá áhættumat og umsögn og greiningu frá fjármálafólkinu okkar, lögfræðingunum okkar og því starfi er ekki lokið en starf rýnihópsins heldur áfram og er í mínum huga algjörlega lykilatriði til þess að borgarráð og borgarstjórn geti kjölfarið tekið upplýsta, rökstudda og yfirvegaða ákvörðun í þessu máli. Eins og við gerðum í málefnum Carbfix sem ráðið var til lykta í býsna góðri sátt hér í sal borgarstjórnar á síðasta ári. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti ágætu borgarfulltrúar, það stenst engin rök að það sé hægt að taka upplýsta ákvörðun þegar að þeir sem að sitja og skipa rýnihópinn fá ekki aðgang að þeim gögnum sem er grundvallargagn í máli þess sem að verið er að fjalla Hlutafjáraukningin, hún byggir á því að hægt verða að fjármagna þennan samning við sín og er þar að leiðandi grundvallargagn. Stjórn Orkuveitunar var boðið að blessa þetta allt saman í blindni og fékk heldur ekki að sjá samninginn og ég vísa bara til þess sem ég sagði í ræðu minni hérna áðan að bæði eigendastefna Reykjavíkurborgar og eigendastefna Orkuveitunar beinlínis kveða á það að það beri að vísa þessum ákvörðunum til eigandans sem er Reykjavíkurborg. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Næst þess að veita andsvar er borgarfulltrúi Alexandra Brím. Forseti, ég ætla nú bara að hafa þetta stutt. Borgarfulltrúin spyr hvað hafi breyst milli funda í borgarstjórn. Það var í rauninni tvennt sem breyttist. Annars vegar að rýnihópurinn fékk svar við beiðni sinni sem að nota beiðni allur hópurinn kom að. Beiðni að fá að sjá samninginn, fengum sett svar við þeirri spurningu. Þó að við séum ekki öll kannski sátt við það svar, þá ef við ætlum að vefengja það, þá finnst mér að við þurfum að skoða það nánar, ekki bara ganga gegn því þvert. Svo er það hins vegar að við fengum álit borgarlögmanns á því hvaða gögn mætti ræða á opnum fundi. En án þeirra upplýsinga hefði við mjög erfitt að ræða þetta mál hérna í opnum fundi borgarstjórnar. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, með fullri virðingu fyrir borgarfulltrúanum Alexandru Brím finnst mér þetta heldur léttvæg rök fyrir því að hafa hafnað því í tvígang að setja málefni ljósleiðarans á dagskrá vegna þess að það hefði vel verið hægt að afla þessara upplýsinga fyrir fundinn 20. desember og fyrir fundinn núna 3. janúar. Þannig að þessi rök halda ekki fyrir þessu banni við því að ræða þetta mál fyrr. Það hefur ekkert breyst í millitíðinni annað en það að hér er að ræða og upplýsist og kemur í ljós og kemur á daginn að hér er geðþóttaákvörðun meirihluta borgarstjórnar að ræða að hafna því að taka málefni ljósleiðarans á dagskrá þegar að minnihluturinn óskar eftir því.
Borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari, ekki á fleiri óska eftir að fara í andsvar og telst að andsvörum lokið. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Byrju, hvernig það svona? Nei, hvernig virkar þetta núna? Það ekki bara hægra vinstri? Jú. Bara hafa þetta á hreinu. Hérna. Já, ég ætla bara að vera snögg vegna þess að við erum búin að takmarka okkur við 10 mínútur. Byrjum bara á því að bera saman, ég ætla bara að sýna ykkur samanburð á þessum 2 fyrirtækjum sem eru Carbfix og Ljósleiðarinn. Vegna þess að Carbfix kannski það sem kemst næst í að vera til fyrirmyndar af þeim fyrirtækjum sem ég hef skoðað sem sambarlegt við Ljósleiðarann. Þannig við skulum bara bera þetta saman. Carbfix samstarfsverkefni milli Orkuveitunnar HÍ Elda Háskóla. Tilgangur verkefnisins mjög göfugur að stemma stigu við losun koltvísýrings í umhverfið. Þetta ekki í neinni samkeppni við neina aðra á innlendu markaði, íslensku markaði. Þeir eru bara að gera eitthvað sem alveg hægt að réttlæta vel að við séum að styðja við vegna þess að þetta varðar okkur öll hér á Íslandi. Og bara gífurlega flott verkefni við það sagt. Og til þess að, segja bara í þokkabót og þá þetta fjármagnað mestu með styrkveitingum. Þar með talið 16 milljarða frá Evrópusambandinu. Þannig að þetta bara heldur flott fyrirtæki, eða dótturfyrirtæki. Og það voðalega lítið lántaka, sérstaklega við ætlum að miða við Ljósleiðarann. Ljósleiðarinn á annað borð með heldur dekkri sögu, ef við ætlum að orða eitthvað megin. Þau byrja eins og hann Kjartan kemur inn á og þá byrja þetta sem lína.net og eiginlega nánast frá degi 1 hefur verið ausað fjármagni í þetta með, hvað getur maður sagt, ýmsum lánveitingum og svo hefur margt annað, margari gjörningar með afskriftum, veit ekki hvað og hvað, fjármálagjörningar sem hafa leitt til þess að eins og hann Kjartan kom inn á, það hefur raun og veru örugglega cirka bara 24 milljörðum ef við ætlum að nú verið settir í Ljósleiðarann. Þannig að þetta bara ekkert lítill peningur eins og sagt Og þetta hefur alltaf verið umdeilt, sérstaklega höfum við sjálfstæðismenn gagnrýnt lengi vegna þess að hérna var Orkuveitan og borgarstjórn Reykjavíkur að taka það ákvörðun að vera í samkeppni við fólk út í bæ. Sem bara, hefur ekkert endað vel fyrir borgina eða aðra sko. Þannig að við höldum áfram. Tökum bara stutt ágrip af sögu Ljósleiðarans. Jú, þetta var stofnað 99, það stemdi í gjaldþrot 2001, það allan var komið ansi nálægt í og fyrir vikið þá þurfti að kaupa allar hluthafana út og búta þetta niður og selja í pörtum 2004, þá aftur til Orkuveitunar og Vodafone og við þurftum að gera samning við Vodafone að gefa þeim þjónustu hlutan okkar fyrir nánast slikk en setja hellingspeninga að kaupa af þeim þjónustu. Þeirra hluta af ljósleiðarstrengja. Þannig að við borguðum með þeirri sölu, vægast sagt. Við höldum áfram og það var gagnaveitan sem var svo stofnuð eftir að við þurftum að kaupa tilbaka Ljósleiðarann. Þá lengi vel var Orkuveitan bara með Ljósleiðarann undir sínum hatti þangað til að eftirlitsaðilar fóru að skoða reksturinn og áttuðu sig á að þetta var nú ekkert alveg í samræmi við lög og þar leiðandi var gagnaveitan stofnuð. Og þess á milli gaman að rifja það upp vegna þess að fyrir utan náttúrulega bara Orkuveituhúsið sem var komið inn á þá þarna erum við búin að setja alveg nokkra milljarða bara í Ljósleiðaraverkefnið. Svo kom þetta að finna Orkuveituhús og ýmislegt annað og 2011 þá planið kynnt þar sem að allar gjaldskrár eru hækkar langt umfram bara vísitölu neysluverðs þannig að sér það hver maður þetta kostar okkur skattgreiðendur alltaf þegar yfir lýkur. En ok, þetta var bara smá útúrsnúningur, svo förum við í útidúr svo förum við í bara gagnaveituna og við erum komið með Ljósleiðarann. Heyrðu, ok, klárum þetta þannig, skoðum þetta vinnuferli. Þetta var einfaldlega svoleiðis að þegar ég byrjaði að hef störf í haust að þá hafði þessar hugmyndir áform Carbfix verið á vitorði borgarfulltrúa. Og þetta var allt bara gert mjög faglega, það var farið það var búið að sækja ráðgjöf frá erlendu ráðgjafafyrirtæki til þess að gera úttekt á þessu, Reykjavík borg gerði ein áhættugreiningu og þetta var allt bara fyrir undirbúningur undir það að mögulega gera Carbfix að hlutafélagi, þannig allt gert mjög vandað og hvert skref
bara mjög faglegt. Svo var að stofnaður starfshópur í borgarráði þar sem allir fengu að rýna bara öll fyrirliggjandi gögn í málinu. Og borgarráð svo endanum, svo bara fer þetta á sin eðlilega feril. Ljósleiðurinn annað borð svolítið öðruvísi. Það eru við þurfum í raun og veru að fá flestar upplýsingar ljósleiðarna bara úr fjölmiðlum. Þar með talið að það hafi samningar verið gerðir við sín sem að hanga á hlutafjáraukningu. Og þetta les ég bara í blöðunum. Og svo sem sagt einhver heimild fyrir yfirdráttarláni samþykkt til þess að brúa þetta bil í stjórn ON án þess að kongarnir prestir séu spurði hér prestar. Og svo rýnihópur stofnaður frekar seint og eftir því fær ekki aðgang á öllum gögnum og núna komnar einhver ástæði fyrir því en staðreyndin hins vegar sú að það samt ekki aðgang á öllum gögnum. Og hann hefur ekkert lokið störfum eða mögulega var að ljúka störfum með það sem var að koma hér fram eða eitthvað svoleiðis. Þannig að ég finnst að sér það hver maður að þetta mjög mikill munur á ferlinu og það bara frekar óeðlilegt. Vegna þess að hér erum við 2 dótturfélög sem eru með nákvæmlega sömu ósk sem að auka, sem sækja hlutafjár og af hverju svona mikill munur á bara því hvernig við göngum til verka hjá Carbfix með hvernig ætlum að ganga til verka hjá ljósleiðaranum. Það getur bara ekki talist eðlilegt að þetta sé gert svona bara svart og hvítt, sko. Það ekki að varla bera þetta saman, nema bara til þess að benda á að þetta ekki samanburð hæft nánast, sko. En eins og hann kom inn á áður, að þá höfum við sett það sem sennilega í dag nær 24 milljörðum nú þegar í ljósleiðarann og bara með við umræðuna í gær þjóðarhöll og þá væru við bara komin í nánast 2. Þetta engin smá peningur og ég segi bara, ætlum við bara að halda svona áfram? Hvar ætlum við að stoppa? Hvenær komið nóg og hvenær ætlum við að segja bara, heyrðu, þetta ekkert eðlilegt. Hvernig verið að standa að þessu öllu saman? Af því það sér það hver maður, sko. Heyrðu, takk. Borgarfulltrúnum við lokið við mál sitt. Einnig verður óska eftir að koma í andsvar borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi nú hnykkja því ef einhver misskilningur hefur kviknað að rýnihópurinn hefur ekki lokið störfum og þar verið að fjalla ýmsar spurningar ennþá og þó að umsagnir liggi fyrir að einhverju leyti að þá hefur hann ekki lokið störfum og mun taka þann tíma sem að þarf í þetta. Síðan vildi ég bara hnykkja því að hér hafa allir 3 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins dregið upp svarta mynd af sögu ljósleiðarans og gagnaveitunar að þessi lýsing mjög framandi. Tilkoma ljósleiðarans og gagnaveitunar var til þess að lækka verð bæði til heimila og fyrirtækja, gera höfuðborgarsvæðið samkeppnishæfara og í tölum sem hér verið að nefna varðandi hlutafé og að þá verið að blanda saman hlutafé og lánum og það sem verið að fjalla hvernig eigi að taka afstöðu til beiðni frá býsna flottu og stöndugu fyrirtæki sem að leggja á ráðin varðandi næstu skref til næstu ára. Það ekki verið að tala eins og ætla mætti einhvers konar þrotabú eða félag sem komið að fótum fram þvert á móti. Í gegnum árin hef ég undrast það hvers vegna Sjálfstæðisflokkurinn í sölum borgarstjórnar hefur alltaf talað máli einokunar, alltaf talað máli Símans, alltaf stigið fastar í þann fótinn eins og það sé einhver veruleiki vissulega vel þekktur á Íslandi sem Sjálfstæðisflokkurinn finnur sig betur í. Ég held að almannahagsmunir tali fyrir öðru, ég held að almannahagsmunir hafi talað fyrir stofnun félagsins og sínu tíma og við verðum að nálgast þetta mál út frá almannahagsmunum en ekki þeim sem tala í nafni einokunar. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar, svarað á andsvari borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Varðandi einokunina þá gaman að rifja það upp að Lína.net keypti upp nokkur fyrirtæki á sínum tíma til þess að reyna fækka samkeppnisaðilum
og eitt af frægasta var irri.net sem var en hlutafé því endaði með að vera afskrifað upp á 99%. Þannig að ef eitthvað hefur haft slæm áhrif á samkeppni í fjarskiptabransanum í Íslandi þá það klárlega umsvif borgarinnar í fjarskiptamarkaði. En hvað varðar stundu á fyrirtæki og allt það, að þá bara leiðilegt að segja frá því að nánast aldrei hefur Orkuveitan fengið krónu tilbaka úr þessu verkefni. Allan að þá það frekar sjaldgæft og það bara þrátt fyrir að við séum búin að skuldbinda okkur, ég veit ekki upp á hversu háar upphæðir sem að Reykjavíkurborg búin að skuldbinda sig gennum Orkuveituna í lántöku þessa ljósleiðara, en bara gott og vel, en fyrir utan það fyrir utan bara þessa vinnu sem að fyrir utanum haldið. Þannig þannig ég gef bara lítið fyrir þessi andsvör okkar ágæta borgarstjóra. Borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, veiti það andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, eins og gögn sem lögðu hafa verið fyrir fundin bera með sér, þá hefur verið algjör fjárhagslegur aðskilnaður milli ljósleiðarans og gagnaveitunar eins og fyrirtæki hefur heitað Orkuveitunni síðan 2006 ef maður það ártal rétt. Það mjög langt síðan og ég ítreka það að við erum að tala hér beiðni þessa stönduga fyrirtækis vegna hlutafjáraukningar sem rökstudd hefur verið með frekari sókn. Við erum ekki að tala fyrirtæki sem komið að fótum fram og það eru ævintýralega söguskýringar að tala að einstök lítil nýsköpunar eða sprotafyrirtæki hafi verið einhvers konar risastóri samkeppnisaðilar Símans og rofið einokun á markaði. Það var bara einn aðili sem gerði það. Það var ljósleiðarinn, það var gagnaveitan. Einn aðili sem gerði það og það var einn flokkur í borgarstjórn sem barðist fyrir einokun, sem barðist fyrir hverju einasta skrefi í þessu, það var Sjálfstæðisflokkurinn. Af hverju? Af hverju? Af hverju ekki hægt af sanngirni að segja að heimili og atvinnulífið í borginni hafi notið góðs af samkeppninni? Ég hélt að Sjálfstæðisflokkurinn tryggð á samkeppni, en ekki bara einokun. Ég hef alltaf undrað mig á þessu. Þeir sem vilja kynna sér þessa sögu geta skoðað úttektarskýrsluna Orkuveituna sem liggur fyrir og rekur upphafsárin fram fyrir yfir þann tíma sem að fjárhagslegur aðskilnaður varð að veruleika. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Já, borgarstjóri náttúrulega var á þessum tíma og ef ég bara man rétt, að því hann búin að vera hvað manna lengst vinnandi hér, þannig að og koma að þessum ákvörðunartökum sem leiddi til þess að þetta fyrirtæki var aðfram komið eins og sagt er. Ég las þessa skýrslu, hún var ekkert svakalega björt fyrir borgarstjórn og allt sem fór fram hér, þannig að það bara svo því sé haldið til haga. Hvað hitt var, allt hitt sem hann sagði varðar að þá sannarlega og þá sem nú berjast við fyrir því að það sé ekki fyrirtæki eða Reykjavíkurborg sem að getur farið í vasa skattgreiðenda til þess að auka lánsfjármagn hjá fyrirtækjunum sínum, að berjast við að reyna að merja önnur fyrirtækjamarkaði. Ég meina það bara nýleg dæmi til þess bara Mílu sem að hafa verið í fjölmiðlum þetta. Þannig að ef að eitthvað hefur sýnt sig, bara sagan og fjölmiðlar sem að hafa verið helst uppspretta upplýsinga ljósleiðarann núna upp á síðkastið, að þá bara stendur ekki steinn yfir stein í því sem að borgarstjóri var að segja hana. Takk fyrir. Borgarfulltrúi lokið við að svara andsvar öðru sinni. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta athyglisverð umræða sem átti sér stað hérna rétt í þessu. Birtist þessi saga Sjálfstæðisflokksins sem hefur verið einhvern veginn á móti ljósleiðaranum eða gagnaveitunni eða línu.net frá upphafi og þátttöku borgarinnar í þeim rekstri. Ég velti því upp hvort að þetta uppþátt í kringum þetta mál sé einhvern veginn sprottið af
þeirri afstöðu til margra ára. Það mikilvægt að ræða þessi mál mjög vel og borgarráð hefur unnið þetta mál sem snýr að ljósleiðaranum afar faglega og eins og kunnugt og hefur verið hér til umræðu hefur verið stofnaður rýnuhópur þar sem að fulltrúar allra flokka eiga sinn fulltrúa og í þessum rýnuhópi hafa fulltrúar jafnan aðgang að gögnum, geta óskað eftir greiningum, óskað eftir því að verði kallaðir til gestir til fundarins og fleira. Þetta verklagi sem við lögðum upp með strax í byrjun og allar ásakanir í garð meirihlutans leyndarhyggju í þessu máli eru afar ósanngjarnar og rangar. Það alveg rétt að fulltrúi Sjálfstæðisflokksins í rýnuhópnum og reyndar Sjálfstæðisflokksins fulltrúi í stjórn Orkuveitunnar hafa báðir óskað eftir því að sjá samninginn heildsölu aðgang og þjónustu yfir fjarskiptakerfi ljósleiðarans við sín. Og sá sem að hér stendur kom þeirri beiðni skýrt á framfæri við stjórnendur ljósleiðarans enda réttur kjörinna fulltrúa til upplýsingar sem varðar hagsmuni borgarinnar bundin í lög og mjög ríkur. Og ég tek bara undir það að sjálfsögðu mikilvægt að borgarfulltrúar séu vel upplýstir alla þá viðskiptahagsmuni sem við höfum í höndunum og ber skylda til þess að rýna vel. En eins og fram hefur komið og í gögnum fyrir þessum fundi hér, þá vísar ljósleiðarinn í lögfræðiálit þess efnis að það varði við samkeppnislög að upplýsa ýmis atriði sem snerta stöðu ljósleiðarans og sínar á samkeppnismarkaði. Og þetta bara dálítið vandasamt mál. Ég þeirrar skoðunar að rýnuhópurinn ætti að fá nákvæma skoðun á þessari lögfræðilegu afstöðu ljósleiðarans, jafnvel óháð lögfræðiálit sem sker úr það hvaða rétt við eigum til aðgangs að þessum upplýsingum. En það eru upplýsingar sem að snerta þessi tvö fyrirtæki og stöðu þeirra á samkeppnismarkaði sem mjög kvikur. Þetta varðar markaðssókn og fleira sem eru einfaldlega bara mjög viðkvæmir viðskiptahagsmunir á samkeppnismarkaði sem harður og við sjáum það að sala á öðrum fjarskiptainnviðum fóru í gegnum rækilega skoðun hjá Samkeppniseftirlitinu og þannig að við þurfum að vanda okkur mjög vel þegar við erum að fást við þessi mál. Ég verð að segja það að það eru mikil vonbrigði að sjálfstæðismenn hafi ákveðið að segja sig frá starfinu í rýnuhópnum. Það vettvangurinn til þess að ræða þessi mál í ljósi trúnaðar. Kjósendur Sjálfstæðisflokksins treystu borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins fyrir atkvæði sínu til þess að takast á við öll málefni borgarinnar, jafnvel þótt þau séu erfið og flókin. Og það alltaf hægt að koma tilbaka inn í starf rýnuhópsins og ég hvet borgarfulltrúan til þess að gera það. Meðferð þess hluta þessa mál sem varðar hugsanlega hlutafjáraukningu ljósleiðarans hins vegar ennþá til meðferðar í rýnuhópnum og ég vonast áfram eftir góðu samstarfi við þá kjörnu fulltrúa sem að taka þátt í starfi hans. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir að fara í andsvar. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil bregðast við því sem kom fram í máli borgarfulltrúans Einars Þorsteinssonar þar sem hann segir að borgarfulltrúar hafi skyldur til þess að takast á við þau verkefni sem eru á vettvangi borgarstjórnar. Það er alveg rétt, en til þess að geta tekist á við verkefni á vettvangi borgarstjórnar þá verða borgarfulltrúar að geta haft greiðan aðgang að gögnum, þeim gögnum til þess að byggja sínar ákvarðanir á. Ríkasta skylda okkar að gæta hagsmuna borgarbúa. Með því að leggja ekki fram þennan samning fyrir eigandann sem við höfum margítrekað kallað eftir beinlínis verið að koma í veg fyrir það að við getum gætt þessara hagsmuna borgarbúa. Og
og það tilgangslaust að sitja í stýrihópi þar sem fáum ekki grundvallargögn þess máls sem við eigum að rýna í. Ég minni borgarfulltrúan líka á það kom fram bæði í bókunni í borgarráði og fram í fjölmiðlum nú helgina að það eru fleiri flokkar jafnvel á leiðinu út úr þessum rýnihópi af sömu ástæðum. Ég minni borgarfulltrúan líka á það að þegar rýnihópurinn var skipaður þá höfðu einhverjir flokkar ekki í hyggju að skipa fulltrúa í rýnihópinn og það var talið vera valkvætt að taka þátt í störfum hans. Enda getum við tekið ákvörðun í þessu máli þegar að niðurstaða komin í málinu, það sem að meirihluti borgarstjórnar leggur til að verði gert, hvort að verði farið hlutafjáraukningu eða ekki og ég skýrist ekki við því að taka ákvörðun á þeim vettvangi, hvort að verði farið hlutafjáraukningu eða ekki og uppfylli þá alveg mínar skyldur sem borgarfulltrúi. Borgarfulltrúin er lokið við að veita andsvar. Svarar þú andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti og ágæti borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Ég minni bara á það að við sem sitjum í þessum rýnuhópi að við erum öll undir í sömu stöðu hvað varðar aðgang að þessum upplýsingum og ég hef haldið fast við þá ósk rýnuhópsins sem að meðal annars kom frá þér að við fengjum aðgang að þessum samningi. Sú ósk fór í meðferð hjá ljósleiðaranum og hér minnisblað frá lögmanni frá landslögum þar sem að þeirri ósk hafnað og færð fyrir því rök sem varða samkeppnisatriðin og ég held að við ættum að skoða það bara áfram. Varðandi hlutafjáraukninguna þá hún bara í rýni áfram og það gott að heyra það að borgarfulltrúin ætlar að taka þátt í þeirri vinnu. Þetta mál bara flókið og erfitt en ég vonast nú til þess og ég hef ekki heyrt af því að fulltrúar annarra flokka ætla að segja sig frá þessu starfi. Við erum bara öll í því að reyna að bora okkur í gegnum þetta, vinna þetta saman, vinna þetta af heilindum og gæta hagsmuna borgarbúa. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég minni borgarfulltrúan Einar Þorsteinsson á að í bókun í borgarráði bókaði flokkur fólksins að hann efaðist það hvort hann ætti erindi í þessum hópi, þannig að það til skjalfast, sömuleiðis hefur það komið fram í fjölmiðlum nú helgina. En ég virði það við formann rýnihópsins að hann óskaði eftir að fá aðgang að þessum gögnum og þessum samningi og þegar það var fullreynt að við fengjum ekki grundvallargögn, þá var ekki til neins að sitja lengur í þessum hópi. Eini tilgangurinn með þessum hópi að skapa ásýnd samstöðu og hefur varla annað hlutverk þar sem að við fáum hvorki gögn né svör við að miklu spurningum sem að varða þetta mál. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti og ágæti borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir, mér þykir leitt að heyra það að borgarfulltrúin telji að rýnihópurinn sem slíkur sé settur á fót til þess að skapa ásýnd samstöðu. Ég held að borgarfulltrúin viti fullvel að sá sem hér situr hefur í það minnsta óskað eftir öllum þeim gögnum sem að fulltrúar í rýnihópnum hafa óskað eftir. Það málfrelsi á þessum fundum og við höfum öll jafnan rétt til þess að stýra starfi rýnihópsins. Þetta hefur verið unnið í ágætu samstarfi og að saka meirihlutanum einhverja leyndarhyggju í þessu bara einfaldlega ósanngjarnt. Það ekki þannig, sjálfstæðismenn vita það. Ég skil það að þau séu ósátt við það að fá ekki að sjá samningin beint. Við höfum óskað eftir því að fá hann í hendurnar í rýnihópnum í miklum trúnaði. Ljósleiðarinn fellst ekki á það.
færi fyrir því lögfræðileg rök. Ég vil fá skoðun á þeim rökum, þeim lögfræði sjónarmiðum sem þau bera fram. Vinnan heldur áfram í rýnihópnum, hvort sem að sjálfstæðismenn taka þátt í því eða ekki. Og ég hvet þau bara til þess að vinna þetta faglega og taka mark á því sem á efnisatriðum málsins og vinna þetta saman. Því að það eina leiðin, til þess eru þau kosin. Ekki hafa fleiri óskað eftir að veita andsvar. Telst að andsvörum lokið. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon. Forseti, borgarfulltrúar, borgarbúar. Hér erum við að ræða málefni Ljósleiðarans EHF. Þetta félag er í eigu Orkuveitu Reykjavíkur sem er svo nánast öllu leyti í eigu Reykjavíkur. Spurningin sem verið er að velta fyrir sér er hvort borgin eigi að selja hlut sinn í félaginu. Við sósíalistar leggjumst gegn sölu á innviðum og ef það á að stilla borgarfulltrúum upp við vegg og segja þetta er eini valmöguleikinn, þá neitum við að sætta okkur við slíkt. Hér ætla ég að tala um þetta í stærra samhengi. Vegferð dótturfyrirtækja, hvað það er búið að aflýðræðisvæða þetta með því að færa ákvarðanatöku frá íbúum og kjörnum fulltrúum þeirra. Við heyrum að því í fjölmiðlum að Ljósleiðarinn á í huga á því að sækja hlutafé, eins og það er kallað, sem er náttúrulega bara annað orð yfir það að selja opinbera eigu, brjóta það niður til sölu. Það er fáránlegt að það sé ekkert sem getur stoppað þetta, að það sé í rauninni bara gefið að þetta sé eina leiðin fyrir fyrirtæki eða félög að fara því þau séu í samkeppnisrekstri, verðið að reka sig og alls konar bull. Og það að kalla þá starfsemi sem Ljósleiðarinn er að sinna samkeppnismarkað er auðvitað hlægilegt út af fyrir sig. Það er einn annar aðili sem sinnir sömu starfsemi á Ljósleiðarinn, það er Míla. Við erum með fákeppnismarkað og það er ástæða fyrir því. Grunninnviði er að ræða að koma internettengingu til fólks. Ef að hinn frjálsi markaður endar í fákeppni eða jafnvel einokun er augljóst að þetta á ekki heima á honum. Hið opinbera á að sjá grunnviði eins og Ljósleiðarann, rétt eins og vatnsveitur og vegakerfi. Ljósleiðarinn virðist vera á annarri vegferð en eigendurnir. Hver ræður? Hvar verður ákvörðunin tekin þegar upp er staðið? Er verið að segja að borgin eigi ekki að skipta sér af? Eigandinn fær ekki að sjá samning Ljósleiðarans við sín sem á að liggja til grundvallar ákvörðun okkar í rýnihópnum. Myndi þetta líðast hjá einkafyrirtæki? Svarið er nei. Reglurnar eru hannaðar til þess að almenningur geti ekki átt neitt eða gert það af sóma. Það má ekki, eins og hugsunin virðist vera, ýta við svokölluð einkaframtaki. Þetta er náttúrulega hneysa. Við berum ábyrgð og verðum að skipta okkur af. Verðum líka að segja nei við þessu fyrirkomulagi. Við tökum ekki svona í mál. Að við séum gerð ábyrg en á sama tíma erum við ekki upplýst. Verða þau Ljósleiðaranum ekki áminnt fyrir það að birta plön sín í fjölmiðlum án þess að tala við okkur? Regluverki er hannað til þess að vernda fyrirkomulag sem er nýfrjálshyggjuvætt. Erum við komin í steypu út af regluverki? Það er verið að segja okkur að taka ábyrgð en hvernig eigum við að geta sinnt eftirlitshlutverki okkar þegar það er búið að fjarlægja alla ákvörðunartöku frá borgarstjórn. Þetta er andstaða við lýðræði. Svo veltir maður í fyrir sig hvort það þurfir hreinlega ekki að leysa þetta EHF-form upp og reka þetta öðruvísi. Hvað segir að Ljósleiðarinn þurfa að vera rekin í því formi sem hann er í dag? Og hvert er helsta hlutverk Ljósleiðarans? Erum við ekki komin í eitthvað rugl ef við gerum ráð fyrir því að fyrirtæki verði að stækka og stækka til þess að geta sinnt grunnhlutverki sínu? Það virðist vera að borgin sé gjörsamlega múlbundin af landslögum og tilskipunum frá Evrópu í þessu máli. Hugmyndafræðin trompar skynsemina, enga sama sem gott, eitthvað er að gefa almenningi sama sem slæmt. Borgin ættir hreinlega óska eftir við ríkið að reglunum verið breytt. Við eigum að spyrja okkur hvað er það besta fyrir íbúa Reykjavíkur, halda áfram þessari vegferð eða breyta til. Við sjáum skaðan af því þegar eitthvað er einkavætt eða fjármagnseigendum er hleypt inn. Forseti, borgarbúar, við búum við mjög sérkennilegt kerfi. Borgin ber ábyrgð á ýmissi þjónustuveitingu og hlutar þess hafa verið færðir til dótturfyrirtækja. Þar er reksturinn fjarlægður okkur en samt er það okkar hlutverk að bera ábyrgð á honum. Hér erum við komin í ótrúlega stöðu. Það er búið að nýfrjálshyggjuvæða innviðina okkar, borgin má ekki veita fé í þessa grunninnviði. Það er líka vafi á því að Ljósleiðarinn megi einu sinni fá hlutafé frá Orkuveitunni.
Maður velti fyrir sig hvers slags fyrirkomulag við erum komin í hérna. Eftir stöndum við og þurfum að ákveða hvort fyrirtæki neyðist til frekari skulda eða einkavæðist. Borgarstjórn ætti að skora á ríkið að breyta lögum fjarskipti. Þetta á ekki að vera samkeppnisrekstur þar sem fjármagnseigendur komast á lífæð samfélagsins og sjúga úr henni blóð. Þetta eru jafn mikilvægir innviðir og vegakerfið eða vatnsveitunar. Ekki við komum með vatnið á svokallaðan samkeppnismarkað. Hvers vegna gildir slíkt hið sama ekki gagnaveitur? Það þurfa allir á interneti að halda í dag. Það eru gerðar kröfur til fólks rafræn skilríki, rafrænar undirskriftir, millifærslur fara fram í heimabanka og samskipti við heilsugæsluna fara í æ meiri mæli fram á netinu. Að bjóða hættinu heim þarna á einokun stórfyrirtækis yfir grunninnviðum samfélagsins óábyrgt og til þess falið að kremja almenning í landinu. Það óboðlegt að sveitarfélag sé múlbundið til þess að mega einungis sinna starfseminni óbeint á svokölluðum samkeppnismarkaði með tilheyrandi áhættu og mögulegri einokunarstöðu hins fyrirtækinsins á markaði sem Míla. Ættum við að sætta okkur við að svona sé fyrirkomulagið. Ég legg til að borgarstjórn hugsi út fyrir kassan því við getum ekki endalaust verið föst í sama farinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þann 24. október 2022 barst erindi ljósleiðarans til borgarstjóra að eigendur staðfesti samþykkt stjórnar og hluthafafundar félagsins að hækka hlutafé ljósleiðarans. Eigendur, það erum við. Fjármála- og áhættustýringarsviði var ásamt borgarlögmanni falið að rýna tillöguna og veita umsögnum hana. Borgarráð tók erindi ljósleiðarans fyrir á fundi 27. október og ákvað að skipa rýnihóp sem væri falið að gera umsögn til borgarráðs tillögu stjórnar ljósleiðarans. Í rýnihópnum fengu allir flokkar í borgarstjórn einn fulltrúa og þegar Kolbrún Baldursdóttir tilkynnti mér að ég var komin í þennan rýnihóp ljósleiðaran þá var ég nokkuð hissa en ég sagði henni að ég myndi ekki skorast undan því ég væri ávallt tilbúin að læra og nýja hluti og taka ábyrgð. Á fyrsta fundi sem haldinn var 1. desember gerði ég mig grein fyrir að þetta væri ekkert einfalt mál sem hópurinn væri að rýna og þarna væru ýmsar sviðsmyndir sem þyrfti að skoða. En það var gott að finna hvað borgin hefur margt gott fagfólk innan sinna raða. En fjármála- og áhættustýringarsviðið hefur unnið mjög faglega vinnu og veitt rýnihópnum góðar upplýsingar í kynningum og jafnframt unnið að umsögnum erindi ljósleiðarans. Það sem mér fannst kannski hvað erfiðast var að við í rýnihópnum máttum ekki deila upplýsingum með öðrum borgarfulltrúum en við í flokki fólksins fengum reyndar úr því skorið eftir áramót að við Kolbrún gætum skoða þetta málefni saman sem var mikið léttir fyrir mig. En strax á fyrstu fundum var ljóst að mikilvægur samningur á milli sínar og ljósleiðarans væri á lokametrunum sem hafði verið í vinnslu einhver tíma. Óskað var eftir því að fulltrúar í rýnihópnum fengju að sjá samningin áður en hann var undirritaður. Innan hópsins voru skipta skoðanir hvort það væri nauðsynlegt. Samningur var svo undirritaður 15. desember án þess að stjórn Orkuveitu Reykjavíkur eða rýnihópurinn fengju að sjá samningin. Og staðan ennþá þannig. Við í rýnihópnum höfum vissulega fengið kynningu frá fulltrúum ljósleiðarans á helsta innihaldi hans. Það í sjálfu sér merkilegt að örfáir borgarfulltrúar Reykjavíkur fá ekki að sjá mikilvægan samning sem gæti haft áhrif á fjárhagsstöðu borgarinnar. Formaður stýrihópsins, Einar Þorsteinsson, óskaði eftir því fyrir hönd stýrihópsins að fá að sjá samningin eftir að hann var undirritaður
en við því hefur ekki orðið. Borgarlögmaður telur að ákvarðanir einstaka viðskiptasamninga sé ekki í höndum eigenda Orkuveitu Reykjavíkur, heldur stjórnar og hluthafafundar ljósleiðarans. Borgarlögmaður jafnframt eini aðilinn í borginni sem má sjá samninginn og samningurinn í vörslu hans. Borgarfulltrúar Reykjavíkur hafa óskað eftir því að fá sjá samning þann sem ljósleiðarinn gerði við sín. Það ekki verið að fara fram á það opinberan, eingöngu að örfáir borgarfulltrúar í Reykjavík fái að sjá hann. Svo þeim sé gert kleift að skilja heildarmyndina í málefnum ljósleiðarans. Allt í þeim tilgangi að gæta hagsmuna skjólstæðinga sinna, íbúa Reykjavíkur. Ósk ljósleiðarans samþykki eigenda Orkuveitu Reykjavíkur á hlutafjáraukningunni byggð á því að sé að ræða óvenjulega veigamikla og stefnumarkandi ákvörðun. Samningurinn við sín ekki bara hluti af pakkanum, heldur virðist vera þungamiðja hans. Þess vegna finnst okkur í Flokki fólksins það sjálfgefið að við fáum að sjá innihald hans til að geta tekið upplýsta ákvörðun vegna óskar ljósleiðarans samþykki við þessum óvenjulega, viðamikla og stefnumarkandi ákvörðunum ljósleiðarans. Ég sat á Alþingi síðastliðið vor þegar salan á hlut Íslandsbanka átti sér stað. Því miður þá minnir þessi málsmeðferð hér mig óþægilega mikið á þá atburðarás. Fjárlaganefnd kvartaði við því að hafa fengið ónógar upplýsingar söluferlið áður en salan fór fram. Strax eftir söluna átti að vera ólöglegt að birta kaupendalista, en því var síðan hnekkt. Sennilega hefur þessi reynsla svolítið áhrif á mig að ég svolítið tortryggin hér í dag. En ég í rýnihópnum og ég þarf að meta hvernig að bæta fjárhagsstöðu ljósleiðarans og ég ekki skorast undir því eða auka hlutafé. Ég velti því fyrir mér hvort að ef borgarfulltrúar samþykkja að selja hluta ljósleiðaranum séu þeir leið að samþykkja samning ljósleiðarans og sínar sem núna orðin hluta pakkanum. Mun ábyrgð á þessum gjörðum nema staðar hjá þeim sem fengu að lesa samninginn eða ekki. Ef samningurinn muni í framtíðinni skaða Reykvíkinga, munu borgarfulltrúar geta bent þá bara á Orkuveitu Reykjavíkur og fría sig allri ábyrgð. Þetta bara svona mína vangaveltur. Öll þessi leynd gerir okkur stjórnmálamönnum erfitt vik að meta aðstæður og hvernig ég bregðast við. Að ræða gríðarlega mikilvæginn þátt í samfélagi okkar. Við í Flokki fólksins lítum svo á að grunninnviðir eigi að vera í eigu okkar, þú kallaði þjóðareign. Þessi innviðir hluti af, en grunnviðir eru til dæmis vatns- og rafmagnsveitur og sama má eiginlega segja netöryggi og fjarskipti í dag vegna mikilvægis þeirra í daglegu lífi okkar. Þessir innviðir eru hluti af þjóðaröryggi. Þess vegna verða kjörnir fulltrúar að geta tekið upplýstar ákvarðanir, grundvallar á öllum gögnum sem málin varða til að geta sinnt skyldum sínum. Tryggja þarf að aðgangur að fyrrnefndum innviðum sé ætíð til taks fyrir þjóðina hvernig sem árar. Það má ekki gerast að einkaaðilar nái fullri stjórn á innviðum okkar. Takk fyrir. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Stefán Pálsson. Forseti ágæta borgarstjórn. Fyrir rétt rúmum 100 árum þá eignuðust Reykvíkingar rafmagnsveitu þegar að bæjarstjórnin á þeim tíma lét virkja Elliðaárnar og veitti orkunni til bæjarins.
og það var alls ekkert sjálfgefið árið 1921 að líta svo á að rafmagnsframleiðsla fyrir heimili og fyrirtæki væru samfélagslegt verkefni sem væri á verksviði sveitarfélags. Raunar voru slík rök ekki notuð til þess að réttlæta fjárfestinguna á sínum tíma. Smásala á rafmagni var fyrst og fremst talin gefa fyrirtækinu hagnaðarvon sem gæti staðið undir virkjuninni. Hið óumdeilda hlutverk bæjarfélagsins og þar með réttlætingi fyrir virkjuninni var hins vegar talin götulýsingin. Götur Reykjavíkur væru á ábyrgð bæjarstjórna og þar að leiðandi bæri þeim að tryggja að þær væri fært í myrkri. Reykvíkingar voru á þessum tíma ekki ókunnir rafmagni þegar að straumurinn frá Elliðaánum tók að berast, því að í bænum voru allnokkrar einkarafstöðvar, oftar en ekki starfræktar í tengslum við atvinnufyrirtæki á borð við trésmiðjur eða vélsmiðjur. Sumar sáu fyrst og fremst eigendum sínum fyrir orku, aðrar voru hreinlega reknar eins og fyrirtæki, með stóran viðskiptavinahóp, hátt þjónustustig og flóknar verðskrár. Þessum einkastöðvum var öllum gert að hætta rekstri í tengslum við stofnun rafmagnsveitunar og byggðist það á ákvæðum sem höfðu verið sett inn í starfsleyfi þeirra af talsverðri framsýn nokkrum árum áður. Stærri hindrun í veginum var þó rekstur gasstöðvarinnar sem var í höndum þýsks einkafyrirtækis sem hafði fengið einkaleyfi frá bænum til gasframleiðslu og sölu. Virkjun Reykjavíkur stangaðist á við gildandi samninga og því var að lokum gripið til þess ráðs að Reykjavíkurbær nýtti heimildir til þess að leysa til sín gasstöðina árið 1916 sem varð auðveldara en ella þar sem fyrri heimsstyrjöldin stóð hvað hæst og þýska fyrirtækið átti því erfitt með að uppfylla skyldur sínar samkvæmt samningum. Því þetta rifjað hér upp í umræðum málefni ljósleiðarans að tæknisaga Íslands í meira en heila öld hefur alla tíð einkennst af togstreitu og síbreytilegum hugmyndum hver séu eðlileg mörk einkareksturs og samfélagslegs reksturs. Það ekki innbyggt í tæknikerfi að þau hljóti að vera álitin samfélagsleg og því eðlilegt viðfangsefni ríkisvalds eða sveitarfélaga eða hvort þau séu álitin betur stödd í höndum markaðarins og einkaframtaksins. Það sífellt átakaefni. Það áhugavert til dæmis að fyrstu íslensku vatnsveiturnar sem líklega það tæknikerfi sem flestir telja sjálfsagt að sé í samfélagsrekstri, þær voru í höndum einkarekinna vatnsveitufélaga. Sama gildir Símann, þar sem að einkafyrirtæki Telefónfélag Reykjavíkur hafi verið starfrækt innabæjarkerfi og línu til Hafnarfjarðar áður en Landsíminn kom til sögunar. Og áður en ríkissjóður hóf rekstur útvarps árið 1930 höfðu heilar 2 einkareknar útvarpsstöðvar verið starfræktar hér á landi og svo síðarnefnda raunar þvingu til að láta af störfum þegar ríkisútvarpið kom til. Frá einu landi til annars hafa tæknikerfi þróast með ólíkum hætti. Þegar kemur að raforkukerfum komust meginlandsbúar og þó Þjóðverjar sérstaklega mjög snemma að þeirri niðurstöðu að miðstýrt raforkukerfi í opinberri eigu væri málið, á meðan Bretar og Bandaríkjamenn kusu fremur að veðja á einkafyrirtæki. Jafnvel fjölmörg í einu í sömu borginni sem að ráku orkukerfi hvert í kapp við annað. Mótun og yfirbragð kerfana á hverjum stað tóku svo mið af þeim ákvörðunum sem teknar voru varðandi rekstrarform. Það var gæfa Reykjavíkur og til marks framsýni stjórnenda Orkuveitu Reykjavíkur á síðustu öld þegar ákveðið var að líta á ljósleiðaranet sem kerfislægt innviðakerfi sem að myndi innan skamms tíma verða jafn mikilvægt þorra almennings og fyrirtækja og þau veitukerfi sem fyrirtæki rak þá þegar. Þetta var ekki óhjákvæmileg niðurstaða því á sama tíma var við völd hægri stjórn í landinu sem lengt og ljóst vann að því að koma ríkinu út úr rekstri á þessum sviði og Sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavík sá langt árabil ofsjónum yfir starfsemi þessari, fann henni allt til foráttu og notaði hvert tækifæri til að kalla eftir niðurlagningu og einkavæðingu. Það auðvitað alltaf erfitt að fullyrða hver þróun mála hefði orðið ef aðrar tæknilegar ákvarðanir hefðu verið teknar í fortíðinni, en raunin þó sú að miðað við nágrannalöndin þá hefur kostnaður við fjarskiptaþjónustu verið samkeppnishæfur og það vægast sagt ekki raunin á öllum sviðum efnahagslífsins. Staða ljósleiðaravæðingar hér á landi samanborið við Norðurlöndin sem og Evrópusambandið Íslendingum mjög í hag.
Hlutfall heimila með ljósleiðara alla leiðin á heimilið hefur verið hæst hérlendis, langt hærra en til dæmis í Danmörku. Þetta hefur leitt til aukinna lífsgæða meðal almennings og styrkt stöðu atvinnufyrirtækja á fjölmörgum sviðum. Ég tel að við Reykvíkingar megum vera stolt af ljósleiðaranum og þætti þessa fyrirtækis okkar í því að koma fjarskiptakerfi landsins á þann stað sem nú er. Þeir sigrar sem unnist hafa eru mikilvægir og þá ber að standa vörð. Í miður verð ég að segja að þær slitróttu fréttir sem borist hafa áfram Orkuveitunar hlutafjáraukningu ljósleiðaranum sem að væntanlega munu þýða þá blandað eignarhald og sveitarfélagana gegn Orkuveituna annars vegar og þá nýrra fjárfesta, hverjir sem þeir kunna að vera, valda nokkrum áhyggjum. Ljóst að áformin eru ekki komin til af nauðsyn í tengslum við að styrkja þjónustuna á starfsvæði Orkuveitunar. Hún virðist vera alfarið hugsuð til þess að ráðast í ljósleiðaraverkefni utan þess og utan þeirra sveitarfélaga sem að Orkuveitunu standa. Kveikjan að þeim verkefnum hyggumaður að sé fyrst og fremst sú að mæta raunverulegum eða ímynduðum óskum eftirlitsstofnana að fyrirtæki taki að sér að vera samkeppnislegt aðhaldsafl við Mílu sem í dag komin í eigu fransks fjárfestingasjóðs og fyrirtæki fórni sér þannig í það verkefni að bæta úr þeim einkavæðingarmistökum sem hægri stjórnir áranna í kringum aldamót stóðu fyrir. Afar óvíst að þessar landsbyggðar fjárfestingar muni bera sig, enda ef svo væri raunin myndi liggja beint við að sjálfstætt félag stofnað þann hluta. En sú leið virðist ekki njóta hylli sem skýr vísbending að verkefnið sé tæplega fýsilegt. Hin rökin sem hafa verið færð fyrir þessari ráðstöfun ganga helst út á efasemdir að eftirlitsstofnanir hérlendis eða erlendis muni til lengdar fella sig við að fyrirtæki á borð við ljósleiðarann muni til langfram að vera í eigu fyrirtækis í opinberri eigu sem hefur fjárhagslegan styrk frá samkeppnisrekstri. Við í Vinstri grænum teljum að hér séum að ræða uppgjöf, þar sem verið sé að gefa sér óhagstæða niðurstöðu í þrefi sem nú þegar hefur staðið langt árabil og þar sem sjónarmið þeirra sem styðja núverandi fyrirkomulag hafa til þessa orðið ofan á. Og hins vegar þá myndi þessi rök einungis leiða þeirri niðurstöðu að rétt sé að selja ljósleiðarann að öllu leyti. Því að öll rökin að aðkoma opinbera aðila sem bakhjarla rekstrinum eiga jafn mikið við, jafnvel þó að minnihluti félagsins sé komin í eigu einkaaðila og raunar enn frekar þar sem að ljóst að minnihluta eigendurnir væru í þessum rekstri út frá hreinum gróðasjónarmiðum. Ef hugsunin á bakvið hlutafjáraukninguna í raun að koma félaginu alfarið úr samfélagslegri eigu væri heiðarlegra að segja það hreint út. Það klingja viðvörunarbjöllur í kringum þetta mál allt saman og það minnka ekki við þá leynd sem hefur verið í kringum það eins og rakið hefur verið í ræðum hér á undan. Það vont í samfélagslegum rekstri ef ekki hægt að ræða málefni viðkomandi félags frjálst fyrir opnum tjöldum á vettvangi kjörinna fulltrúa eigenda þeirra. Og ef horft til reynslunar af þessu tiltekna máli, hvernig halda með þá að staðan yrði búið væri að hleypa öðrum hluthöfum að félaginu og taka tillit til verndar minnihluta eigenda að auki. Hætt við að jafnvel ennþá minna fengist rætt hér í þessum sal tengt fyrirtækinu. Ég spyr mig einnig hvort staðan sem við okkur blasir sé ekki vísbending að boðleiðirnar séu orðnar ívið of langar milli borgarstjórnar og dótturfyrirtækja Orkuveitunar sem að lúta stjórnum sem að mikið til eru skipaðar starfsmönnum fyrirtækisins. Og hvar þær stjórnir séu ekki farnar að ganga nokkuð langt í að ákveða sjálfar hvenær ákvarðanir þeirra kunna að ganga gegn eigendastefnu fyrirtækisins. Í þessum efnum, líkt og í barnauppeldi, gildir að best að setja þá skýru reglu að það betra að koma of oft og biðja leyfi heldur en of sjaldan. Borgarfulltrúi hefur lokið mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Ég þarf líklega að vera með gleraugun. Forseti, borgarstjóri, borgarfulltrúar. Mér langar til þess að taka undir
það komið svolítið óvart síðasta ræða Stefáns Pálssonar og ekki hversu hressileg hún var og eða hversu góð hún var og hversu yfirgripsmikil, heldur var þetta eiginlega alveg rétt hjá honum að segja að það sé líklega betra að selja bara allt klappið. Það sé betra og það öll þessi umræða undirstrikar það að opinber félög eigi ekki að standa í samkeppnisrekstri. Öll þessi umræða undirstrikar það að við ættum að vera búin að selja þetta fyrirtæki vegna þess að opinber félög eiga ekki að vera í samkeppnisrekstri. Þá værum við ekki að tala þá værum við ekki að kvarta undan þessari leyndarhyggju. Þá værum við ekki í þeirri stöðu að standa hérna, kjörnir fulltrúar, að tala mál sem við höfum ekki fullar upplýsingar vegna þess að við erum með opinbert félag í samkeppnisrekstri. Mér finnst núverandi meirihluti vinstri flokkana í borgarstjórn eiga hróskilið fyrir að standa í þessari einkavæðingu. Vandinn bara sá og það sem verður eiginlega að segjast er að sporin hræða svolítið hvað varðar kemur að starfsemi Orkuveitunar og dótturfélaga. Hvort sem er ræða hið margfræga risarækjueldi eða bara gegndarlausan fjárrekstur í starfsemi forvera ljósleiðarans eins og borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir og fleiri borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa komið inn á hérna í dag. Ég hef áður bent á hér í þessum stól að þessi hlutafjáraukning sé 2 fuglar í skógi, þrátt fyrir að fjármálaáætlun Reykjavíkurborgar gerir ráð fyrir henni. Það hefur komið fram í fjölmiðlum að selja eigi langtíma fjárfestum sem hafa almanna hagsmuna leiðarljósi þennan hlut. Af því verður bara dregin svo ályktun að þetta verður einhvers konar skilyrt sala, ekki selt hæstbjóðanda, sem að getur alveg virkað. Það ekkert að því. Það alveg hægt að fara í skilyrtar sölur og það getur virkað. En það sem vinnur á móti sölunni er að í fjölmiðlum hefur komið fram að ljósleiðarinn sé búinn að taka lán á mjög háum vöxtum og ætlar að fara í framkvæmdir með þennan fjármagnskostnað á bakinu. Því var haldið fram í fjölmiðlum að þetta var alltaf 9% vextir. Á sama tíma er samkeppnisaðili að fjármagna sig í sams konar framkvæmdum á 2% vöxtum. Þetta er staða sem er með algerri furðu og það sem veldur auknum áhyggjum er að eins og við komin áðan að í greinargerð með frumvarpið fjárhagsáætlun og 5 ára áætlun fyrir árin 2023 til 2027 er beinlínis gert ráð fyrir því að skuldaviðmið Reykjavíkurborgar og samstæðurnar verði undir 150% vegna áætlunar Orkuveitunar hlutafjáraukningu. Þannig ef eitthvað kemur upp á í þessari hlutafjáraukningu þá er Orkuveitan í vanda og að lokum Reykjavíkurborg í vanda. Þess vegna finnst mér þessi aðgerð, eða mér finnst þetta, ég skal ekki segja að þetta sé djarft telt, en það verið að taka þarna ákveðna áhættu. En ég skil að hlutafjáraukningin er nauðsyn, því að hún er ekki bara nauðsyn fyrir ljósleiðarann sem virðist ekki geta fjármagna sig almennilega og á góðum vöxtum, því hún er líka nauðsynleg fyrir Orkuveituna sem að virðist hafa spennt bogann til hins ítrasta og hún er augljóslega, eins og borgin sjálf segir frá, nauðsynleg fyrir Reykjavíkurborg vegna þess að skuldastaða samstæðunar þolir ekki núverandi ástand. Það sem að þessi hlutafjáraukning gerir er að hún undirstrikar fjármála óstjórn fyrri meirihluta og vangetu núverandi meirihluta til þess að takast á við fjárhagsstöðuna. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt.
Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Já, ágæta forseti og ágæta borgarstjórn. Ég bara tek undir, kannski byrjaði að segja, tek undir hvert orð hérna hjá borgarfulltrúanum Friðjóni, sem ég man ekki hvers hann er, Friðjónsson. En hérna, en já, það sem kannski má segja er að það sem að við úr Sjálfstæðisflokknum erum að reyna að flagga er að mörg þeirra afleiddu vinnubragða sem einkenndu línu.net og leiddu fallið þess fyrirtækis eru jafnframt hér við lýði. Og hérna, staðan er bara svo að nú er áformað að ljósleiðarinn tæki margra milljarða króna lán til þess að fjármagna aukin umsvif, yfirdráttarlán samkvæmt fjölmiðlum og það er bara ekkert nýtt af nálinni sko. Þetta er fyrirtæki í eigu fyrirtækis, í eigu borgarinnar. Reykjavíkurborg ábyrgist lántöku Orkuveitunar sem ábyrgist lántöku ljósleiðarans. Lántaka sem er svo há að það þurfti að breyta skilmálum skuldabréfa ljósleiðans Orkuveitunar til sem geti orðið heimilt til að byrja með sko. Þannig að, ég meina, eins og við komum inn á, skuldir ljósleiðarans hafa bara svolítið aukist ár eftir ár. Sjaldnast hefur hann skilað eiganda sínum arði og við bara verum að muna ef að ljósleiðarinn getur ekki greitt af sínum lánum, þá er gengið Orkuveituna, hún er nánast öll eigu borgarinnar og þá er gengið á borgarsjóð. Þannig að þótt að líklegast er þetta bara gjaldskráðin hækkuð á fólki í borginni áður en því kæmi ef að marka maður það sem gerði seinast þegar Orkuveitan stóð fyrir frammi óþolinmóðum lánadrónum. En borgarstjóri kom hérna áðan upp í andsvörum og ræðu og hélt tölu andstöðu Sjálfstæðisflokksins við þetta verkefni gegnum söguna. Og já, ég meina Sjálfstæðisflokkur myndi ekkert síður gagnrýna það ef að borgarstjórn myndi núna fara að ákveða að það væri fákeppni í matvöruverslunum í Reykjavík og það væri hlutverk Reykjavíkur að tryggja matvöruverslun og borgareignaverslunin Aurinn væri stofnuð til höfuðs krónunni. En líkt að borgarstjóri innti að þá var markmið ljósleiðarans til að byrja með að vera með samkeppni gamalt Landssímanum. Þannig að þetta er eitthvað megin, já. En það er eins og kom hérna fram áðan, það stendur til að taka yfirdráttarlán til þess að fjármagna umsvif ljósleiðarans sem sko er í eigu Reykjavíkurborgar, umsvif ljósleiðarans út á landi. Þannig að við erum hérna að fara að skuldsetja Reykvíkinga til þess að grafa þessa milljarða niður í jörðinni út á landi sko. Hvernig getur það verið okkar hlutverk? Af hverju má bara ekki fyrirtæki á hinum almenna markaði gera þetta? Af hverju eigum við að skuldsetja skattgreiðendur Reykjavík fyrir þessu? Mér finnst það bara ekkert réttlætanlegt. Af því að bara við getum nota peningana til dæmis í að bæta velferðarþjónustunni hérna. Og greiða almennilega laun til fólks í skóla og skólafrístarsviði og kannski taka á halla borgarsjóðs. Ég meina þetta er náttúrulega bara fáránlegt en ég bara inni aftur að þegar allt kemur til alls þá er það öllum ljóst að það hvernig hefur verið staðið að þessu er ekki neinu samræmi við bara mjög nýlegt dæmi óskum hlutafjáraukningu og það til að byrja með ætti bara að vera eitt risastórt rautt flagg fyrir öllum. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er augljóst af öllu þessu máli að borgarstjóri og meirihluti borgarstjórnar ætla að láta eins og þeim kom ekki við málefni fyrirtæki borgarinnar. Þau ætla augljóslega að varpa allri ábyrgð í málefni þessara fyrirtækja yfir á stjórnir þeirra, rétt eins og hér eigi ekki að vera nein pólitísk ábyrgð til staðar. Á síðasta kjörtímabili var farið út í ótrúlegt ævintýri jarðgasvinnslu á vegum Sorpu. Það muna allir eftir Gægimálinu í þessum sal. Ævintýri sem var andvana fætt.
Þar var sóað 5.500 milljónum af fé borgarbúa og eigendum boðið upp á þá skýringu að pólitískir fulltrúar bæru enga ábyrgð á slíkri framgöngu. Hér á nú aftur að firra sig allri pólitískri ábyrgð. Forseti, mig langar til þess að gera að umtalsefni líka minnisblað frá landslögum, lögmanni sem gerði álit fyrir ljósleiðarann, varðandi ósk okkar að fá að sjá samninginn milli ljósleiðarans og sínar. En hann kemst að þeirri niðurstöðu að okkur sé ekki heimilt að sjá þennan samning. En það er ekki hægt að sjá á þessu áliti hvort lögmaðurinn hafi haft samninginn undir höndum eða að hluta til eða að öllu leyti. Álitið er mjög almennt og fjallar ekki sérstöðu fyrirtækisins. Þá segir í áliti lögmannsins að samningur ljósleiðarans og sínar feli ekki í sér óvenjulegar, veigamiklar eða stefnumarkandi ákvarðanir. Þrátt fyrir að hér er verið að samþykkja stórauknar skuldsetningar ljósleiðarans og fara í útrás allt land í stað þess að sinna Suðvesturlandi eins og kveðið er á í eigendastefnu OR. Þá spyr ég hvað meirihlutinn telur vera stór og mikilvæg mál. Ég spyr líka, áttu kjörnir fulltrúar ekki að hafa skoðanir á því hvar mörkin eru? Ekkert er heldur komið inn á í þessu áliti þar sem varðar eftirlitsskyldu kjörinna fulltrúa meðferð opinbers fjár. Það tel ég vera alvarlegt, vegna þess að það er ein megin skylda okkar að hafa eftirlit með því. Þess vegna segi ég að í ljósi alvarleika þessa máls og þeirra leyndarhyggju sem ríkt hefur allt þetta mál, að þá tel ég nauðsynlegt að það verði rannsakað og það verði rannsakað af óháðum aðila. Það er full þörf á því. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta er búin að vera ágætisumræða hérna þessi mál og ég minnist þess ekki að hafa lent í þessu áður að við höfum verið hér að ræða svona skuldsetningu fyrirtækja borgarinnar þar sem við fáum ekki neinar upplýsingar. En svo með þennan samning sem milli ljósleiðarans og sínar. Nú það er náttúrulega verið að skuldsetja ljósleiðarann og svona í stuttu máli þá ég ætla nú ekki það svo margt gott komið fram hérna. En þessi rýnihópur sem ég leit nú alltaf á sem svona trúnaðarhóp okkar hérna sem sitjum hér eða flokkar sem eru hér í borgarstjórn myndi nú geta fengið að sjá þennan samning. Mér finnst þetta með ólíkindum að þetta sé svona mikið vandamál og þetta náttúrulega veldur mikil tortryggni hjá fólki almennt og ekkert síður kannski okkur sem erum að horfa á þessa milljarða skuldsetningu sem framundan er. Nú mér hefur nú dottið í hug að við hefum kannski átt að fá utanaðkomandi aðila til að skoða málið og taka þá tilliti til eigendastefnu OR og Reykjavíkurborgar. Það sem að væri svona, ég finnst þetta skrítið að það geti sé hægt að sniðganga það algjörlega þessa eigendastefnu okkar. Nú síðan er náttúrulega, ég tek undir með Friðjóni Friðjónssyni borgarfulltrúa, þar sem hann hældi vinstri meira hlutanum að selja vera allan að hluta þessu. Ég hef nú segið eins og hann, ég hef nú viljað sjá bara sölu á þessu öllu saman. En því þetta er áhætturekstur. En ég hugsa að salan á þessi dag, 5G tæknin er orðin mjög öflug og er að mörgu leyti að koma allavega með ljósleiðaratækninni. Og ég hugsa að það fengist nú bara ekki eins mikið fyrir ljósleiðarann en svona fyrst þegar Míla seldi sinn hlut. Þannig að en þetta er svona áhætturekstur og við sem hér erum og erum náttúrulega varðhundar borgarbúa fyrir þessu að passa upp á að það fari vel með skattfé. En ég vil bara þakka fyrir þessu umræðu en eins og ég segi, þetta ég er með mikla tortryggni í garð þess alls. Takk.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, þá heldur maður sýningunni hér áfram eftir smá hlé á glærunum, enda mjög yfirgripsmiklar og eins og ég sagði áðan og hefur komið fram í máli fleiri borgarfulltrúa, það vakna margar spurningar í þessu máli. Hvert er raunverulegt eðli samnings þar sem búnaður er keyptur háu verði gegn skuldbindingum þjónustukaup seljandi á móti til langs tíma. Það er svona skilyrt kaup eða skilyrt sala og hefur náttúrulega verið margt ritað það í viðskiptafræðinni og ekki allt fallegt. Og ef við lítum bara á borgina sem kaupanda að þessu, en þetta borgarfyrirtæki, hver er trygging kaupandans fyrir því að þjónustuviðskiptin haldist og reynist nægilega ábatasöm til langs tíma til að greiða fjárfestingunum tilbaka? Mér segir nú svo hugur að það verði miklar tækniframfarir á næstu 12 árum sem muni örugglega breyta fjarskiptamarkaði. Eins og við vitum öll, hann breytist mikið á nokkur ára fresti. Hafa viðskiptin verið áhættugreind? Jú, þau hafa verið áhættugreind með einhverjum hætti, en ég áttaði mig samt ekki alveg á því. Ég held að ýmsir þarna, það held ég mætti gera betur. Og hver eru áhrifin á skuldastöðu ljósleiðarans Orkuveitunnar og Reykjavíkurborgar? Hefði ekki verið aðalatriðið náttúrulega það að það hefði átt að ræða þetta í borgarstjórn áður, en það kom til þessarar ákvörðunar ekki eftir á, ekki upplýsa okkur eftir á. Og við heyrum að borgarfulltrúar, fulltrúar meirihlutar sem hér tala, málflutningur þeirra er mjög rýr í roðinu og hann snýst aðallega það að reyna sannfærður það að það búi ekkert illt undir. Ég held að enginn hafi nú haldið því fram að það búi eitthvað illt undir. Við erum bara að fjalla skattfé og opinbert fé og það er líka þessi spurning hvort að og svo hafa fulltrúar meirihlutans reynt að rökstyðja það af hverju þetta hefur verið hjúpað einhverju leynd áfram og það auðvitað leyndarhyggja. Eiga borgarfyrirtæki verið samkeppnisrekstri og að hve miklu leyti og borgarstjórn stendur núna frammi fyrir orðnum hluti máli sem varðar mikla hagsmuni skattgreiðenda. Nú sá málflutningur að Sjálfstæðisflokkur sé á móti samkeppni, hann fellur auðvitað sjálft sig. Sjálfstæðisflokkurinn hann hefur alltaf stutt vilja veg samkeppni sem mestan. Athyglisvert þegar það hefur rætt hér í þessum sölum að selja hvort eða selja Malbyggnastöðina, þá hefur borgarstjóri fært rök fyrir því að nokkur sinnum að hún verði að vera í eigu Reykjavíkurborgar eða sé æskilegt vegna þess að það séu svo fáir aðilar að þeim megi ekki fækka. En er þá næsta skref því að það var réttilega bent á borgarfulltrúa Sól Sælestad meðal annars að það er fákeppni í þessum bransa, stendur þá næst fyrir dyrum að borgin stofni þá fleiri fjarskiptafyrirtæki til þess að auka samkeppnina enn frekar. Auðvitað er það ekki hlutverk hins opinbera að halda úti samkeppnisfyrirtækjum. Það er auðvitað hlutverk hins opinbera að skapa góðar aðstæður fyrir alla sem vilja fara í atvinnurekstur og samkeppni og keppa þar hver við annan. Nú, borgarfulltrúar hafa verið mataðar á gögnum í þessu máli sem er auðvitað mjög óheppilegt þeim gögnum sem meirihlutin hentar. Það er auðvitað ótrúlegt að fá veigamikil gögn málsins sem meirihlutin virðist að styðjast við rétt fyrir klukkan 10 í gærkvöldi og aðeins að koma meira inn á umræðubannið. Forseti borgarstjórnar reyndi að þagga mér þegar ég var að mótmæla þessu umræðubanni á borgarstjórnarfundi 20. desember með því að saka mér ranglega að vitna í trúnaðarupplýsingar. Nánast hrakti mig úr pontu, auðvitað fippast manni það mér er sakar að hafa brotið trúnað og þáverandi forseti, ekki sá sem situr hér núna, fór mikinn og talaði uppákomu í þessu sambandi
og að sjálfsögðu fipaðist mér þá og ég fór síðan og kannaði málið og það lögfræðiálit borgarlögmanns sem ég var að vitna í, það var ekki trúnaðarmál. Þetta var bara ekki neitt trúnaðarmál. En forseti sem sagt, og það verður kannski best að ræða þegar forsetin viðstaddur fundinn, kaus bara þetta dæmi það hvernig reynt að gera jafnvel trúnaðargögn úr opinberum gögnum til þess að kæfa málflutning minnihlutans í þessu máli. En við áskulum okkur sjálfsögðu rétt í bókunni þessu máli og við ætlum líka að leggja fram 2 fyrirspurnir sem ég glemdi nú að vísa á borðinu en get sent og þar fela annars í sér að ítreka á spurningu sem ég hef spurðið borgarstjóra bæði núna í dag og 20. desember hef ekki svarað fá yfirliti við stærstu viðskiptasamninga borgarinnar og seinni fyrirspurnin snýr að því hvaða áhrif þessir viðskiptagjörningar hafa á fjárhag Ljósleiðarans, Orkuveitunnar og Reykjavíkurborgar og þessar samstæður sem ræðir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá Trausti Breiðfjörð Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti lokar mælendaskrá við lok ræðu hans. Forseti, borgarfulltrúar og borgarbúar. Það búið að vera mjög áhugavert að hlusta umræðurnar sem fara hér fram. Hægri flokkurinn hér inni og þau öfl sem þau standa með vilja náttúrulega að sjálfsögðu að fákeppnin ráði ríkjum þegar kemur að grunninnviðum. Hér var nefnt að fáránlegt væri ef að borgin fari að koma sér inn á matvælamarkað vegna fákeppni. Þetta væri þannig eins og nefnt álíka fáránleg hugmynd og það að borgin stæði í rekstri Ljósleiðarans. Reyndar þetta bara alls ekki slæm hugmynd hjá borgarfulltrúanum Ragnhildi Öldu. Kannski komin tími á að gripið sé inn í þar vegna fákeppni. Markaðurinn að skila meðhagnaði meðan laun hækka ekki í samræmi. Okrið gífurlegt sem bitnar á almenningi. Fákeppni eitur sem að bitnar öllum nema auðvitað þeim óseðjandi sem eiga orðið allt í þjóðfélaginu. En ef að borgarfulltrúinn og hægri menn hér inni óttast að hið opinbera fara að sjá grunninn hér í borginni, þá ætti hann náttúrulega að standa með almennlegri samkeppni. Það á vakt Sjálfstæðisflokksins sem að samkeppnislög hafa verið veikt til muna. Það á vakt Sjálfstæðisflokksins sem samrunar fá grænt ljós eins og engins í morgundagurinn. Og það á vakt Sjálfstæðisflokksins sem einokunin ræður ríkjum þegar kemur að öllum kímum samfélagsins. Ef hægri menn óttast svona mikið að almannahagsmunir stígi inn í þegar stefnir einokun að fákeppni, ættu þeir auðvitað beita sér fyrir því að samkeppnilög séu sterkari og fákeppni fá ekki að líðast. En aðgerðarleysið í þeim málum gefur til kynna að fákeppnin sé fyrirkomulag sem þeim líki best við. Og mikið vildi ég að þetta væri vinstri meirihluti eins og hér sífellt talað Vinstri meirihluti myndi ekki einkavæða leikskóla, vinstri meirihluti myndi tala fyrir innviðum í almannaeigu og vinstri meirihluti myndi ekki standa gegn félagslegri uppbyggingu húsnæðis. Nei, kæru hægri menn, þessi meirihluti mun lengra til hægri heldur en til vinstri. En svo ég kom aftur að Ljósleiðaranum, þá tala ég aftur fyrir því að við endurskilgreinum umhverfið sem starfsemi gagnaveitna starfar í. Þá borgarfulltrúinn lokið við mál sitt og telst umræðum þessum lið lokið. Forseti vekur athygli á því að flokkur fólksins hefur óskað eftir því að skipta sem sagt máli 6 og 8 að skiptum stað sem bæði mál frá flokki fólksins og forseti verður við því ef enginn hreyfir mótmælum þar við. Þetta samþykkt dagskrá en málin skipta það stað þannig að mál nr. 8 verður tekið á undan 6. Þá göngum við til næsta mál á dagskrá. Við þurfum það bara að ná í nýjan borgarfulltrúa Hildi þegar við koma inn á þennan lið. En við göngum til næsta mál á dagskrá sem umræða samkomulag aukið framboð íbúðarhúsnæðis í Reykjavík 2023 til 2032 og fjármögnun uppbyggingar hagkvæmra íbúða og félagslegs húsnæðis samanber 8. lið fundargerðar borgarráðs frá 5. janúar að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar. Og fyrstu til taka til málsins þeim lið borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kom ég hljós tímamótasamkomulag sem var undirritað í upphafi árs aukið framboð íbúðarhúsnæðis í Reykjavík. Það byggir á rammasamningi frá því
síðastliðið sumar þar sem Íslenska ríkið og Samband íslenskra sveitarfélaga sammæltust sameiginlega sýn og stefnu í húsnæðismálum til að tryggja uppbyggingu íbúða í samræmi við þörf. Og sá rammasamningur er fylgiskjal með samningnum sem undirritaður var, en það má eiginlega segja að þetta mál eigi sér býsna langa forsögu, meðal annars í aðdraganda kjarasamninga, ekki aðeins þeirra kjarasamningslótu sem yfirstandandi, heldur í raun í aðdraganda lífskjarasamningana og stóru samningana þar á undan hefur verið fjallað húsnæðismál með aðkomu mjög margra þar og meðal Reykjavíkurborgar og verkalýðshreyfingarinnar. Það hafa auðvitað verið gerð ákveðin svona tilraunaverkefni á stórum skala með lögum almenna íbúðakerfið og þá uppbyggingu sem að verkalýðshreyfingin hefur komið að, stúdentar og aðrir í Reykjavík, og það má segja að í þessum samningi á kristallist reynslan af þessu og áformum að halda áfram á þeirri leið sem að Reykjavík hefur verið undanfarin ár, vegna þess að við höfum séð það í því örugga húsaskjóli sem að minnst 5.000 Reykvíkingar hafa fengið á undanförnum árum í gegnum óhagnaðardrifna uppbyggingu, að þar eru komin mikilvæg úrræði sem að sameiginlegur vilji er til þess að efla og halda áfram að byggja upp til þess að skapa með tímanum heilbrigðari og heilbrigðari leigu- og húsnæðismarkað. Nú, markmið rammasamningsins, og hér er ég að nota í raun glærur sem að ráðherra var með við kynningu samkomulagsins, eru tekin úr niðurstöðum hóps aðila vinnumarkaðarins og stjórnvalda, þar á meðal sveitarfélaga, komust að 30% nýrra íbúða verði hagkvæmar íbúðir á viðráðanlegu verði og 5% verði félagslegar íbúðir á vegum sveitarfélaga. Innan þessara 30% eru þá óhagnaðardrifnar íbúðir í samræmi við aðalskipulag og húsnæðisstefnu Reykjavíkurborgar. Og til viðbótar við það eru innan þessa íbúðir fyrir ungt fólk og fyrstu-kaupendur og grænar íbúðir, eða vistvænar eins og þeir eru kallaðar í opinberum gögnum. En þetta er gert líka til þess að auka framboðið almennt, líka í því sem að fer inn á almennan markað, og það sem eru helstu tíðindin í samkomulaginu er að ríki og Reykjavíkurborg eru sammála að Reykjavíkurborg verði í forystu í húsnæðisuppbyggingu á landinu næstu 10 ár. Það má í raun hafa mörg orð þessi tímamót í sjálfu sér. Þau eru tímamót út frá kannski sýn á þróun byggðar á Íslandi, en líka út frá bara stefnu Reykjavíkur sjálfra. Það er mjög athyglisvert að lesa formála Geirs Hallgrímssonar sem var borgarstjóri hér á 7. áratugnum með því svona áhrifamikla aðalskipulagi sem þá var samþykkt, stundum verið kallað bílaborgarskipulagið, en það er ofboðslega áberandi afsakandi tónn hjá borgarstjóra í þeim formála þegar borgarstjóri er svona að biðjast vægðar gagnvart því að vera að skipuleggja mikla fjölgun fólks í Reykjavík sem sé sannarlega ekki markmið neins en sé óumflýjanlegt. Einhvern veginn á þeim nótum er talað, en núna þessum árum seinna eru Reykjavíkurborg og stjórnvöld orðin samstíga í því að megin þungi uppbyggingu verði á höfuðborgarsvæðinu og sérstaklega í Reykjavík. Það eru fjölmargir markverðir þættir í þessu samkomulagi sem að eiga saman að stuðla meira jafnvægi og stöðuleika í húsnæðisuppbyggingu sem hefur vantað. Þetta hefur verið mjög sveiflukennd uppbygging síðustu áratugi. Samkomulagið verður endurmetið árlega en byggir á býsna traustum grunni. Reykjavík skuldbindur sig til þess að á hverjum tíma verði 1500 til 3000 byggingarheimildir fyrir 1500 til 3000 íbúðir til.
reiðu fyrir markaðinn þannig að standi raun ekki á Reykjavíkurborg og í þessum hlutföllum. Það eru líka býsna merkileg og mikilvæg ákvæði sem taka til þess að á lóðum og löndum í eigu ríkisins og Reykjavíkurborgar að þá verði gert ráð fyrir hagkvæmum íbúðum og þetta skiptir okkur sérlega miklu máli vegna þess að eitt af lykilsvæðunum sem koma til uppbyggingar á næstu árum eru lönd í eigu ríkisins eins og Keldur og þarna innviðaráðuneytið að segja að þau áttu sig á því að til þess að við náum þessum heildarmarkmiðunum að þá dugi ekki bara að Reykjavík hugi að því með sínum lóðaúthlutunum og í samningum við einkaaðila sem búa yfir lóðaleigusamningum heldur þurfi það líka í þeim tilvikum sem að ríkið búi yfir landi. Þannig að þetta mikilvægt ákvæði. Það mjög mikilvægt vegna þess að rammasamkomulagið við Samband íslenskra sveitarfélaga var óskuldbindandi bæði fyrir ríkið og sveitarfélög. En í þessum samningi þá skuldbindur ríkið sig til þess að leggja til fjármuni í húsnæðisstuðning til að ná fram markmiðum framboð félagslegra, vistvænna og hagkvæmra íbúða í Reykjavík. Og hér í umræðu fyrsta lið var talað samning ljósleiðarans og sýnar sem stærsta samning í sögu borgarinnar sem reyndar alveg í fjarri lagi. Þessi samningur á hverju einasta ári langt stærri í krónum talið umfangi eða mikilvægi og þá ekkert að gera lítið úr viðskiptasamningum á fjarskiptasviði heldur stærðagráðan, fjöldi íbúða, magn fjárfestinga og vonandi sá fyrirsjáanleiki sem að þessi samningur leiðir af sér langt vega meiri og umfangsmeiri heldur en nokkur samningur sem ljósleiðarinn hefur gert. Það líka markvert við þennan samning að hann tengist beint skipulagssýn borgarinnar og megin áherslan verður á uppbyggingu húsnæðis samhliða borgarlínu og hágæða almenningssamgöngum og það talað að slík uppbygging skuli njóta sérstaks stuðnings. En Reykjavík líka skuldbinda sig, við ætlum að gegnum skipulag og lóðaúthlutanir að tryggja nauðsynlegt framboð til þess að þetta gangi eftir. Við síðan að fara í sameiginlega leiðangur einföldun á regluverki og ferlum þar sem við höfum teflt fram ýmsum hugmyndum og tillögum á undanförnum árum. Við fáum sterkari heimildir til þess að skilyrða að notkun lands nái líka til hagkvæmra íbúða upp á viðráðanlegu verði gegnum skipulag, deiliskipulag. Við fáum ákvæði breytingar á regluverki húsnæðisbætur og sérstakan húsnæðisstuðning sem við höfum lengi barist fyrir. Við fáum ákvæði að byggingarheimildir verði eðli sínu tímabundnar sem skiptir verulegu máli til að skapa hvata til þess að þeir skipti ekki bara hendur heldur komist raunverulega til uppbyggingar og þar fram eftir götunum. Síðan eru þarna metnaðarfull áform varðandi uppbyggingu í þágu fatlaðs fólks en það áskilið að náist samkomulag við ríkið fulla fjármögnun þess málaflokks og þá uppbyggingu og því gefinn tími til miðs þessa árs. Samningurinn talar auðvitað sínu máli. Honum fylgir húsnæðisáætlun Reykjavíkurborgar eins og hún var samþykkt í borgarráði síðastliðið haust, en jafnframt stutt og greinargott minnisblað þá skipulagssýn sem að baki býr hjá borginni þannig að enginn gangi þess dulinn að við erum að vinna á grundvelli aðalskipulags Reykjavík til 2040 en auðvitað líka svæðisskipulags á grunni svæðisskipulags fyrir höfuðborgarsvæðið þar sem að Reykjavík ætlaður töluverður hlutur í að þróa byggðina inn á við, fram á við og í græna átt en líka í átt til aukins húsnæðisöryggis
og húsnæði verður þess vegna byggt fyrir alla tekjuhópa. Og þarna í raun verið að stíga gríðarstór skref til samanburðar. Þá má nefna í Breiðholtsverkefninu sem oft vísað til voru byggðar 1250 félagslegar íbúðir. Í þessu verkefni til næstu 10 ára sem sambærilegu tími og Breiðholtsverkefni verið að byggja 5600 íbúðir á viðráðanlegu verði eins og komist að orði í samkomulaginu. Þær eru fjölbreyttari eins og lagtur upp með þetta og ég held að það sé líka styrkur samkomulagsins, styrkur sýnarinnar og styrkur þessa sameiginlega verkefnis sem ég legg fram hér til umræðu miklu stolti. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir að veita andsvar. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Já, borgarfulltrúi, góðar borgarfulltrúar, forseti, góðar borgarfulltrúar, ég vil bara geta þess varðandi það að borgarstjóri ákvað að framlengja umræðan ljósleiðarann og tala stóra viðskiptasamninga. Að í máli mínu áðan eða hefur misskilist átti að sjálfsögðu við þá samninga sem Reykjavíkurborg hefur gert við aðra viðskipta aðila og ég fer ekki ofan að því að þetta einn stærsti samningur sem borgin hefur gert, Reykjavíkurborg þarf að segja, ekki kannski stærsti samningur sem hefur gerður í borginni eða á landinu en einn stærsti samningur sem borgin hefur gert. Datt í hug salan á svokölluðu sal- og orkuveituhúsinu fyrir nokkrum árum sem var sennilega herri en einmitt út af þessu þá bað ég borgarstjóra upplýsingar fyrst 20. desember og svo aftur í dag helstu viðskiptasamninga og nú hefur hann haft mánuð til að taka þessu upplýsingar saman, vonandi gengur það betur núna. Og almennt húsnæðismálin vil ég bara segja að þau eru ekki góðu horfi í borginni, sama hvað borgarstjóri heldur margar glærur eða margar ræður eða glærusýningar, þau eru ekki góðu horfi og með ótrúlegum hætti hefur sú húsnæðisstefna sem hann lýsir, með þeirri húsnæðisstefnu sem hefur verið framfylgt síðustu árin, gert íbúðir í Reykjavík einhverju dýrustu bara eins og sé milljónaborgum í Evrópu. Vonandi tekst sá samningur sem hann var þetta samkomulag sem hann kynnir, vonandi tekst með því að auka framboð íbúðarhúsnæðis í Reykjavík verulega og lækka þar með íbúðaverð eftir að húsnæðismarkaðnum hér í Reykjavík hefur komið í afar slæmt horf undir stjórn með húsnæðisstefnu Samfylkingarinnar og fleiri flokka. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú bara þakka fyrir þetta andsvar og nota tækifæri til þess að fagna því sem ég gerði ekki í ræðu minni en hefði sannarlega átt að gera að þetta samkomulag var mjög breið sátt í borgarráði og greiddu þar allir flokka með atkvæði með nema raunar sósíalistar sem munu væntanlega gera grein fyrir afstöðu sínu hér á eftir þannig að vegna þess að húsnæðismálin og ýmsar leiðir í því hafa verið umdeildar kannski eða allavega mikið umræðan á undanförnum árum má segja að rétt eins og í þessum samningi við ríkið sé komin býsna breið sátt meginlínurnar næstu 10 ár fram í tíma. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvara öðru sinni borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, ég get alveg tekið þetta með borgarstjóra að það ýmislegt gott í þessu samkomulagi. Aðalatriði þessum húsnæðismálum að bara leyfa sem flestum leiðum að blómstra. Ég ekki að segja ef ég hefði ráðið húsnæðisstefnunni hér síðustu 20 árin að ég hefði beinlínis staðið svona að henni en það samt mjög bara gott í sjálfu sér að fara sem flestar leiðir. Það best fyrir borgina eins og ég bara gott sagt að leggja áherslu á að bjóða ódýrar lóðir í nýjum hverfum. Það var í svona besta skilvirkasta leiðin til þess að lækka húsnæðisverð en ég vil alls ekki draga úr því að samkomulag eins og þetta sem þarna verið að gera við ríkið og allir flokkar standa að getur haft margvísleg áhrif til góðs á húsnæðismarkaðnum hér í Reykjavík og það veitir ekki af því. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar. Telst andsvarum lokið. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon.
forseti. Staðan á leigumarkaði er afleidd. Biðlistar eftir félagslegu leiguhúsnæði lengjast og grundvallar þörfum fólks er ekki mætt þar sem því er neitað húsnæði á viðráðanlegu verði. Láglaunafólk situr fast á milli lágra launa og okurleigu. Ekkert er gert til að regluvæða leigumarkaðinn og þó að sárafátækt aukist eru sífellt fleiri sem eru nægjanlega efnaðir til að bæta við sig fleiri íbúðum. Húsnæðiskostnaður hækkar meira hér en miðað við Norðurlöndin og engin lausnir í sjónmáli á húsnæðiskreppunni sem hefur verið hér til lengdar. Engar áætlanir eru settar fram að takast á við rót vandans sem sá að hér er ekki litið á húsnæði sem mannréttindi sem við eigum öll rétt á né er unnið út frá því. Eftir að hafa rýnt í allar blaðsíðurnar sem fylgja með þessu samkomulagi þá kemur fram að lítið sem ekkert er að fara að breytast. Það er engin grundvallarbreyting í nálgun á húsnæðisuppbyggingu og hvernig eigi að byggja fyrir þau sem eru í þörf. Áfram skal haldið á þeirri braut að skilja þau eftir sem eru í mestri þörf fyrir húsnæði, fyrir heimili. Þá sem eru í þörf fyrir það að geta komið sér fyrir varanlega, hvatt flakkið á milli leigusamninga og kallað íbúðuna sína heimilisitt. Áfram á að leyfa markaðnum að ráða, en borgin til þess að leysa vandan með því að kýta eins upp í sprungurnar og brotna vasanum. Það þarf nýjan vasa, það þarf grundvallarbreytingu í hugarfari og manngildum þegar kemur að húsnæðismálum. Hvenær ætlar fólk að vakna og hugsa húsnæðismál eins og við gerum heilbrigðiskerfið? Þetta er grundvallarréttur okkar sem búa í samfélaginu, ekki tækifæri fyrir predadora og lóðabraskara sem eru ávaxta jafnvel yfir 200% á því að byggja íbúðir. Þetta er orðið rosalega fjútalist allt saman. Þetta er nánast orðið allianskerfi. Það er ekki nóg að bæta við smá óhagnaðardrifnu þar og smá óhagnaðardrifnu hér og halda það leysi allt. Þrátt fyrir kýttið er vasinn en brotinn. Með þessum sáttmála eru stjórnvöld að reyna að laga meingallað kerfi innanfrá, í stað þess að fara rót vandan sem er að við þurfum að rústa því kerfi sem leyfir ofurhagnaði að koma út úr húsnæðisuppbyggingu á kostnað þeirra sem þurfa á húsnæði að halda. Það er okkar hlutverk að brjóta niður þau kerfi sem viðhalda skorti og reisa nýja fallega mynd frá grunni. Ef að vasinn er brotinn, fáum okkur þá nýjan. Kerfið sem hefur verið ráðandi snýst það að markaðurinn byggi út frá sinni hagnaðarkröfu og svo er smá byggt utan þess kerfis. Það lagar ekki húsnæðiskreppuna. Það þarf að fjarlæga gróðasjónamið frá húsnæðisuppbyggingu til að leysa fyrirliggjandi vanda, punktur. Húsnæði á líka að vera aðgengilegt fyrir okkur öll, ekki aðeins hluta okkar. Við eigum ekki að þurfa að búa til ómanneskjuleg kerfi innan ómanneskjulega húsnæðisstefnu. Út frá þessu samkomulagi sem hér er kynnt hækkar hlutfall óhagnaðardrifins húsnæðis 10%, en hlutfall félagslegra íbúða stendur í 5%. Núna eru 872 að bíða eftir almennu félagslegu húsnæði sem er gríðarleg fjölgun á nokkrum mánuðum. 132 bíða eftir húsnæði fyrir fatlað fólk, 64 að bíða eftir húsnæði sem hentar þörfum heimilislausra með þjónustuþarfir og 119 að bíða eftir þjónustuíbúð fyrir aldraða. Samtals eru 1197 manneskjur með vonir, væntingar, drauma og þrár að bíða eftir húsnæði hjá Reykjavíkurborg. Í nágrannalöndum okkar er hlutfall félagslegs húsnæðis oft yfir 20%. Erum við eitthvað öðruvísi en þessu lönd? Er ykkur náttúrulögmál hér sem aðrar borgir í Evrópu skilja ekki? Útskýri endilega fyrir okkur hvers vegna félagslegar íbúðir mega ekki fara yfir 5% í Reykjavík. Svo er talað vistvænt húsnæði. Hvernig í ósköpunum er vistvænt húsnæði að fara að laga vanda þeirra sem hafa ekkert heimili? Þú eyðir ekki biðlistum með grænum áherslum. Það er ekki vandinn fyrir því að það sé ekki til nægt húsnæði. Þetta er auðvitað grænþvottur. Við sjáum núna auglýsingar í sjónvarpinu þar sem talað um vistvæna yndisreiti. Þetta er eins konar doppelspík orð yfir lúxusíbúðir fyrir þá sem eiga peninga. Að fá vottorð vistvæni er einungis eitthvað sem er á hendi ríka fólksins. Kæru íbúar, það er ljóst á þessu að ekki á að byggja meira félagslegt húsnæði. Stór hópur þeirra sem á bið eftir húsnæði getur ekki flutt inn í óhagnaðardrifnar íbúðir, því þær eru fyrir annan samfélagshóp. Krafan þar er að þú sért á vinnumarkaði og þarft að vera bundin við svokölluð hjól atvinnulífsins til þess að eiga rétt á slíku húsnæði. Þannig er frelsið reynd sem margir flokkar hér inni elska að tala í allri sinni dýrð. Mig langar til að tala tilboð sósíalista til kjósenda frá því síðasta vor. Þar tölum við að byggja 3000 félagslegar íbúðir. Þó að við myndum byggja þær allar, þá erum við ekki nálægt því að komast Norðurlöndunum.
Við þurfum líka að breyta því hvernig talað félagslegt húsnæði. Við lítum á það þannig að allir eigi rétt að búa í slíku húsnæði, bara alveg eins og allir eiga rétt á heilbrigðisþjónustu. Það lágmark að farið sé að byggja 3000 íbúðir félagslegar. Félagsbústaðir hafa getuna til þess. Við sjáum að eiginfjárhlutfallið gríðarlega hátt. Takk. Magnússon lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar, það jú ein af grunnþörfum okkar allra einhvers staðar heima og það ræðum við nú oft í þessum sal og það svo sem ekki farið fram hjá neinum að það hefur verið skortur á húsnæði í Reykjavík þrátt fyrir að við séum að koma úr einu mesta uppbyggingarskeiði borgarinnar frá upphafi og þrátt fyrir að við höfum sannarlega unnið að því að hér verði til fjölbreyttur húsnæðismarkaður sem að í rauninni tryggi öllum þak yfir höfuð á viðráðanlegu verði, hvort sem að fólk þarf til þess stuðning eða ekki. En það reyndar skortur á húsnæði allt land og það kannski ágætis fréttir fyrir Ísland að hér vill fólk búa og til þess að bregðast við því þá skrifaði Samband íslenskra sveitarfélaga og innanríkisráðuneytið undir rammasamning síðastliðið sumar þar sem ákveðið var að reyna að fá til liðs við okkur öll sveitarfélög landsins í svolítið svona samhent átak í það að byggja upp húsnæði allt land fyrir fólk sem að langar að búa og lifa og starfa og fjárfesta og gera allt það sem fólk gerir. Og þetta var tímamótasamningur og fyrsti samningurinn í rauninni þar sem að ríki og sveitarfélög sammælist stefnu og markvissar aðgerðir í þessum málum og þó hann sé ekki bindandi fyrir sveitarfélögin og núna sé farið hringferð landið og reynda að fá alla til liðs við okkur, þá kannski að mörgu leyti bara eðlilegt að Reykjavíkurborg sem hefur verið leiðandi á þessu sviði á Íslandi sé fyrsta sveitarfélagi sem skrifar undir og verði áfram leiðandi á þessu sviði því það engin það og það meðal annars bara að stendur hér skýrt í samkomulaginu. Það gott og það kemur heldur ekkert á óvart fyrir okkur sem hefur fylgst vel með uppbyggingunni hér í Reykjavík að samningurinn, rammasamningurinn í sjálfu sér í góðu samræmi við það sem gert hefur verið hér í Reykjavík sem ákveðin gæðastimpill á þá stefnu sem hér hefur verið við lýði og enda sérst vel að hér dreifing og fjölbreytni og húsnæði meiri, félagsleg blöndun meiri heldur en við annars staðar. Og þetta fellur, þessi samningur sem við erum að fjalla hér sem stór tíðindi og fyrst ástæða til þess að óska okkur til hamingju með og Reykvíkingum öllum að fellur bara vel að bæði aðalskipulaginu okkar og húsnæðisáætluninni sem mitt fylgir með núna. Og mér finnst gaman að sjá líka að aðilar eru sammála að hagkvæmar og vistvænar íbúðir í nálægð við hágæða almenningssamgöngur skuli njóta forgangs þegar kemur að stuðningi gegnum almenna íbúðakerfið. Mér finnst það frábært og þessi nýja áhersla á vistvæna uppbyggingu sem eitthvað sem við þurfum bara að takast á. Og það margt sem kemur inn frá ríkinu líka því þó að þetta sé í takti þar sem við höfum verið að gera, það margt inni sem ég gladdist yfir. Og það eins og kemur fram í samningnum reyndar, það gríðarlega mikilvægt að fleiri sveitarfélög komi inn í þetta en það gríðarlega mikilvægt líka að við gerum okkur sameiginlegan húsnæðissáttmála á höfuðborgarsvæðinu. Og það kemur hérna fram og Húsnæðis- og mannvirkjastofnun og Reykjavíkurborg vinni sameiginlega því að skapa grundvöll að því og ég veit að á grundvelli svæðisskipulagsins og þeirra nefndar sem starfar hjá SSH að þá bind ég mikla vonir við það af því ég held að það sé gríðarlega mikilvægt að við á höfuðborgarsvæðinu tryggjum þessa blöndun líka innan okkar sveitarfélaga. Og þessi markmið félagslegt húsnæði, hagkvæmt húsnæði, óhagnaðardrifna uppbyggingu að hún eigi við önnur sveitarfélög hérna á höfuðborgarsvæðinu sem og allt land því að það gríðarlega mikilvægt líka innviðaráðherra talar mjög mikið hann talar mjög mikið búsetufrelsi og meðan ekki verið að byggja upp félagslegar íbúðir, hagkvæmar íbúðir eða íbúðir fyrir fatlað fólk eða íbúðir fyrir alls konar fólk allt land, þá hér ekki búsetufrelsi og það auðvitað lykilatriði að það verði. Þannig sköpum við bara betra samfélag. Það eru nokkur atriði sem ég langaði að tæpa og það
að verði farið yfir þetta viðmið varðandi hámarksverð íbúða sem hljóti hlutdeildarlán. Ég held að þetta hljóti að gleðja marga Reykvíkinga sem hafa reynda að sækja þau og einnig að þau muni gilda fyrir eldra húsnæði mögulega. Ég hlakka til að sjá útfærslur á því. Ég líka ánægð með að þarna komi fram fyrirheitum endurskoðun á húsnæðisstuðningi. Það komi auðvitað fram skýrsla sem þið getur séð á heimasvæði innviðaráðherra í desember, þar sem maður verið að tala að einfalda fólki að sækja húsnæðisstuðning sem á leigumarkaði og tryggja að hann sé hærri og í takt við leiguverð. Þetta eitthvað sem að ríkið tekur og ætlar að keyra áfram og mér finnst góðar fréttir. Mér finnst líka góðar fréttir að við ætlum að reyna að taka betur utan leigumarkaðan á landsvísu og við ætlum að taka betur utan félagslegt húsnæði á landsvísu og fylgjast betur með þannig við getum borið saman leigu, fjölda húsnæðis og alls konar á milli sveitarfélaga og þvert á landið og þarna ætlar húsnæðis- og mannvirkjastofnun að taka svolítið gangskur í því og sveitarfélögin skrái inn. Því það mjög mikilvægt að fyrir húsnæðis- og mannvirkjastofnun sem núna á að fara að gera betri greiningar á þörfum á fjölbreyttu húsnæði allt land, að hún hafi þessi gögn og hún hafi aðgang að öllum þessum gögnum. Og með þessu fáum við bara einfaldlega miklu betri yfirsýn. Borgarstjóri tæpti aðeins á húsnæði fyrir fatlað fólk. Ég fagna því að hér skuldbindir ríkið til að leggja aukna fjármuni í það mikilvæga verkefni, gríðarlega mikilvægt verkefni allt land, að hér byggist upp búsetuúrræði heimili fyrir fatlað fólk. En býr fólk á herbergjasambýlum og fólk býður á biðlistum og fólk býður eftir þessu en við þurfum, eins og kom hér fram hér áðan, líka að vera samtaka í því áfram, eins og við höfum verið, að tryggja þá fjármögnun á rekstri á þeim úrræðum. En ég svo sem ætla bara að fá að fagna þessu sérstaklega hér í dag að við sem að leggja fram þennan samning, þá eftir að leggja fram viðauka, þar sem við skýrist betur hvað þetta allt sem hann kostar og það verður vonandi fljótlega. Við vonandi náum botni í mörg af þeim atriðum sem tæptir á hér í þessum samningi sem allra fyrst og ég hlakka til bara að vinna þessu því þetta stóra málið auðvitað fyrir okkur að tryggja allir geti átt heima einhvers staðar, ekki bara hér heldur allt land. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einnig verður óskað eftir að koma í andsvar, borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Já, forseti, borgarstjórn, ég vil byrja á ósköku til hamingju með þennan samning en ég vil samt ítreka eða taka undir með Trausta að ég hefði viljað sjá meira en 5% íbúðana í félagslegri eigu en mig langaði að spyrja Heiðu Björk Hilmisdóttur varðandi að við ræddum á síðasta fundi stýrihópsins aldraða eða mótun stefnu fyrir aldraða því mér finnst lítið tala íbúði fyrir þá eitthvað verið rætt í þessu samkomulega að auka það þjónustu íbúði fyrir aldraða. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svarast á andsvari borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það má sjá í húsnæðisáætlun Reykjavíkurborgar hvernig skipt á milli hópa, hvernig markmiðin eru og það í rauninni það tæki sem við höfum til þess að ákveða hvernig við ætlum að skipta þessum 25% á milli mismunandi hópa. En já, við ræddum þetta á stýrihópsfundi og ég held að það sé mjög mikilvægt að aldraðir hafi tryggt húsaskjól hér rétt eins og allir aðrir. Takk fyrir þetta. Borgarfulltrúi nú lokið við að svara andsvari, telst og ansvarum lokið. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Stefán Pálsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér lagt fram samkomulag milli ríkisins og Reykjavíkurborgar aukið framboð
íbúða í Reykjavík næsta áratuginn og fjármögnun uppbyggingar hagkvæmra íbúða og félagslegs húsnæðis. Hér vitaskuld gríðarlega mikilvægt mál að ræða. Húsnæði allra mikilvægasti þátturinn í lífskjörum fólks og traust og örugt húsnæði í rauninni forsenda alls hins sem á eftir kemur. Húsnæði kjaramál, það heilbrigðismál, það félagsmál og svo margt fleira. Umræður húsnæðismál hafa verið mjög fyrirferðarmiklar hér á landi langt skeið. Húsnæðismarkaðurinn hefur fengið á sig holskeflur á borð við efnahagshrun og fyrirséðir þættir eins og heimsfaraldur og ferðamannabylgjur hafa einnig orðið til þess að riðla allri áætlanagerð. Byggðaþróun hefur þannig orðið með öðrum hætti heldur en fólk sá kannski fyrir og á löngum köflum hefur markaðurinn reynst gjörsamlega ófærum að uppfylla kröfur fólks traust og ódýrt húsnæði. Nokkuð sem kemur markaðshyggjufólki þessa lands alltaf jafn mikið á óvart en var frekar fyrirséð þróun í huga okkar vinstri sósíalista. Það má ljóst vera að hinn frjálsi markaður mun einn og sér ekki megna að tryggja almenningi tryggt og hagkvæmt húsnæði enda lítur hann ekki á það sem sitt hlutverk. Þess vegna hafa vinstri græn lengi sagt, og þar vísum við meðal annars til hugmynda þeirra Reykjavíkurbústaði sem við kynntum í kosningabaráttunni síðasta vor, að hið opinbera og í okkar tilviki Reykjavíkurborg eigi ekki að hika við að stíga ákveðnari skref inn á húsnæðismarkaðinn þegar og ef þurfa þykir og fylgja uppbyggingaverkefnum lengra eftir heldur en tíðkast hefur á liðnum árum. Fyrirmyndir af slíku má finna víða í kringum okkur. Langt árabil hefur verið kallað eftir því hér á Íslandi þurfa að byggja upp öflugri félagslegan leigumarkað. Það sérstaklega gert með því að styrkja óhagnaðardrifin leigufélög, bæði leigufélög hópa á borð við námsmanna, öryrkja, eldri borgara, en einnig og ekki síður félaga á vegum verkalýðshreyfingarinnar. Þrátt fyrir að lengi hafi verið talað á þessum nótum hefur minna orðið úr framkvæmdum og það fyrst núna í tíð ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur sem stór skref hafa verið stigin í átt að uppbyggingu slíks kerfis. Auk ríkisstjórnarinnar hafa vitaskuld margir aðrir lagt hönd á plóginn, þar ber sérstaklega að nefna verkalýðshreyfinguna, en uppbygging félagslegra leigufélaga var stórt atriði í þeim tímamótasamningum sem lífskjarasamningarnir voru og sem ég fullviss að verði lengi í minnum hafðir. Auðvitað hefðu margir vilja sjá uppbygginguna ganga hraðar í byrjun og það auðvitað aldrei nóg byggt svo lengi sem einhver í húsnæðiskrökkum en lykilatriði þó að tekist hefur að koma á laggirnar byggingafélögum sem eru hratt að koma sér upp reynslu, byggja upp traust og sýna fram á styrk sinn. Boltinn farin að rúlla og skriðþungin mun aukast jafnt og þétt. Það lofsvert að meirihlutaflokkarnir í borgarstjórn hafi tekið svo vel kalli stjórnvalda. Það gleðiefni að Reykjavík hafi orðið fyrsta sveitarfélagið til að ganga til samninga á þessum grunni rammasamkomulagsins sem gert var við sveitarfélögin á síðasta sumri. Slíkt á að vera metnaðarmál fyrir höfuðborgina. Það verður ánægjulegt að fylgjast með framkvæmd þessa samkomulags sem þess eðlis að ég reikna með að flest okkar í þessum sal ættum að geta stutt framgang þess af öllu hjarta. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti og góðir borgarfulltrúar, aðrir áheyrendur. Ég ætla svo sem ekki að hafa þetta mjög langt. Það búið að fara ágætlega yfir samkomulagið og það mörg okkar á mælendaskrá. Þetta gæti orðið langt. En það nokkur atriði sem ég vil undirstrika, sem mikilvæg, skipta bæði borgina og held Íslendinga alla máli. Eins og við vitum, þá hefur Reykjavíkurborg núna í mörg ár verið algjörlega ein á báti með bæði almennt hraða uppbyggingar húsnæðis og sérstaklega uppbyggingu á félagslegu húsnæði og óhagnaðardrifnu húsnæði og bara almennt því að stuðla að ábyrgri félagslegri blöndun í bland við öfluga húsnæðisuppbyggingu almennt. Og þess vegna gæti einhver spurt sig en hvers vegna þarf þá samkomulag við ríkið, akkur höldum við ekki bara áfram með þannig. Og við því vegna þess myndi ég sérstaklega vilja fara yfir þessa stóru
punkta sem að mér þykir mikilvægt að ná í gegn í þessu samkomulagi. Í fyrsta lagi þá það mjög mikilvægt að við náum saman við ríkið það hvaða markmið við höfum græna uppbyggingu og óhagnaðardrifið húsnæði og félagslegt húsnæði. Þá gerist það ekki að þar sem ríki og borg fara saman í uppbyggingu á svæðum þar sem að hluti landsins tilheyrir borginni og hluti ríkinu, þá geti ríkið miðað við hámörkun á sínum hagnaði á sínum hluta og þannig að borgin þurfi að miða við sín markmið sem hún á sem myndi gera það verkum að hún þarf að vera með enn hærra hlutfall á sínum eigin svæðum til þess að heildarhlutfallið á svæðinu gangi upp miðað við þau markmið. Það bara mikil hætta hefur gerst og mjög mikilvægt að við náum saman að við vinnum bæði saman að þessum markmiðum. Eins mikilvægt að sameinast þessi ákveðnu viðmið sem verða þá til grundvallar þegar ríkið gengur til samninga við önnur sveitarfélög og þá uppbyggingu á félagslegu og óhagnaðardrifnu húsnæði á höfuðborgarsvæðinu, að hún einskorðist ekki lengur við Reykjavíkurborg nánast eingöngu. Þannig að þessi samningur líka, frummynd annarra slíkra samninga við önnur sveitarfélög. Þess vegna það gífurlega mikilvægt að hann sé öflugur og góður þó svo hann gangi kannski ekkit mikið lengra heldur en það sem að við erum nú þegar að stefna að. Vegna þess að hann fyrsta lagi fær ríkið með okkur í því og í öðru lagi leiðir til þess að önnur sveitarfélög verði líka vonandi með í þeirri vegferð. Það líka mikilvægt, eins og reyndar borgarfulltrúinn Heiða Björg Hilmisdóttir kom inn á áðan, að við ætlum að sammælast að það taka tillit til húsnæðisverðs á svæðinu þegar kemur að hlutdeildarlánum. En án þess að fara sér breytingar á bæði hvort að megi miða við eldra húsnæði og hámarkshúsnæðisverð í hlutdeildarlánum augljóst að þau hlutdeildarlán munu nær ekkert koma til kasta á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að ég bara fagna því og hlakka til að sjá hvernig þessu verður breytt. Þetta gott samkomulag í grunninn. Það styður við okkar markmið kröftuga uppbyggingu á húsnæði. Það leggur línurnar fyrir framtíðina það hvernig við sjáum fyrir okkur að haga uppbyggingu almennt á landinu. Þetta löngu tímabært. Það búið að vera allt of lengi sem Reykjavíkurborg hefur staðið ein og öskrað út í nóttina það hvernig eigi að byggja húsnæði. Það verði ákveðið hlutfall að vera óhagnaðardrifið, það verði ákveðið hlutfall að vera félagslegt húsnæði, það verði að vera ákveðin græn viðmið í uppbyggingu. Og ég gleðst þess mjög að það sé núna stefna í það að fleiri fara að taka þátt í þessu með okkur. Ég fagnaði þessari niðurstöðu bara heilshugar. Ég hlakka til að sjá hvað kemur út úr viðræður ríkisins við önnur sveitarfélög í kjölfarið og bara uppfull góðrar vonar. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við höfum hér til umræðu samkomulag aukið framboð íbúðarhúsnæðis í Reykjavík og í þessu samkomulagi þá birtast okkur auðvitað margvísleg metnaðarfull áform. Þó þau séu kannski ekki alveg jafn metnaðarfull og ýmis áform sem við sáum í kosningunum sem nýlega eru liðnar. En þar sáum við borgarstjóra núverandi stíga fram og boða uppbyggingu 2000 íbúða árlega sem rímar nú svo sem við samkomulagið. Oddviti Framsóknar, hann vildi bæta betur og lofaði uppbyggingu 3000 íbúða árlega í borginni. Og einhverjir biðu þau eftir að ég stigi fram og lofaði uppbyggingu 4000 íbúða árlega í borginni. En ég ekki með eins og uppfull af testósteroni eins og hinnir herrarnir. Þannig að við í Sjálfstæðisflokknum við boðum raunhæfar aðgerðir og við vildum miklu frekar benda á svæði þar sem við sáum tækifæri til að byggja meira, skipuleggja meira og þar mætti nefna til að mynda Örfirisey sem ég sakna mjög að sé ekki skipulögð fyrir íbúabyggð og gríðarleg framtíðartækifæri líka á Kjalarnesi, svo eitthvað sé nefnt. Við höfum alltaf talað fyrir því líka að tryggja sveigjanlegra regluverk og miklu meiri sveigjanleika í skipulagi. Og þetta eru allt svona þættir sem að kannski ekkert mikið talað en geta liðkað mjög fyrir aukinni húsnæðisuppbyggingu í Reykjavík. Við höfum þetta oft áður séð undirrituð eitthvað samkomulög eða viljayfirlýsingar eða hvað það nú en árangurinn hefur alltaf látið á sér standa og við þekkjum væntanlega flest árlega fundi borgarstjóra sem hann heldur húsnæðisuppbyggingu í Reykjavík og bæklingarna sem fylgja sem var nú síðast 64 blaðsíður og var borin út í hvert einasta heimili á höfuðborgarsvæðinu og kostaði borgarbúa 15 milljónir króna og þar alltaf sagt að uppbyggingin sé söguleg
En staðreyndin er hins vegar sú að uppbyggingin mætir aldrei fyrirliggjandi þörf fyrir húsnæði í Reykjavík. Og staðreyndin er auðvitað svo að það er margra ára uppsöfnuð húsnæðisþörf auðvitað á landinu öllu en ekki síst hér í Reykjavík. Og Húsnæðis- og mannvirkjastofnun hefur metið þessa húsnæðisþörf vera fyrir 35.000 íbúðir á landsvísu til ársins 2032 og í samkomulaginu þá er áformað að 16.000 af þessum íbúðum muni rísa hér í Reykjavík. Og það er metnaðarfullt og við fögnum því og við styðjum auðvitað svona metnaðarfull áform. En sporin auðvitað hræða og maður er kannski ekkert sérlega bjartsýnn á að þetta allt saman muni raungerast því það hefur ekki gerst áður. En við styðjum metnaðarfull markmið og þá þurfum við að horfa að því hvaða leiðir eru raunhæfar til þess að ná þessum markmiðum. Ef við ætlum að ná þessum metnaðarfullu markmiðum þá getum við ekki bara í rauninni verið að skipuleggja öll þessi svæði sem við þó viljum gera og ég nefndi hérna áðan sem dæmi Kjalarnes og Örfirisey sem við myndum vilja sjá svona skipulögð í auknu mæli með það sem nú er. Við heldur þurfum við líka að ganga miklu lengra við einfalda regluverk og tryggja skilvirka stjórnsýslu og miklu sveigjanlegra skipulag. Og þá er áhugavert að nefna að á árinu 2020 þá framkvæmdi OECD samkeppnismat á Íslandi. Og í skýrslunni sem fylgdi í kjölfarið þar komu fram 316 tillögur til úrbóta á regluverki hérlendis og 676 mögulegar samkeppnishindranir sem birtust við vinnsluna. Auðvitað er þetta ekki alltaf ábyrgð borgarinnar, en stór hluti þeirra úrbóta sem voru tilteknar snéru að skipulagsmálum sem eru sannarlega á herðum sveitarfélagana og byggingarreglugerð og hún er auðvitað á herðum löggjafans en ég held að sé nú þannig að sveitarfélögin sem fara með skipulagsvaldið hafa miklu meiri áhuga á byggingarreglugerðinni heldur en löggjafinn og það er auðvitað kemur svolítið í okkar hlut að þrýsta á nauðsynlegar breytingar á reglugerðinni. Þannig að þarna eru auðvitað margar góðar tillögur sem við getum notast við í framhaldinu. Í samkomulaginu er líka sett markmið að 30% af húsnæðisuppbyggingu verði svokallaðar hagkvæmar íbúðir og 5% félagslegar íbúðir og það er bara gott og gilt að setja svona markmið. En mér finnst svolítið vanta líka alltaf umræðu hagkvæmar íbúðir fyrir fólk sem þarf ekki að þiggja sérstakan fjárhagslegan stuðning frá hinu opinbera. Hagkvæmar íbúðir sem þurfa ekki niðurgreiðslu frá hinu opinbera. Hagkvæmar íbúðir fyrir, maður vill ekki segja venjulegt fólk, það eru auðvitað allt fólk venjulegt fólk en svona millitekjuhópa. Og hvernig tryggjum við að þessar íbúðir verði hagkvæmar, maður vill auðvitað ekki stýra því, en við getum tryggt miklu meiri hagkvæmni með því að hafa miklu sveigjanlegra skipulag, minna íþyngjandi kröfur á húsbyggjendur og miklu sveigjanlegri og lipurri stjórnsýslu. Þannig að fjármagnskostnaðurinn verði ekki svo gríðarlegur eins og við höfum oft séð raungerast. Við ræddum líka hérna á síðasta fundi fyrir jól málefni eldri Reykvíkinga. Og við sjálfstæðismenn leggjum svolítið ríka áherslu líka á húsnæðismál þessa hóps og þar eru auðvitað gríðarleg þörf og hvort sem við erum að tala hjúkrunarrými eða þjónustuíbúðir, lífsgæðakjarna eða hreinlega bara venjulegar íbúðir fyrir fólk sem vill minnka við sig. Og það þarf að leggja svolítið ríka áherslu á að byggja vel fyrir þennan hóp. Því þarna er gríðarlegur fjöldi sem að vill eða þarf að breyta húsnæði og það getur skapað svona ákveðna hreyfingu og hringrás á fasteignamarkaði og rýmkað fyrir ákveðin hóp sem er í mikilli þörf á húsnæðismarkaði sem er fjölskyldufólk. Og hérna mætti sérstaklega kannski líta á hverfi eins og til að mynda Grafavog sem að lýðfræðilega er að eldast töluvert og innviðirnir er ekki fullnýttir innviðir sem snúa börnum sérstaklega. Þannig að þarna er tækifæri til að fjölga fjölskyldum í tilteknu hverfi sem dæmi. En við sjálfstæðismenn, við fögnum auðvitað alltaf metnaðarfullum áformum í húsnæðismálum og við höfum ítrekað bent á knýjandi þörf á húsnæðismarkaði og þessi þörf hefur auðvitað verið gríðarleg, hún hefur verið viðvarandi, hún hefur verið vaxandi en til þess að það sé hægt að mæta henni þá þurfum við raunhæfar aðgerðir, ekki einhverja eina lausn, heldur margvíslegar lausnir. Og við verðum á vaktinni og okkar áhersla hefur alltaf verið á fleiri uppbyggingarsvæði, fjölbreytta húsnæðiskosti, sveigjanlegra skipulag, lipurri stjórnsýslu og einfaldara regluverk. Borgarfulltrúum er lokið mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Pavel Bartosek. Er það ekki þarna? Hér. Virðulegur forseti, umrætt samkomulag er einn af svona 8 stólpum í þeim meirihlutasáttmála sem var gerður seinasta vor, þannig að ég fagna honum
og samkomulaginu, en mér langaði svona til þess að kannski reyna að nálgast málið á einhvern nýjan hátt að rýna þennan sáttmála og raunir þá umgjörð sem húsnæðismál á Íslandi og sem hefur verið boðuð með hliðsjón af nýlegum ráðleggingum OECD húsnæðismál. Þannig að þetta er skýrslan Brick by Brick sem kom út árið 2021 og þar voru nú virkar þetta hjá mér. Og ég fá, já. Takk, virðulegur forseti. Ég held áfram. Mér ángar samt að rýna þetta samkomulag og þá umgjörð sem húsnæðismál hér með tilliti til ráðlegginga OECD varðandi hagkvæman húsnæðismarkað og mér datt svona í hug að gera þetta út frá einkunnakerfi sem við þekkjum öll, sem sem sagt einkunnakerfi sem við þekkjum úr Mentor, sem frá framúrskarandi niður og góðri leið og hæfni ekki náð og svo framvegis. En þetta athyglisverðar ráðleggingar og það kannski fallekkin hefðbundna hægri vinstri ás. Eitt af því sem til dæmis OECD mælir með að fasa út vaxtabætur eða svona sérstakan stuðning við húseigendur og það maður metið þannig að það sé svona frekar óhagkvæm leið til þess að styðja við uppbygging húsnæðismarkaðar þegar hún gagnast helst þeim sem eru efnaminnstir og það mestir. Og það gaman að segja að þessum samningi eru ákvæði það að jafna húsnæðisstuðning út frá þessum þáttum. Þannig að það halli ekki á einn. Þannig að við erum á góðri leið þar. Síðan mælir OECD með því að við skattleggjum frekar árlega fasteignaskatta frekar en á svona transaksjóngjöld, sem sagt gjöld sem gerast við kaup. Og það má segja að Ísland sé á ágætum stað hvað það varðar. Þannig að við höfum náttúrulega vissulega stimpilgjöld sem 1,5%, þau hafa verið í sumum löndum upp undir 7% og þar hafa menn verið að vinna markvisst í það ýta þeim neðar og við erum búin að fella niður stimpilgjöld niður í ekki neitt á fyrstu kaupendum, þannig að má segja að við séum svona held í alþjóðlegu samhengi bara í mjög góðum málum þar. Svo náttúrulega að skattleggja eldsneyti, ég held að við gerum það bara prýðilega eins og og síðan það tillaga sem að skattleggja lóðir hærra verði og land hærra verði heldur en fasteignir og þetta sannlega ekki gert hér á landi þó svo að við séum þetta með lóðarleigu en það má segja að svona þorrin af fasteignagjöldum fari í húsnæði sjálft frekar en lóðina og þannig þetta OECD að hugsa það að fólk nýtir land á hagkvæman hátt. Síðan það útgjöldin og það kannski allir forlegt svo þróun sem OECD hefur verið á undanförnum árum að hvetja til meiri beinna fjárfestingar í því sem getur kallast félagslegt húsnæði eða vistvænt félagslegt húsnæði og það má með sanni segja að þessi samningur sé merki þá viðleitni. Síðan sérstaklega hvatt til þess að það að endurnýta gamlar íbúðir falli undir sömu hvatningu og önnur kerfi og það má segja sér stíð skref í þá átt hér í þessum samningi en ég held að ráðleggingar OECD mundu ekki einskorða það að til verði nýjar íbúðir heldur einfaldlega að við lítum svo á ef fólk ekki endurgera gamlar íbúðir þá fallar undir vegna þess að annars skapar hvata til þess að við látum gamalt og gott íbúðarhúsnæði miðsvæði standa autt í vonum að það drabbist niður og verði endurgert og það ekki umhverfisvænt. Og síðan hvatt til þess að auka húsnæðisstuðning beina þegar kemur að leigufólki. Þetta hefur gegnum tíðina verið aðal ráðlegging frá þessum hóp en núna áfram í gildi og það sérstaklega þetta ef við aukum framboðið jafnt óðum. Síðan eru ýmsar ráðleggingar varðandi reglur og fyrstu tvær lúta raunin að athyglisverðum hlut sem það að gera meiri kröfur eigið fé frá kaupendum og segja að Seðlabankinn hafi svolítið gripið í það vegna þess að rannsóknir sýna gegnum tíðina of mikil viðleitni til þess að gera fólki sem á ekki efni á því að kaupa húsnæði getur valdið ójafnvægi á markaði. Og svo athyglisvert upp á umræðunni hér að OECD hefur alla tíð og ennþá nokkuð hart á móti viðleitni til að setja annaðhvort leiguþak eða setja mjög mikla reglur samskipti leigjenda og
leigusala vegna þess að það rannsóknir sýna að það dregur úr framboð á markaðnum og getur líka minnkað félagslegan hreyfanleika sem skiptir miklu máli að sé mikill. Og síðan hafa verið sett viðmið orkunotkun bygginga og þetta skiptir sérstaklega máli í löndum þar sem orkukostnaður verulega stór hluti af húsnæðisútgjöldum heimila til þess að við forðumst það að byggðar séu ódýrar íbúðir sem kalla síðan á gríðarlega mikinn rekstrarkostnað. Síðan það raunin ýmsar reglugerðir sem snúa af því að skipulagsmálum og þar ráðleggingar OECD á þann veg að við ættum reglulega endurskoða vaxtamörk og það má segja að við getum sett á þarnast þjálfunar því við höfum hér á landi kannski sett og í höfuðborgarsvæðinu sett nokkuð stíf viðmið vaxtamörk en þó vil ég segja á móti að ég persónulega ekki kategórist á móti því að útvíkka vaxtamörk, hins vegar eru bara innan núverandi vaxtamarka höfuðborgarsvæðis hægt að byggja fyrir mörgar 20.000 manns, til dæmis í Vatnsmýri og Keldnaholti, í Ártúnshöfðanum, en ég algjör á því að þegar við komum að því að þessi svæði tæmast að við sjálfsögða að skoða þetta með opnum huga. Og síðan eru ráðleggingar OECD að vera svolítið svona slök þegar kemur að hæðakvótum og þar höfum við raunar kannski verið frekar stíga skrefið í hinn áttina á síðustu árum. Og svo eru kannski tvær athyglisverðar tillögur sem við höfum ekki mikið heyrt hér á landi sem að rauninni að gera sveitarfélögum kleift að fara í makaskiptasamninga þegar kemur að uppbygging á viðkvæmum svæðum, til dæmis einhverjum náttúrugæðum, þar sem einhver álóð og vill byggja upp að kaupa þá löguna af viðkomandi og bjóða upp á annað. Þetta á við í löndum þar sem kannski ásalanir í grænsvæði í jarðri borgar verulega mikil og ein af ráðleggingum frá þessari ágætu stofnun. Og síðan athyglisverð tillaga að rauninni aðalskipulög, þau fari á svona svæðisskipulagslevel sem formanni svæðisskipulagsnefndar höfuðborgarsvæðisins verulega athyglisverð tillaga að ætti að skoða með opnum huga að efla vald þeirrar nefndar ennþá frekar. En þar held ég að það ráðlegging byggja á þeirri reynslu að ákvarðum skipulagsmál ekki endilega teknar á sem lægsta mögulega stjórnsýsluleveli vegna þess að þá verður ákall einhvers konar nimbíisma og grenndarhagsmuni meira sem samnýmast ekki alltaf heildarhagsmunum og geta þannig dregið úr hraða húsnæðisuppbyggingar. Og svo eru hvatir til þess að takmarka aðgang bíla að miðborgum og rukka vel fyrir bílastæði og ég held við getum bara sagt að við séum svo sannarlega fjólublár ferningur á góðri leið þegar kemur á þeim mælikvörðum. Það kemur að því að byggja upp almenningssamgöngur, þá vil ég meina og vera hreinskilinn með það. Ég held að við séum þar í flokknum þarfnast þjálfunar og ég held að uppbygging á öðrum orkukostum, hún gangi svona þrátt fyrir allt ágætlega. Í landi allavega væri nokkuð góð sýn það hvernig við leysum það í sveit og borg. Þannig ég held að svona heildar yfirferðin yfir þennan sáttmála með hliðsjón af ráðleggingum OECD og þeirri stefnu sem mörg hefur á Íslandi sé að við séum þrátt fyrir allt á nokkur góðri leið. Auðvitað má taka og það þetta svolítið með þennan samning sem við öll eigum kannski annarkvort í borgarstjórn eða ríkisstjórn að við fögnum honum en auðvitað höfum við öll okkar stjórnmálagar skoðuna einstaka þáttum og mér langar að nefna nokkrar þar frá mér. Það auðvitað þannig að þessi sáttmáli boðar aukin opinber útgjöld húsnæðisuppbyggingar og það kannski í takt við ákveðna alþjóðlega þróun, hún hefur verið mjög lítil, við höfum mjög lítið sett beint í húsnæðisuppbyggingu og það auðvitað getur verið kostur því að kannski byggjum við meira af húsnæði en auðvitað kostar þetta líka opinbert fé og þetta gert auðvitað með stoppframlögum, með óbeinum framlögum í formi lægri lóðagjalda til handa þeim aðilum sem fara í húsnæðisuppbyggingu og svo auðvitað með beinum kaupum á félagslega húsnæði. Síðan erum við að setja önnur íbúðaform í forgrunn, önnur íbúðaform heldur það sem hefur verið vinsælast hér á landi sem hefðbundnar eignar íbúðir og þar þýðir auðvitað með tíma munu fleiri búa í þannig íbúðaformum sem þýðir auðvitað að færi munu búa í engar íbúðum og það þekkt og það bara eitthvað sem við getum skoðað. Þetta eignajöfnuður meiri þar sem herra hluta fólki á eigin íbúðir vegna þetta stærsta eign fólks. Þannig að þetta eitthvað sem verðum kannski við huga þegar við rýnum þróunina fram á við. Ég vil líka segja að við þurfum að passa upp á félagslega hreyfileikann sem hefur verið kannski eitt svona af geimsteinum okkar á Íslandi þegar þessar mælingar eru skoðar að við pössum upp á það. Ég ekkert endilega hrifinn af því að við getum
búið til sko eitthvað húsnæðisfélag sem bara fyrir fólk á ákveðnum tekjuhópi og svo ertu einhvern veginn þar alla ævi, hvað þá ef við skipulegum heil hverfi þar sem þannig húsaform verði ráðandi. Þannig að fjölbreytingin verður að ganga í báðar áttir. Við verðum líka að hafa útgáfur af öllum íbúðaformum sannarlega. Mér langar að loka að nefna að það auðvitað hugmyndarnir með tímabyggingu byggingarheimilda í deiliskipulagi og ég ætla að flagga smá efasemdum röddum þar. Skipulagsfræðingum finnst þetta afskaplega góð hugmynd og mörgu sveitarstjórnarfólki en hættan mögulega að það skapi smá ógagnsæi þegar framleiða stundir að því að fólk mun hafa trú á því að verð lóðar fari í auknum mæli eftir getu þess til að viðhalda ákveðnu deiliskipulagi en get farið í það seinna ef full. Takk fyrir forseti, ég hef lokið málinu. Borgarfulltrúi lokið með mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langar nú að þakka borgarfulltrúa Pavel Bartósek fyrir afar skemmtilegt erindi. Maður fekk svona smá kvíða þegar maður sá þessa einkunnagjöf hérna. En það ég held við séum á réttri leið. Það var afar ánægilegt þegar borgarstjóri, innviðaráðherra og forstjóri húsnæðis og mannvirkjastofnunar undirrituðu samkomulag aukið framboð og íbúðarhúsnæði til ársins 2032. Í samstarfssáttmála þessa meirihluta var fest á blað sú sýn að Reykjavík verði leiðandi í húsnæðisuppbyggingu á höfuðborgarsvæðinu og það ekkert sjálfgefið að svo sé. Það þarf pólitískan vilja og forgangsröðun og stefnufestu og við í Framsókn höfum sett húsnæðismálin á oddinn bæði í landsmálunum og á sveitarstjórnarstiginu og þess vegna það gott að vera hér í samstarfi í borgarstjórn þar sem einhugur framtíðarsýnina. Reykjavíkurborg ætlar samkvæmt þessu nýja samkomulagi eins og hefur verið farið hér yfir að stuðla því að hér verði byggðar 16.000 íbúðir á næstu 10 árum og hafist verði handa við að byggja 2.000 íbúðir á ári næstu 5 árin. Þetta tvöföldun á þeim fjölda íbúða sem að byggðar hafa verið árlega að jafnaði undanfarin ár og að auki skuldbindur Reykjavíkurborg sig til þess að vera með alltaf 3.000 byggingarhæfar lóðir tiltækar á hverjum tíma. Og það mun þess vegna ekki standa á Reykjavíkurborg þegar kemur að uppbyggingu íbúðarhúsnæðis. Og það var mikið fagnaðarefni að sjá samtök iðnaðarins fagna með afdráttarlausum hætti þessu samkomulagi og framkvæmdastjóri þeirra samtaka sagði að borgin væri sína gott fordæmi og mér langar að leyfa mér að vitna í framkvæmdastjóra með leyfi forseta. Hann segir það mjög ánægjulegt að sjá metnað Reykjavíkurborgar til þess að verða fyrst sveitarfélaga til þess að undirrita samkomulag við ríkið á grundvelli þessa rammasamnings samband sveitarfélaga og HMS og það að sama skapi mikil hvatning fyrir önnur sveitarfélög að klára slíka samninga við ríkið þannig að uppbygging húsnæðis á næstu árum geti orðið í takt við þarfir almennings. Og þarna talar framkvæmdastjóri samtaka iðnaðarins sem hafa verið duglega að gagnrýna borgina á undanförnum árum, sama hvað fólki finnst þó þá gagnrýni. En það alveg klárt að þessi meirihluti, núna rétt rúmum 6 mánuðum eftir kosningar, að sýna að honum alvara með að svara kallinu þegar kemur að því að greiða fyrir hraðari uppbyggingu íbúðarhúsnæðis. Og planið, það skynsamlegt. Markmið samkomulagsins að auka framboð á nýjum íbúðum til að mæta fyrirsjáanlegri þörf, ólíkara hópa á næstu 10 árum. Það tekur þannig mið af raunverulegri þörf og getur tekið breytingum ef eftirspurnir minni en sporna gera núna ráð fyrir. En við ætlum að hafa tiltækar byggingarhæfar lóðir. Leitast verður við að tryggja fjölbreytt framboð húsagerða og búsetukosta og húsnæðisöryggi fyrir alla félagshópa. Og þarna munar, eins og farið hefur verið yfir hér, mest ákvæðin í samkomulaginu að niðurgreiða íbúðir með stofnframlögum og hlutdeildarlánum fyrir fólk undir ákveðnum tekju- og eignamörkum. Og það líka mikilvægt að í þessu samkomulagi fjallað það að byggingarheimildir verði tímabundnar og þótt að borgarfulltrúi Pavel Bartósek hafi varpað hér fram ákveðnum sjónarmiðum það, þau eru réttmæt en slík ákvæði þarf að sníða með skynsamlegum hætti en það verður að koma í veg fyrir það sé hægt að sitja á lóðum, bíða eftir því að þær hækki í verði, selja þær síðan með hagnaði og tefja fyrir uppbyggingu íbúðarhúsnæðis.
Og þannig að þetta mjög til bóta, einföldum ferla, það líka fjallað það í þessu samkomulagi og skipulags- og byggingaferlarnir eru flóknir og í góðu samstarfi við ríkið, HMS og aðra aðila held ég að við getum náð talsverðum árangri í því að straumlínulaga þetta ferli og auka byggingarhraðan. Og allt þetta ber vitni gott samstarf milli borgar og ríkis þegar kemur að húsnæðismálum og öflug stofnun, húsnæðis- og mannvirkjastofnun leiðir þetta af hálfu ríkisins og þetta mjög gott. En björnin ekki unnin, það eru mörg ljón í veginum og það alveg rétt að það hefur oft verið skrifað undir samninga og viljayfirlýsingar og slíkt og með fögrum fyrirheitum en efndirnar kannski láta á sér standa og núna stöndum við frammi fyrir bara tiltölulega erfiðum aðstæðum. Það hátt vaxtastig, það skortur á vinnuafli og tækjum. Við heyrum líka dæmi að lánastofnanir séu jafnvel tregar til að lána til nýfjárfestinga og það almenn óvissa í efnahagslífinu. En allir vita að sá óstöðuleiki sem að fylgir yfir spenntum húsnæðismarkaði mesti áhættuvaldurinn. Hér verðbólga sem bitnar á öllum og mánuðum saman hefur nærri helmingur verðbólgunar verið vegna spennu á húsnæðismarkaði. Og þess vegna Seðlabankinn að hækka vexti og þess vegna dregur úr kaupmætti almennings og þess vegna eru launakröfurnar háar og þess vegna hætta á verkföllum og þess vegna ekki gerðir langtímasamningar heldur stuttisamningar í Karphúsinu þessa dagana og hvað sagði formaður Eflingar í Silfrinu bara fyrir 2 dögum með leyfi forseta 65% allra Eflingar kvenna lifar við viðvarandi fjárhagsáhyggjur. Árið 2009 voru 63% Eflingafélaga í eigin húsnæði, sagði hún. Nú það bil 30% í eigin húsnæði. Allir hinir fastir á leigumarkaði og þá stefnir í verkföll. Húsnæðismál eru bara grunnatriði í okkar samfélagi. Og þess vegna við að gera plan til þess að auka framboð og ná stöðugleika á húsnæðismarkaði. Af því að húsnæði ekki bara steypa á járn, húsnæðisöryggi stærsta velferðarmál okkar allra. Það fagnaðarefni að byggingageirinn, iðnaðurinn telur að þessi svigrúm til þess að skala upp sína starfsemi og takast á við aukna uppbyggingu og vonandi sjá fjármálastofnanir sér hag í því að lána til byggingaverkefna og ég vona að borgarstjórn öll átti sig á því hvað það verið að stíga stórt skref til þess að bæta lífsgæði borgarbúa með þessum samningi og nú boltinn hjá öðrum sveitarfélögum því að þótt að Reykjavík ætli sér að vera leiðandi í húsnæðisuppbyggingu þá þurfa önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu að axla sömu ábyrgð, að byggja líka fyrir efnaminna fólk, að byggja líka fyrir fatlað fólk og vera stórhuga og nýta landið sitt vel. Borgarfulltrúi lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir að koma í andsvar, borgarfulltrúi Pavel Bartošek. Virðulegi forseti, ég vil þakka borgarfulltrúanum Einari Þorsteinssyni prýðilega ræðu. Mig langaði kannski aðeins að nýta tækifærið og koma það upp í ansvar og skýra örlítið betur mín sjónarmið varðandi með tímabindinguna því mér náðist ekki tími til þess í ræðuna áðan. Fyrir að fyrsta þá hefur orðið til ákveðið kerfi með ákveðinu svona verkaskiptingu að það hafa fasteigna þróunar aðilar tekið í svæði, síðan þróa þau og að mínum að mjög oft mjög vel. Og síðan selt áfram til aðila sem sjáum að byggja þar upp. Mér finnst það prinsippi í sjálfu sér að hafa tekist ágætlega og ég örlítið hræddur að við setjum of skamma tímafresti. Þá munum við gera þessa vinnu af hrávöru, gera hana verð minni og þannig að draga úr þessari sérhæfingu sem orðið. Þannig að þetta svona eitt sjónarmið sem ég held uppi. Annað það að ef að þetta verður svona, þá mun sveitarstjórnin alltaf oft taka til skoðunar það að framlengja gildistíma deiliskipulags og þá mun það svolítið mikið fara eftir tilfinningu kaupanda hver líklegt að hann geti fengið í gegn framlengingu hjá pólitísku valdi hvert verðmætið og þetta leiðir til smá ógagnsæðis. Ég held að sé alveg hægt að sníða þessa framkvæmd af og passa allavega upp á það að þessi tími sé ekki allt of skammur en ég vil langa bara til þess að halda uppi þau sjónarmið. Þetta ekki bara þannig ef við setjum 5 ára tímabil þá verði allt gott á þess að því fylgi neini vankantarmóti.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, borgarfulltrúi Páll Bartósek, þetta eru allt saman réttmætar ábendingar. Það sem ég á við og ég held að vilji þingsins sem að mun setja reglur færa svona ákvæði í lög sé ekki til að koma í veg fyrir það að það sé hægt að vinna með reiti og búa til meiri verðmæti úr þeim. Það er aðallega að koma í veg fyrir það að viðskiptamenn með skjalatöskur en byggingahatt á höfðinu hafa aldrei séð hamar, ætla sér að græða á hækkun lóða vegna þess að það sé skortur á þeim. Þannig að þessa reglu þarf að sníða vel og ég held að þetta sé verði mjög til bóta. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari, ekki að fleiri óska eftir að koma í andsvar, telst á andsvarum lokið. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Sara Björg Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, Reykjavík stendur á tímamótum. Síðasta áratug og þann næsta verða mestu breytingar á borginni í hálfa öld. Þeim tíma sem byggðin breyttist úr bæ í borg. Núna er breytingin úr borg í framtíðarborgina. Saga byggðar er saga fólksins. Við sem hérna sitjum sköpum söguna. Vísir framtíðarborgarinnar kom með samþykkt aðalskipulags Reykjavíkur 2030 árið 2014 en vinnan við það hófst mun fyrr eða árið 2010 eða fyrir 13 árum síðan. Skipulagsvinna tekur tíma, vanda þær til verka, einmitt til að skapa borgarsamfélag sem mæti kröfum samtímans og vísa veginn til farsældar í framtíðinni. Öruggt húsnæði á viðráðanlegu verði fyrir fjölbreyttar þarfir borgarinnar er grunnur að lífi okkar allra. Akkerið í hversdagsleikanum, stöðuleiki og festa fyrir börnin okkar. Á liðnum árum er búið að tryggja öruggt þak yfir höfuðið fyrir 5.000 Reykvíkinga, en byggðar hafa verið 2.500 til 3.000 leigu- og búseturéttar íbúðir, 600 íbúðir fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur, auk þess að leigueiningum félagsbústa hefur verið fjölgað 600. Öruggt húsnæði. Við getum verið stolt af því. Húsnæðissáttmálinn sem undirritaður var á dögunum er mikilvægt framhald á þeirri sýn og ramma sem aðalskipulag Reykjavíkur til 2040 leggur upp með, græna planið og samgöngusáttmálinn næstu 10 árin. Við ræðum hér í dag húsnæðissáttmála sem endurspeglar metnaðarfull markmið að bæta við 3.600 hagkvæmum og félagslegum íbúðum við það sem fyrir er. Ég er stolt yfir því að sjá kosningamál okkar í Samfylkingunni komast til framkvæmda en hér stendur meirihlutinn allur að verki. Með forgangsmál sitt sem hér er sett í skýran framkvæmdarfarveg og í góðu samstarfi við ríkisvaldið. Sýnin er skýr. Áframhaldandi uppbygging hagkvæms og félagslegs húsnæðis er tryggð næstu 10 árin. Samfella sem mun ná yfir 23 ára tímabil og gefa af sér samtals 6.600 hagkvæmar og félagslegar íbúðir. Það er gott að hafa jafnaðarfólk samfellt við stjórn með sterkar sameiginlega sýn, enda hefur Samfylkingin síðustu 3 kjörtímabil í góðu samstarfi við sína samstarfsflokka í meirihluta borgarstjórnar unnið markvisst á tímabilinu að því að tryggja fjölbreytt framboð húsnæðis fyrir alla hópa samfélagsins. Skýr framtíðarsýn í húsnæðisuppbyggingu skapar jafnvægi, skiptir miklu afkomu fjölskyldna og er mikilvæg forsenda fyrir félagslegan jöfnuð. Það er ánægjulegt að sjá skýran vilja stjórnvalda í að tryggja þátttöku fleiri sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu í uppbyggingunni framundan. Einna mikilvægast að mínu mati er viljinn til að endurskoða forsendur hlutdeildarlána en þar hallaði verulega á höfuðborgarsvæðið. Vegna hvaða að lána einungis til nýrrar íbúða en ekki til eldra húsnæðis. Í Gróninni borg er einmitt mikilvægt að hlutdeildarlánin geti nýst nýjum íbúðareigendum í Reykjavík og á notuðu húsnæði samhliða því að þau fái endurgerðar eldra húsnæði sem breyttir hefur í íbúðir. Með því að auka hlutdeild óhagnaðardrifna félaga úr 25% í 30% og 5% kauprétt félagsbústaða
sendir samkomulagi við ríkið skýr skilaboð að meirihlutin í Reykjavík leggur ríka áherslu á áframhaldandi uppbyggingu húsnæðis fyrir alla borgarbúa á ólíkum aldri og í fjölbreyttu húsnæðisformi. Öruggt skjól fyrir nemendur, hagkvæmt húsnæði fyrir eldra fólk og fyrir félag innan verkalýðshreyfingarinnar eins og hjá Bjarki og Búseta. Þess vegna mikilvægt að hefjast handa á þeim svæðum sem nú þegar eru tilbúin. Þeim svæðum þar sem deiliskipulagið tilbúið, þeim svæðum sem hægt að byggja og byrja strax. Eitt af þeim svæðum fyrri áfangi Nýja Skerjafjarðar með 700 íbúðir. Þar hafa óhagnaðardrifin félög fengið úthlutað 350 íbúðum. Félagsstofnun stúdenta, Bjarg og félag sem byggir húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur. Mikilvægt að árétta það að forgangi íbúðir stúdenta hafa nemendur utan af landi og fjölskyldufólk. Það því mikið hagsmunamál fyrir nemendur af landsbyggðinni að uppbygging á íbúðum félagsstofnunar stúdenta haldi áfram í kringum háskólasvæði og ekki verði frekari töf á því að verkefni komist til framkvæmda. Rannsóknir verkfræðistofunnar Eflu og niðurstöður hollensku flug- og geimferðastofnunarinnar sem Isavia fekk í kjölfarið til þess að skoða nánar hafa gefið sömu niðurstöðu. Vandi vindafass á flugvöllunum viðráðanlegur. Þarna eru 350 íbúðir fyrir hópa í brýnni húsnæðisþörf. Það líka að tryggja samræmi að metnaðarfull áform ríkis og borgar í húsnæðismálum strandi ekki á skorti og fjármagni til fjárfestinga í húsnæðisverkefnum en byggingaraðilar hafa kvartað undan því að mörg fjármálafyrirtæki hafi skrúfað fyrir lánveitingar til uppbyggingar vegna stýrivaxtahækkana Seðlabankans og krafa aukna birtiskyldu fjármagns í viðskiptabönkum. Hægri höndin og svo vinstri verða nú að toga í sömu átt í þessum efnum. Við jafnaðarfólk vitum að markaðsbrestir á húsnæðismarkaði eru til staðar. Þess vegna mikilvægt að hið opinbera beiti sér og þessi samningur tryggir inngrip í uppbyggingu sem markaðurinn hefur ekki viljað feta. En þrátt fyrir takmarkanir markaðarins þá hefur hann tiltrú á þróunarásum uppbyggingar samhliða borgarlínu, hefur trú á samvinnu ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Samgöngusáttmálinn aðalskipulag Reykjavíkur til 2040, svæðaskipulag höfuðborgarsvæðisins og framtíðarborgin tengjast í órofa heild þar sem lagður grunnur að samfélagi sem byggir á fjölbreyttum samgöngumátum og fylgir ábyrgri stefnu í loftslagsmálum í anda grænaplansins. Með þessari sameiginlegu sýn sér markaðurinn hvar hægt að byggja. Hann getur kortlagt tækifærin sem eykur fyrirsjáanleika og fjárfestingamöguleika til framtíðar. Mér finnst ekki hægt að tala öruggt húsnæði án þess að tala og hugsa samgöngur, enda næststærsti útgjaldaliður heimila á eftir húsnæðiskostnaði samgöngukostnaður. Falinn kostnaður í mörgum útgjaldaliðum fjölskyldni í borgin og mesta kjarabót fyrir allar að draga úr honum. Á liðnu kjörtímabili hefur íbúum á höfuðborgarsvæðinu fjölgað 16.000, svona cirka. Þar af Reykvíkingum 10.000 og áætlanir gera ráð fyrir svipari fjölgun íbúa næstu 4 árin. Með hverjum 4.000 nýjum íbúum fylgja 3.000 bílar og þetta þýðir á einu kjörtímabili að bætast við 12.000 bílar á götur höfuðborgarinnar. Með þéttingu skapast ný tækifæri fyrir fjárfestingar í hverfunum okkar samhliða uppbyggingu borgarlínu. Fólksfækkun snúið við með því að fá nýjar íbúðir, fleiri íbúa, fjölbreytt fólk og fjölskyldur. Hópa sem nýta innviði sem fyrir eru en innan hverfana á sama tíma erum við að skapa grundvöll fyrir frekari þjónustu í blandari byggð og íbúar halda uppi þjónustu, atvinnulíf dafnar og dregur að sér ennþá meiri fjárfestingu. Þetta helst í hendur. Íbúar, þjónusta, vistvænir og fjölbreyttir ferðamátar. Dreifing byggðar eykur umferð, veikir almenningssamgöngur og eykur tafatíma í umferðinni. Og síðast en ekki síst vinnur dreifing byggðar gegn árangri í loftslagsmálum, en við stefnum að kolefnishlutlausri borg árið 2040. Þess vegna algjört forgangsatriði fyrir okkur sem búum í Austurborginni að ef áformum uppbyggingu borgarlínu verði flýtt, þá verði það á þeim svæðum þar sem fólk býr fyrir, ekki eingöngu á stöðum þar sem ný byggð kunna rísa. Forseti ágæta borgarstjórn, framtíðarborgin Reykjavík að rísa. Við erum á réttri leið. Undirritun húsnæðissáttmálans mjög mikilvæg varða til að tryggja áframhaldandi uppbyggingu og hagkvæmu húsnæði fyrir fólk á ólíkum aldri í blandari borgarbyggð, hinna sterku hverfa þar sem eftirsótt að búa í, lifa í og eldast
með reisn. Félagslegum íbúum er fjölgað enn frekar og biðlistar hafa dregist saman helming. Meiri hlutinn í Reykjavík undir forystu Samfylkingarinnar hefur endurreist félagslega húsnæðiskerfið. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Birkir Ingi Bjartsson og forseti lokar mælendaskrá að máli hans loknu. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að þakka fyrir góðar umræður hér í dag þetta mál. Ég tek undir með fjölmörgum félögum mínum hérna í borgarstjórn sem hér hafa komið upp. Að ég fagna þessum tímamótum sem felast í því samkomulagi sem hér er til umræðu. Samkomulag ríkis og borgar húsnæðisátak á samfélagslegum grunni. Líkt og komið svo skemmtilega orði í fylgiskjölum samkomulagsins. Þeim grunnmarkmiðum fagna ég innilega. Tæknilegar útfærslur munu koma og fara, breytast og slípast til á komandi árum, en hinn samfélagslegi grunnur samkomulagsins er sterkur og mikilvægt bakbein. Bakbein sem dregur saman allar hlutfallstölur hlutdeild ólíkra húsagerða, ákvæði húsnæðisöryggi fyrir alla félagshópa og félagslega blöndun, en einnig hinn skýru sjálfbærni markmið sem samkomulagið setur kröfu að svo uppbygging sem stefnt er að þessum grunni fylgi. Þetta er allt samfélagsleg verkefni sem leysa þarf með sameiginlegu átaki. Í því samhengi vil ég einnig taka undir mikilvægi þeirra sjónarmiða sem hér hafa komið fram að önnur sveitarfélög taki af skarið og geri sambærilegt samkomulag við ríkið. Ég er þess fullviss að það séu fleiri sveitarfélög allt land sem eru viljug og tilbúin að taka þátt í þessu átaki. Sérstaklega er það mikilvægt að önnur sveitarfélög hér á höfuðborgarsvæðinu taki þátt. Við erum eitt stórt borgarsamfélag sem hér býr og mikilvægt að hér náist samstaða þau markmið og lausnir sem í samkomulaginu felst. Þannig verður kraftur átaksins hvað mest. Samkomulag ríkis og borgar og rammasamningurinn sem samkomulagið byggir á sem samþykktur var í sumar milli ríkis og sveitarfélaga landsins markar skýr tímamót. Með undirskrift samkomulagsins má með sanni segja að endurreisn hins félagslega húsnæðiskerfis land allt sé hafið. Þau markmið sem í samkomulaginu felast eru okkur hér í borgarstjórn mögulega ekki svo ókunn. Enda hefur Reykjavík staðið í stafni þess að styrkja hins félagslega húsnæðiskerfi á síðustu árum. Árabil eða frá gildistöku aðalskipulags Reykjavíkur 2030 sem samþykkt var árið 2014 hefur hér verið krafa á helstu uppbyggingarreitum og svæðum sé að lágmarki 25% allra íbúða á svæðinu hugsaði fyrir félagslegt húsnæði af fjölbreyttum toga. Þau markmið hafa í seinni tíð skilað öflugri uppbygging fjölbreyttra húsnæðiskosta fyrir stóra en ólíka félagshópa, svo sem stúdenta, eldri borgara, auk búsetukjarna fyrir fatlaða. Einnig hafa óhagnaðardrifin leigu og eða búsetu réttarfélög, svo sem Bjarg og Búseti, byggt talsvert á húsnæði á þessum grunni. Hefur Reykjavík þannig verið leiðandi í að hefja það endurreist félagslega húsnæðiskerfisins sem samkomulagið sem hér er til umræðu í dag tekur í fangið og festir rækilega í sessi. Er vert að geta þess að svo uppbygging í Reykjavík sem fylgt hefur þessum samfélagslegu markmiðum hefur spilað stóran sess í því að seinustu 5 ár hafi verið mikil metár í sögulegu samhengi, bæði hvað varðar árlega fjölgun íbúða en einnig fjölgun íbúa. Samkomulag ríkis og borgar festir í sessi þau samfélagslegu markmið sem aðalskipulag Reykjavíkur hefur hvílt á seinustu ár og gengur í raun lengra. Samkomulagið gerir ráð fyrir að hlutfall hagkvæmra, vistvænna og félagslegra íbúða nemi 35% af heildaruppbyggingu á tímabili samkomulagsins sem er hærra en þau 25% sem Reykjavík hefur unnið eftir seinustu ár.
Einnig gerir samkomulagið meðal annars ráð fyrir að breytingar verði gerðar á lögum uppbyggingarheimildir verði tímabundnar og heimild verði á deiliskipulagstigi að skilyrða notkun lands við uppbyggingu hagkvæmra íbúða óháð eignarhaldi. Er þetta atriði sem Reykjavíkurborg hefur lengi barist fyrir að fá inn sem heimildi við mótun nýrrar byggðar. Þessu ber að fagna en einnig þakka fyrir þann skilning sem allir samningsaðilar hafa sýnt á mikilvægi þessara atriða til að tryggja framgang markmiða samkomulagsins kröftuga húsnæðisuppbyggingu á samfélagslegum grunni. Í samkomulaginu eru því mikil og fjölþætt tímamót með því fest í sessi alvöru framtíðarsýn uppbyggingu húsnæðismarkaði fyrir Íslandi í heild sinni. Er það nauðsynlegt til að skapa þann fyrirsjáanleika og yfirsýn sem íslenskan húsnæðismarkað hefur sárlega skort til að fá stöðuleika á byggingamarkaðinn. Einungis með stöðuleika og skýrri framtíðarsýn gefast tækifæri á nýsköpun og nýjum lausnum í byggingageirunum. Nú vísir að þessu tvennu loks komið. En mér langar að loka þessari umræðu hér í dag með því að tala aðeins arkitektúr. Í samkomulaginu felast mikil tímamót sem munu án efa hafa talsverð áhrif á hönnun þess íbúðarhúsnæðis og gæði þeirra byggðar sem rísa mun fyrir tilstilli samkomulagsins. Stærsta áskorunin sem felst í samkomulaginu sá mikli kraftur sem áætlaður í uppbyggingu húsnæðis á næstu árum. Áformin eru metnaðarfull. Gert ráð fyrir byggingu 6.000 íbúða á næstu 10 árum og þar að verði 10.000 íbúðir byggðar á næstu 5. Öllum þessum íbúðum þurfa líka að fylgja nauðsynlegir innviðir á borð við götur, garða, skóla og leikskóla, en ekki síst uppbygging öflugra almenningssamgangna sem skipta svo ótrúlega miklu máli fyrir alla þessa nýju byggð. Má í raun segja að samkomulagið hreinlega standi og falli með því að borgarlínan byggist hratt og örugglega upp, samhliða uppbyggingu þess íbúðarhúsnæðis sem stefnt að. Að tryggja gæðin í arkitektunum, að tryggja gæðin í byggðinni verður áskorun. Þess vegna fagna ég innilega því að þetta sé sérstaklega tekið fram í annarri grein samkomulagsins með leyfi forseta. Uppbygging íbúðarhúsnæðis í Reykjavík verði í samræmi við markmið svæðisskipulags höfuðborgarsvæðisins og aðalskipulags Reykjavíkur til ársins 2040 sjálfbæra borgarþróun þar sem íbúðir í grennd við vistvæna samgönguinnviði í forgangi, áhersla lögð á vandað hönnun, íbúðarhúsnæðis og nærumhverfis þess og lífvænleg og fjölbreytt borgarumhverfi. Þetta þurfum við að standa vörð. En hvers konar hús, götur, torg og garðar verða til þegar grunnurinn byggður á hinu samfélagslega? Það engin augljós svör en ég held að það sé spennandi að hugsa hvaða breytta forsendur fjármögnun og upphafsskref tiltekinnar uppbyggingar gefur inn í arkitektúrin, inn í byggðina. Við erum kannski ekki að fara tilbaka í að allir séu með sameiginleg þvottahús, en kannski ættum við að horfa til þess að skapa fleiri fjölnota sameiginleg félagsrými í nýbyggingum. Rými sem húsfélög eiga saman og hafa góð tengsl við skarkalan í almenningsrými götuna framan við húsið eða einn ögn meira prívat inngarð þar sem meira næði ríkir. Fordæmin má finna víða á Norðurlöndunum allan heim, en ef við lítum aftur í tíman til eldri hverfa borgarinnar, en einnig ef við lítum aftur til eldri hverfa borgarinnar. Þar að víða að finna mörg góð dæmi byggð þar sem hið samfélagslega og sameiginlega var kjarninn í byggðinni eða tilteknu húsi. Persónulega tel ég að arkitektum og hönnum eigi að gefa sem frjálsastan ramma við að móta þá byggð sem á teikniborðinu hverju sinni. Að deiliskipulagsskilmálar séu opnir hvað varðar einstaka útfærslur, en að markmiðin gæði arkitektúrsins og byggðarinnar séu mjög skýr. Þar kemur á okkar hlutverki hér sem handhafa skipulagsvaldsins að standa vörð almenningsrýmið, að setja skýran ramma og viðmið. Í því samhengi vil ég sem fyrr fagna áætlaðri borgarhönnunarstefnu sem nú í vinnslu, telja hana lykilplagg inn í það mikla framkvæmda tímabil sem framundan Með öðrum orðum að þá eru kannski ákveðin takmörk fyrir því hvað við þurfum margar penthouse-íbúðir með heitum potti á þaksólunum. Af hverju ekki frekar að þakgarðar séu í auknum mæli sameiginlegir
með felles heitum potti og gufu, jafnvel gróðurhúsi, þar sem allir íbúar hússins geta notið útsýnisins. Gæði sem íbúar hússins allir eiga saman frekar en einum aðala sé afhent þau til einkaafnota. En uppbygging sem undir hatti hagkvæms húsnæðis fylgir auðvitað líka áskoranir. Hagkvæmt þýðir að horfa þarf í hvern eyri og vanda þarf alla kostnaðargerð. Hagkvæmt húsnæði má samt ekki verða sama sem merki við ódýrt eða lélegt húsnæði. Það kallar á að þau kostnaðarviðmið sem gilda uppbyggingu sem þessa megi ekki vera of þröng til að byrja með. Hagkvæmt húsnæði kallar ekki síður á þeim fjármunum sem í spilinu sé forgangsraðað til að tryggja sem mest sameiginleg gæði. Húsbyggjendur þurfa að vera gagnrýnin og skera burt þar sem telja mætti kostnaðarsaman óþarfa. Á sama tíma þurfum við hér hjá borginni líka að vera gagnrýnin á hvernig hlutinir eru og hafa verið gerðir og koma með nýja lausnir sem falla betur að nýjum áherslum. Að gæta þess sameiginlega verður okkar hlutverk á næstu misserum við að framfylgja markmiðum samkomulagsins. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, telst á umræðu þennan lið lokið. Forseti gerir stutt 10 mínútna hlé, kaffihlé.
Þá haldið áfram fundur í borgarstjórn Reykjavíkur og næst á dagskrá tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins nýtingu húsnæðis á Hlíðarendi og tillögu flytjandi Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hérna sjáum við yfirlitsmynd yfir Hlíðarendahverfið, mynd sem tekin fyrir fáum árum síðan. Aðalgatan sem við sjáum þarna Arnarhlíð. Aðeins til hliðar Smyrilshlíð, þar eru aðalega náttúrulega íbúðarhúsnæði en hún fylgir aðeins Arnarhlíðinni að vera hluti af atvinnuhúsnæði á jarðhæð. Hún fer alveg út og svo eru uppbygging hérna meðfram Hlíðarfót og það líka fyrst og fremst atvinnuhúsnæði á jarðhæð. Þetta þá svona yfirlitsmyndin yfir hverfið og hvers vegna þetta gert að umtalsefni hér í dag. Það vegna þess að þetta hluti af skipulagsstefnu, eða útkomu af skipulagsstefnu sem leiðir til þess að það í raun og veru ósamræmi á milli þess sem að hvernig fólk haga sér í raun og veru og svo sem að skipuleggjendur leggja til grundvallar. Þetta sem sagt byggt á að mínu mati draumsýn sem að skapar ákveðin vandamál og óleyst viðfangsefni eins og það augljóst síðan þegar maður lappar hverfið að víða stendur atvinnuhúsnæði á jarðhæð tómt. Vegna þess að það vandasamt þegar verið að skipuleggja svona hverfi að ná þeim markmiðum sem búa að svokölluðum 15 mínútna hverfum. Þannig að hér þá tillaga sem að gengur út á það sé gripið til viðeigandi aðgerða í því skyni að þróa þetta hverfi, mögulega með því að breyta skipulagsskilmálum sem væri að mörgu leyti nærtækast, svo að sé hægt að auka nýtingu húsnæðis í hverfinu sem núna ætluð atvinnustarfsemi á jarðhæð. Þessari tillögu okkar í Sjálfstæðisflokknum fylgir greinargerð og það meðal annars vísað í bókun íbúðaráðs Miðborgar og Hlíða frá lok október síðastliðnum, þar sem að þeim raunveruleika lýst að í Hlíðarendahverfinu standi enn þúsundir fermetra atvinnuhúsnæði en auðir. Þannig að þetta praktískt vandamál sem æskilegt að huga að og leysa. Markmiðið því að það sé umræða hérna þetta í borgarstjórn, að þetta sé áþreifanlegt vandamál sem þarf að huga að og leita lausna á. Þannig, og það eiginlega ástæðan fyrir að þetta hverfi valið að þetta svona mjög myndrænt og augljóst fyrir hvern sem skoðar það, en þessi vandamál að koma upp mjög víða annars staðar í borginni. Vegna þess að skipulagsstefnan, hún gengur út á það að samþykkja mikið magn íbúa í fjöleignarhúsum, þar sem eru fá bílastæði ofanjarðar, en jafnframt að setja kvaðir að atvinnustarfsemi sé rekin á jarðhæð slíkra húsa. Þessi skipulagsstefna, hún getur gengið upp ef að það séu viss efnahagslega samfélagslega skilyrði fyrir hendi. En augljóst má vera að þau ekki fyrir hendi í Hlíðarendahverfinu. Það stafar af því að það verður að vera nægt mannlíf og nægt þjónusta og nægt efnahagslega hvata til þess að sé hægt að reka húsnæði á jarðhæð sem verslun, svo að það gangi upp að fólk sjáu fram á það að geta í raun og veru lifa það sem að kalla bíllausum lífstíl og að sé hægt að tryggja það vegna þess að það náttúrulega líti á eigninni heild ef að svona fasteignir eru tómar. Til þess að gera þetta aðeins myndrænna og ég verð að viðurkenna að nú það svo að ég hef ekki gengið
í glæruskóla Samfylkingarinnar. En það er alþekkt að borgarstjóri hérna í mörg ár í röð hefur sýnt af sér afburðahæfni að hanna glærur. Ég gerði mér þá því þó að þessi kannski viðvaningslega myndir, þá tók ég þessa myndir sjálfur núna síðastliðinn föstudag og efstu sjáum við Arnarhlíð 1 og það í raun og veru bara rýmið hérna lengst til hægri, ég vildi geta ég væri með bendil, en þar hárgreiðslustofa. Að öðru leyti að myndarnum ofan allt þetta atvinnuhúsnæði autt. Hinum megin, ef þið horft á hinum megin, neðri myndina, þá þetta líka hérna framan á Arnarhlíð og það líka tómt. Ef við sjáum síðan sko aðeins af Smyrilshlíðinni til hliðar, þar eins og ég sagði áðan fyrst og fremst íbúðir, en til hliðar aðeins svona bútur af Smyrilshlíðinni sem sjálfsagt þá hluti af Arnarhlíð 2, þar líka atvinnuhúsnæði sem eru tómt og svo ef það haldið áfram út að labba út Arnarhlíðina þá þetta allt saman tómt. Og í síðari myndin hérna til hægri líka hluti af Arnarhlíðinni, en hún var tekin úr umsókn sem ég vísa til hérna áðan vegna þess að aðilar sem hafa þarna hagsmuni af því að koma þessum eignum í verð eða í útleigu eða annan hátt í einhverja starfsemi hafa sótt leyfi hjá borginni og núna síðast í umhverfis- og skipulagsráði eða Júskinu var því hafnað 11. janúar að leyfa innréttingu á jarðhæð í Arnarhlíð 2 þannig að það væri hægt að hafa þarna einhvers konar gistiþjónustu. Svo ef við förum hérna áfram að sýna hérna myndir sem ég sjálfur tók á föstudaginn, að þá þetta hlíðarfóturinn og það náttúrulega stór hluti hlíðarfótarins ennþá í uppbyggingu. Það samt það sem komið ennþá sundæði til leigu. Það mjög ánægjulegt að það komin hann rými þar sem hafa verið komin í notkun. Það fæðingarheimili Reykjavíkur, það garðverslun og svo K-market nýbúið að opna súpermarkað. En eftir stendur að það mjög mikið af atvinnuhúsnæði á jarðhæð sem autt og fyrirsjáanlegt að verði autt. Þannig að viðfangsefnið í svona víðara samhengi það að það verið að leyfa eða annarkvort í byggingu eða nýlega leyft þar sem það skylt að hafa svona atvinnuhúsnæði á jarðhæð og þetta býr til praktísk vandamál þegar það ekki nægileg tenging síðan við efnahagslífið. Það einhver veruleiki sem íbúar og atvinnurekendur lifa á hverjum degi og það skipulagið verður að taka tillit til þess veruleika. Það verður að hafa í huga sérstaklega að þegar við erum að tala eins matvöruverslanir, þá þarf að hanna húsnæði með tilteknum hætti svo að þeir sem að reka til með matvöruverslanir á tiltölulega lágu verði eins og Bónus og Krónan, að það þarf að hanna með tilteknum hætti og það þarf náttúrulega að vera aðgangur að verslunni fyrir nýja aðila sem að vilja koma að sem vantarlega og þá oft á tíðum á bíl til þess að kaupa mikið inn. Svoleiðis verslun líka dregur að sér líka oft annan atvinnurekstur. Svo bara til þess að líkast þetta í víðara samhengi á meðan að vinstri flokkarnir hafa stjórnað hérna Reykjavíkurborg, þá var alveg þess virði að tengja minnast ákveðna svona mistaka í skipulagsmálum eins og í Grafarholtinu, þar sem að því var einhvern veginn leyft að hafa að verslunarkjarnir þróaðist í jaðri hverfisins á þjóðhildarstígsreiknum í staðinn fyrir að aðalverslunin væri í miðju hverfinu ofarlega á kirkjustéttinni. Svo því ennþá fullkomlega ósvara hvar hverfisverslun á að vera í Úlfarsárdal. Hér mætti nefna fleiri skipulagsmistök að mínu mati, aðalatriði frá mínum bæjardyrusi eða okkar í Sjálfstæðisflokknum að sé ákveðin raunveruleika tenging þegar verið að hanna svona einstök hverfi eða einstaka byggingareiti þar sem á að vera mjög þétt byggt og margar íbúðir í fjöllegnahúsum. Ok, en varðandi tillöguna sjálfa hérna í lokin, þá ýmsir fletir á því að finna lausn á þessu máli.
og ég ekki með neina patentlausn í þessu. Einn liður væri að skipulag hverfisins yrði breytt með einhverjum hætti. Það má líka alveg ímynda sér að það væri kannski forsendur fyrir Reykjavíkurborg að hafa þarna einhverja starfsemi á þessum jarðhæðum og jafnvel ef að þess kostur að hafa einhverja sérreglu til þess að atvinnurekendur sjái hag sinn í að hefja þarna rekstur. En ef að tillagan fæst samþykkt, þá fæli hún í sér einfaldlega pólitíska yfirlýsingu í fyrsta lagi vandri sér til staðar og unnið verði að því að draga úr því lítið sem auðar jarðhæðir eru í hverfinu. Grétarsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti og aðrir borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Ég vildi aðeins ræða þessa tillögu að breytingum á skilmálum í Hlíðahverfi. En í núverandi skilmálum í Hlíðarenda stendur leitast við að skapa lifandi göturými þar sem meðal annars verslun og þjónusta skilyrt á hluta jarðhæða flestra reita. Þetta eru skilmálar sem hafa legið fyrir frá upphafi og koma einhverjum á óvart. Allir aðilar sem eru þannig í uppbyggingu annarkvort komu að því að semja við okkur þessa skilmála eða þá keyptu sig inn í þetta fyrirkomulag vitandi vits. Þetta er ekki nýtt. Hlíðarendasvæðið sem heitir M5D segir í aðalskipulagi svæði fyrir íbúðir og skrifstofur, auk verslunar og þjónustu í næsta nágrenni við íþróttasvæði Vals. Áhersla er á 3 til 5 hæða randbyggð og borgargötur. Landnotkun, þéttleiki, gatnakerfi og yfirbragð svæðisins tekur mynd af heildarskipulagi Vatnsmýrarinnar. Svæðið telst vera miðsvæði og þar má heimila veitingastaði í öllum flokkum, þar að segja í 1 til 3. Nú þegar samt leyfður mjög fjölbreyttur rekstur á jarðhæð þessara byggða. Hvað skipulag varðar þá má reka þar verslun, leikskóla, prjónastofu, veitingastað, lögfræðistofu, hárgreiðslustofu, sálfræðiþjónustu eða í raun bara hvaða nærþjónustu eða verslun sem að þjónusta hverfið. Sumt af þessu kannski gengur ekki upp út af legustaðarins, til dæmis kannski erfitt að reka þarna leikskóla vegna skorts og aðgengilegu útisvæði, en það er ekki í sjálfu sér bannað í skipulagi að reyna að finna út úr því. Eina starfsemin sem að mér vitandi hefur verið leitast eftir að koma inn á reitnum, sem ekki hefur verið tekið vel í, að breyta rýminu í íbúðarhúsnæði annars vegar eða í skammtíma gistirými hins vegar. En hvorugt samræmist aðalskipulagi eða markmiðum borgarinnar lifandi göturými. Það má kannski deila það hvort skammtíma gisting falli tæknilega séð undir skilgreininguna verslun og þjónusta. En það er augljóst að það er ekki nærþjónusta sem styður við lifandi göturými. Rými á jarðhæð á þessum svæðum henta líka fremur illa til íbúða almennt, út af birtuskilyrðum og skuggavarpi en líka út af nálægð við umferð og hávaða. Og það kann að vera að það taki tíma fyrir nýja byggð að þróast og fyrir markaðsaðila að fá áhuga og koma þar inn, fyrir bílastæðahúsin að verða tilbúin, fyrir íbúafjöldan að verða ákveðið mikinn, þannig að rekstur standi undir sér. Og á meðan getur verið að það þurfi að skoða eitthvað rekstur þar sem ekki fær jafn háar leigugreiðslur sig, að leitast við hverju sinni að hámarka sitt hlutfall af þannig rekstri á sínum reit. Það er að segja allir vilja vera með skammtímalegu eða hótel, af því að það er mesti gróðinn fyrir hvern einstaka uppbyggingaraðila að koma sem mestu svoleiðis fyrir á sínum reitum. Það er hins vegar okkar ábyrgð að gæta að heildarmyndinni í samræmi við langtíma hagsmuni almennings. Ef allir fá að hámarka sín eigin nyt út frá sinni afmörkuðu sín, þá verður það til virðisrýrnunar fyrir allt svæðið, bæði beinlínis fjárhagslega og í mannlegum gæðum nærumhverfis og aðgengis að þjónustu. Ef það hvergi þjónusta á verslun, þá verður hverfið allt verra fyrir vikið. Út af þetta gengur borgarskipulag að mjög miklu leyti, að horfa á stóru myndina. Passa upp á það að heildarmyndin sé góð og að þröngir sérhagsmunir fá ekki að ráða för að öllu leyti. Og ég get alveg líka skilið af hverju fólki finnst þetta vera dónalegt eða ekki nógu næs. Ég get alveg skilið af hverju fólk heldur að sé allt í lagi að ræða málin og halda möguleikunum opnum og vera næs. Því almennt séð það þannig í mannlegum samskiptum að þannig eru mýkri samskipti og bara þægilegri. En
Á meðan aðilar á markaði upplifa að breyting á skilmálum gæti verið til umræðu, að við gætum bakkað og breytt skilmálunum ef þeir bara þrýsta aðeins meira eða orða það aðeins öðruvísi eða koma með aðeins öðruvísi kröfu, þá hafa þeir hagsmuni af því að bíða og sjá til, frekar heldur en að fara í gang með eitthvað annað. Þess vegna skiptir miklu máli að vera skýr og ákveðin. Sem skipulagsvaldið, þá ættum við ekki að láta eins og eitthvað sem ekki í boði gæti nú kannski verið það. Það skapar bara óvissu. Það kurteisasta sem við getum gert fyrir markaðsaðila, það sem mest næs, að vera bara algjörlega skýr. Því fyrr sem allur vafi tekin af, því fyrr getur fólk farið að skoða að fullri alvöru þá valkosti sem eru í boði innan gildandi skilmála án þess að þurfa að bíða og vona með eitthvað sem ekki að fara að gerast. Það ekki að fara að gerast. Við erum að búa til lífsgæða borg. Hún þétt með góðum samgöngum og mannvænu nær umhverfi. Því markmiði náum við ekki að fallið væri frá þessum skilmálum og þess vegna ég að reyna að vera eins skýr og ég mögulega get. Það verður ekki fallið frá þessum skilmálum. Því fyrr sem fólk trúir því og vinnur út frá því sem staðreynd og velur úr því sem í boði, því betra. Sandra Brím, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Stefán Pálsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég tek hér til máls öðrum þræði bara sem íbúi Hlíðahverfis og nágræni Keðs hverfis. Við höfum svona fylgst með því fólkið í hverfinu hvernig landið hefur aðeins farið að rísa í þessari nýju Hlíðarenda byggð. Þarna var eins og kom fram í máli borgarfulltrúa Helga Áss Grétarssonar, opnaði nýverið matvöruverslun, heitir reyndar leiðinlega ensku nafni og hefði betur farið í smiðju borgarfulltrúa og frænku minnar Ragnhildar Öldu Vilhjálmsdóttur og gæti sem best heitið Aurinn og þeirri hugmynd komið á framfæri. Þarna eru líka sérhæfðari verslanir, nýlega opnuð garnverslun, fram að því hafði einkum leitað þarna inn starfsemi sem að svona sótti kannski önnur áform í gangi þarna á svæðinu. Þannig að það töluvert að gerast, en kannski ekkert skrítið þó að íbúarnir komi fyrst og þjónustan á eftir. Eins þegar að rætt við rekstraraðila þarna á svæðinu, þá virðast nú áhyggjur þeirra, þær virðast nú ekki allar hverfast fyrst og fremst einhver bílastæði, heldur áhyggjuefnið umferðarhnúturinn uppi á flugvallaveginum sem að veldur því að fólk hikandi að fara þarna inn, rífa upp starfsemi úr öðrum hverfum til þess að fara þarna inn í ágætis húsnæði. Stundum veltir maður fyrir sér hvort að einmitt í ljósi þess að það almennt að fjara undan smávöruverslunum, viðskipti að fara inn á netið og verslunarrekstur í íbúðahverfum á víða undir högg að sækja, þá veltir maður fyrir sér hvort að viðmiðunarhlutfallið kunni almennt séð að vera í það hæsta í þeirri byggð sem að við skipuleggjum, en líkt og kom fram í fyrri ræðu hérna, þá líka varasamt að slaka of mikið á kröfum sem að búið að skilgreina, því að það skapar óneitanlega freistnivanda fyrir byggingaraðila að reisa húsin, láta þau standa tóm með óraunsæjum leiguhugmyndum til þess að geta komið til borgarinnar til að fá að breyta auðum rýmum yfir í íbúðir sem fyrir vikið verða óhagkvæmar, illa skipulagðar og götumyndin ljót vegna þess að afleiðingin eru stórir byrðir gluggar á jarðhæðum. Og eins og fram hefur komið, byggingaraðilarnir vissu nákvæmlega að hverju þeir gengu, en til að vera á svona kannski jákvæðari nótum heldur en fyrri ræðumaður, þá tel ég mikla líkur á að þetta sé að fara að lagast að miklu leyti að sjálfur sér. Landið verulega farið að rísa í Hlíðarendahverfinu í þessum efnum.
Á mælendaskrá er Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, mér líst vel á þessa tillögu okkar sjálfstæðismanna að þetta verði skoðað, en því miður þá heyrði ég formaður skipulags- og samgönguráðs, hún sló þetta bara út af borðinu. En það er alveg ljóst að þarna eru mikið í hlíðarendafæti, þá er þarna atvinnurými mikið sem er tómt, en vissulega gott að heyra að þetta farið eitthvað að koma inn í þetta. Ég veit ekki en þannig að ég fór þarna það var einhvern haust, þá var nú ekki mikið þarna komið, en það er komið eitthvað meira núna, heyrðist mér, sem er bara mjög gott, og ég held að eftirspurnin því miður ennþá sé ekki mikil eftir þessum rýmum, nema þá fyrir kannski einhverja hárgreiðslustofur eitthvað því líkt. Og þetta kannski markast nú líka, það er sennilega mörg þjónusta þarf meðal annars að hafa bílastæði, það þarf að komast, bæði fatlaðar og eldra fólk þarf að komast, og þeir komast gjarnan, fara gjarnan á sínum bílum, auk annara. Nú þetta er mjög þétt hverfi, og vissulega ef að þarna ætti að vera íbúðir á jarðhæð, þá er þetta væntanlega engin skuggavarpanna. Og allavega hefur fólk þarna neðri hafum kvartað yfir því að það sjá ekki sólina alla mánuði ársins, og það sem að hverfið er mjög þétt byggt. En það er allavega mjög leiðinlegt að sjá og fara og sjá þessi tómu rými, og manni finnst þetta svona, hverfið verður allavega, það missir dálítið sjarma við þetta að sjá þessi tómu rými, en þetta er náttúrulega krafan hjá borginni, eða þetta er skipulagsstefnan, að hafa þetta með þessum hætti, að það sé skilyrt, að það sé verslun og þjónustaðana. Ég hef séð þetta í öðrum hverfum, og til að mynda þar sem eins og í Árbænum, þar eru gamlir verslunarkjarnar sem eru eiginlega búnir, og einn er alveg, það er búið að rífa hann og verið að byggja þar íbúðarhúsnæði sem er ágætt, en á neðri hæð, neðstu hæð, eða jarðhæðinni, þar er verið að setja atvinnurými, sem verður þá verslunar og þjónusturými, og það menn sjá nú ekki að það myndi ganga frekar en fyrri kjarni sem var þarna fyrir. Þar er til dæmis komin verslunarkjarni, svokallar Rásinn, sem fólk verið yfirleitt í, með fjölbreyttum verslunum, og þessi gömlu kjarnar eru þeir eru bara að hverfa, og gengur mjög illa þarna með annan verslunarkjarna, þar er húsnæði bara tómt, og er svona, það má segja að það er lítið á þessu hverfi, þannig Bjórbæ. En það er svo sem borgarfulltrúi Stefán Pálsson kom inn á, það er að fjara undan smá söluverslunin dálítið, þetta er allt saman að fara í svona stærri, það er líka eins og kom fram að það er náttúrulega að vera að versla á netinu, þannig að þetta er svona, þetta er erfitt, en við skulum samt vona að þetta komi upp og nái sér á strik þetta hverfi. Ég er dálítið smegur það, eins og ég sagði, mér finnst leiðinlegt að fara þarna og sjá þessi tómu rými, það missir sjarmann á hverjunu. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, lokið máli sínu, og næstur á mælendaskrá Birkir Ingibjartsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nú kannski fyrst og fremst koma hérna upp til þess að taka undir þau sjónarmið sem komu fram í tölu Alexander Brím, borgarfulltrúa Alexander Brím og Stefáns Pálssonar. Ég held að í þessu samhengi og fyrir þetta svæði er bara gríðarlega mikilvægt að við horfum aðeins lengra fram í tíman en fram á sumar. Það eru ennþá framkvæmdir í gangi þannig. 1 af 4 reitum er að klárast, það er ekki flutt inn í hann
nýlega flutt inn í hina reitina sem hafa verið að byggjast hann upp. Þannig að framkvæmdar það bara nýlega held ég sem að Arnarhlíðin opnaði út. Þannig að þetta bara byggingarsvæði og mjög erfitt að vera einhvern veginn að dæma þetta samhengi út frá þeim aðstæðum sem eru þarna núna. Ef við horfum aðeins lengra fram í tíman og þá áætlað að á þessu svæði, Hlíðarendasvæðinu, rísi alltaf 1000 íbúðir. Það 2500 manns kannski. Við Hlíðarenda þetta mikil og gróskusum íþróttastarfsemi. Svo við með Háskólann í Reykjavík sem þarna sunnar og í Háskólagarða HR, þar áætlað að rísi 400 íbúðir í heildina, 250 íbúðir þegar komnar og svo bara rétt sunnan við flugvallarveginn eða Hlíðarfótinn, þar líka byggingareitir sem áætlað að fara í þróun bara og deiliskipulag til staðar og þetta mætti líka næstu Öskjuhlíðinni en þetta mætti líka þetta augljóst að mínum að líka að það ætti að taka svæðið í kringum loftleiða hótelið og byggja upp. Það í rauninni engin starfsemi þar á ekki nema bara einkaflugvélar sem að sitja þar og bíða. Ætti náttúrulega klárlega bara að byggja þar sem fyrst. Þannig að ef við horfum aðeins lengar fram í tíma þá náttúrulega mun þetta svæði gjörbreytast. Borgarlínan áætluð þannig gegn Fossvogsbrúin. Þetta náttúrulega mun liggja innan svona megin straums aðkomu inn í miðborgina, það fram í sækir. Það þessi framtíð sem við þurfum að horfa til og eigum að hafa kjark til að standa vörð þessi rými sem sannarlega hönnuð sem verslunar- og þjónusturými. En svo vil ég kannski líka koma inn á að þetta skilgreint sem atvinnurými. Þetta það mjög fjölþætt þjónusta og verslun eða slíkt sem að geti fallið hann inn. Þetta ekki eins og það sé mjög þröngur rammi hvað megi vera þarna. Tannlæknastofa, Dominos, whatever. Það má í rauninni allt vera þarna fyrir utan íbúðir og það kannski líka mikilvægt að halda því til haga að svona verslunarými og þjónusturými á jarðhæð þetta líka ákveðin svona empirísk lausn innan borgarsamfélag þar sem að neðsta hæðin sem að verst til búsetu, það minnsta ljósvistin, það versta hljóðvistin, mesta mengunin, mesta truflun fyrir þá sem að myndi búa þar. Þetta ekki góður staður fyrir eitthvað annað en þjónustu. Þetta fullkomin staður fyrir þjónustu og við eigum að standa vörð það. Svo þetta kannski fordæmisgefandi gildi sem að Alexandra kom inn á að við erum líka í þeirri vegferð að breyta borgarlandslæginu í átti þess að það sé meiri nærþjónusta og við erum einhvern veginn að gefa afslátt af því á þessum tímapunkti að þarna komi sú þjónusta sem deiliskipulagið og aðalskipulagið gerir ráð fyrir. Þá mun okkur farnast illa að gera þær breytingar víðar í borginni, til dæmis Ártúnshöfða, við Snorrabraut og Heklureit til dæmis. Þetta sambærilegir reitir sem að gera ráð fyrir að því best veit starfsemi á jarðhæð og ég held bara að við þurfum að hafa í huga, við höfum að trúa þessari framtíðarsýn að þarna sé best fyrir komið að þarna sé nærþjónusta sem að nýtist þeim íbúum sem það búa hverju sinni. Og svo finnst mér kannski líka áhugavert ég ætla kannski líka bara því var nú vitnað í íbúaráðið sem var með bókun þetta mál 27. október síðastliðinn með leyfi forseta að þá slúttar bókunin með þessum hætti. Íbúaráðið skorar því á áhugasama verslunareigendur og aðra þjónustuaðila að taka af skarið og anna eftirspurn íbúa í hverfinu. Íbúar í hverfinu vilja fá þjónustu inn í hverfið, ekki eitthvað annað. Og að lokum kannski þótti mér áhugaverð þessi yfirferð
borgarfulltrúa Helga Ás Gretasonar og Björns Gíslasonar verslunarkjarna í öðrum hverfum. Í Grafarholtinu, Úlfarsárdal og Árbænum, þar eru líka vandræði með verslunarkjarna. Reyndar held ég að Úlfarsárdalnum þar gert ráð fyrir verslunarkjarna við Skyggnisbraut ef ég man að það sé rétt nafn. Þannig að þar verslunarkjarni áætlaður innan miðjukverfisins. En í Grafarholtinu þar verslunarkjarni fyrir utan hverfið, það til vandræða. Í Árbænum verslunarkjarni inn í gamla kjarnakverfisins, það líka í vandræðum. Þannig að þetta kannski flóknara samspil en bara svo að þetta kannski einhverju leyti líka bara vísbending það að verslun og nærþjónusta á í vandræðum vegna allt annara atriða en það að fólk vil ekki sækja þjónustuna sem að þær komi. Þannig að ég bara þakka fyrir það að þessi umræði sé tekin hérna. Ég held að það sé mjög mikilvægt og ég styð það að þetta verði fellt. Takk fyrir. Þá hefur Birkir Ingi Björnsson borgarfulltrúi lokið máli sínu. Hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita ansvar. Fyrst Helgi Ás Gretason og Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla bara að spyrja Birki Ingi Björnsson, borgarfulltrúa, hvað það langur tími sem ásættanlegt að húsnæði og jarðhæð sé tómt á meðan við erum að bíða eftir borgarlínunni og öllum þessum fallegu hlutum sem lofað. Hvað lengi má þetta vera tómt? Svo varðandi uppbygginguna, það náttúrulega 2 ár síðan að Arnarhliðin komst í gagnið og eftirspurnin virðist vera takmörkuð og það náttúrulega ánægilegt að það sé eitthvað að byrja að ná að koma starfsemi í Hlíðarfótinn, en augljóst má vera miðað við magni sem miðað við framboðið að eitthvað til skemmri tíma að minnsta kosti séu viðfangsefni sem þarf að leysa, en sem maður ekki alveg að sjá hvar á að fá atvinnurekendur í allt þetta húsnæði. Þannig að það væri kannski fróðlegt að fá hans sýn á það og hvort ástæða sé til þess að breyta því. Svo kannski af því að hann minntist á Úlfarsárdalinn, ég veit ekki betur en að það sé ansi stórt viðfangsefni að fá einhverja alvöru matvörukeðju eða aðila til þess að fjárfesta í því húsnæði sem boðið samkvæmt skipulagi á þeirri götu sem að borgarfulltrúinn Birkir Ingi Björnsson vísaði til. Hefur Helgi Ás Gretason borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara þá ansvar Birkir Ingi Björnsson. Já, takk fyrir. Ég þakka borgarfulltrúa Helga Ás Gretasyni fyrir spurningarnar. Varðandi það, fyrsta spurningin, hversu lengi á ég að bíða? Það auðvitað ekkert algilt svar. Ég held að í fyrsta lagi sé kannski í samhengi Arnarhliðinnar að þá náttúrulega eru framkvæmdir ennþá í gangi eins og ég nefndi. Við viljum auðvitað að borgarlínan og svo tenging sem kemur yfir Fossvoginn með Fossvogsbrú og að það komist í gagni sem fyrst. En ég held að það sem skiptir kannski aðmáli í þessu samhengi að uppbyggingaraðilar á svæðinu vita auðvitað af þessum forsendum þegar farið af stað í framkvæmdir og ættu að taka mið af því í sinni áætlunargerð og kostnaðarmati. Stóra spurningin allt þetta atvinnuhúsnæði að þá auðvitað ég held að við eigum bara að vera, kannski þurfum að svona bara sem samfélag að vera aðeins opnari fyrir því hvað eigi að vera á jarðhæð í lifandi borgarbyggð. Þess að ég segi, það einhvern veginn tilhneiging til þess að líta svo á að þetta sé bara krónan og bónus og Dominos sem að séu til að vera hana. Ég held að við eigum að það séu mikil tækifæri einmitt bara fyrir akkur ekki tannlæknastofa eða þarna geti mögulega verið ungbarna, leikskóli eða hvað sem það þarf ekki að vera eitthvað sem maður kaupir sem á að vera hana.
Og varðandi Skyggnisbrautina þá þetta bara það líka stórt samfélagslegt verkefni að snúa einhvern veginn aftur þeirri svona þróun að þetta öll verslun sé í sett í risastóra verslunarkjarna fyrir utan byggðina. Það það sem að grefur undan því að svona minni verslunarkjarnar innan hverfisins virki. Takk fyrir. Ansvaru sinni Helgi Ás Grétarsson. Forseti og ágæta borgarstjórn og ég þakka Birki Ingibertsinni borgarfulltrúa fyrir svörin eins langt og þau náðu. Það sem mjög mikilvægt að hafa í huga hérna, ég veit ekki þessa hagsmunaaðila sem eru með þessar eignir á jarðhæð. Það hins vegar bara mér sem borgara og sem borgarfulltrúa og kjörnumfulltrúa finnst þetta vera skrítið ástand vegna þess að ég með fyrirliggjandi forsendur tel ég að það sé mjög líklegt að þetta haldi áfram ef ekkert aðgert. Og ástæðan fyrir því að ég vildi leggja þetta til svo að ég hef áhyggjur af öðrum reitum í borginni eins og minnstar á í erindi mínu og ef að það ekkert raunsæi að tengja saman viðunandi verslun við íbúðabyggð eða þá að kanna með einhverjum raunhæfum hætti hvað markaðurinn vill og þá skiptir líka máli þegar það verið að samþykkja skipulagið að það sé annaðhvort nægilega sveigjanlegt til þess að sé auðvelt að breyta því eða það sé sérstaklega hannað með tiltekna starfsemi í huga. Öll þessi atriði gera það síðan að verkum vegna þessa skipulags eða hugsunarleysis að svona eignir standa tómar og mjög líklegt að ýmsum reitum hinn í borginni að muni halda áfram að standa tómar. Þá hefur Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvaru sinni svara þá ansvaru sinni Birgir Ingibertsson. Já, ágætt borgarstjórn, borgarfulltrúar og þakka Helga Ás borgarfulltrúa aftur fyrir ábendingarnar og sínu áhuga á þessu máli. Ég held einmitt að því hann nefnir raunsæi að þá held ég að það sé einmitt í samhengi Hlíðarendahverfisins til vitnis bara fínar breytingar sem voru gerðar á því skipulagi. Þar var áður gert ráð fyrir verslunarrými verslunar- og þjónusturými á jarðhæðum alls svæðisins. Og þar voru gerðar breytingar af því að það var ekki talið líklegt til árangurs og þar held ég að fólk hafi séð að sér með upphaflegar skilmála og verið til vitnis ágætis raunsæi og ég held einmitt í því samhengi auðvitað þetta atriði sem við þurfum að vera vakandi fyrir í allri þróun nýrrar byggðar og einmitt vera kannski dálítið vandfýsin það hvar svona rými eigi að koma en þá einmitt að gæta þess að það séu góðar aðstæður þar sem þau eru sett og ég held einmitt við Arnarhlíðina og Hlíðarfótinn séu einmitt rétti staðurinn til þess að vera með rými að þessum toga af því að það eru bestu staðinir innan þessa svæðis og þannig að ég held að þær breytingar sem að gerðar voru á deiliskipulagi Hlíðarenda á sín tíma hvað þetta var hafi verið til vitnis raunsæi. Takk fyrir. Þá hefur Birgir Ingibertsson lokið við að svara ansvaru sinni veitir þá ansvar Björn Gíslason. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka Birki Ingibertsinni fyrir. Ég vildi aðeins svona útskýra þetta sem hann nefndi varðandi Árbæinn, og ég nefndi þannig í minni ræðu. Þarna, það sem ég var að nefna, þessi gamli verslunarkjarni, hann reyndar við Rófabæ 7 og sem var rifinn og byggt nýtt hús eða fjölbýlishús í staðinn en með verslunarrými eða þjónusturrými á jarðhæð og það hefur ekki þrifist þarna í mörg ár og þetta það sem fólk þarna í hverjunni hefur áhyggjur af. Það var reist þarna verslunarkjarni sem nefnist Ásinn við Hraunbæ og þar eru svona líka stofnanir eins og heilsugæsla og apótek og fleira þarna inn með. Þetta komið þarna meðfram Hraunbænum ágætis svona þjónusta sem ég held að íbúa sér nokkuð ánægði með, en að fara að setja, það þarf að laga þessa skipulagsstefnu dálítið kannski að hverjum stað. Það það sem ég áttu við.
Þannig að þarna, sko, ég held ég geti sagt það menn hafa mikla áhyggjur af því að á þessum stað, þannig að Rófabæn muni ekki neitt koma. Engin, menn sjá það ekki fyrir sér. Því þarna hefur ekkert þrifist í mörg ár. Og þess vegna er þetta allt rifið. En svo ekki krafa að reisa aftur verslunarrými og þjónusturrými á jarðvæð. Þá hefur Björn Gíslason, borgarfulltrúi, lokað við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúi Birkir Ingi Björnsson. Þakka borgarfulltrúa Birni Gíslasyni fyrir sínu athugasemdir. Ég held að sé einmitt hárrétt að við þurfum að horfa á þetta í hverfis samhengi nærumhverfisins. Ég þekki ekki nærri jafnvel til í Árbænum og Björn, en ég þekki til hverfisskipulagsins sem hafa runnið þar, og ég veit að hverfiskjarnanir hafa eitt af markmiðum þess auðvitað að styrkja þessa hverfiskjarna og nærþjónustu. Auðvitað partur af því einmitt með því að þetta byggð innan hverfan eins og hægt er. En einmitt aðstæður í Árbænum eru allt aðrar en í Úlfarsárdal eða upp í Grafarholti eða niður á Hlíðarenda. En það breytir því ekki að á hverjum stað þarf að ætti að vera öflug nærþjónusta sem fólk getur leita til, og ég held að það er það sem þetta mál snýst að við stöndum vörð þau rými sem ætluð eru til þess innan hvers hverfis. Takk fyrir. Þá hefur Birkir Ingi Björnsson lokið við að svara andsvar, veitir þá andsvarinu sinni Björn Gíslason. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég þakka aftur Birki Ingi Björnssyni fyrir. Ég er bara ánægður að heyra, hann er á því líka, það þurfa að skoða þessa skipulagsstefnu á hverju stað fyrir sig. Því svo þetta virkir nú vel og heildarmyndin verði falleg í hverju fyrir sig. Takk. Þá er andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil lýsa yfir ánægju minni með það að með þessa tillögu að hún skulle vera komið fram og hafi þó vakið þessar umræður, en að sjálfsögðu ekki ánægð með að það hefur lýst yfir að hún verði felld af meirihlutanum eins og margar fleiri góðar tillögur. En þetta mjög þarft umræðefni og flestur rökin hafa nú verið svona færð fyrir þessu, og ég að segja að mér finnst svona viðbrögð meirihlutans vera bara á þá lund að skipulag eigi að vera sem óbreytanlegast. Ég held að það sé ekki rétta hugmyndin gott skipulag, að það sé bara samþykkt og svo eigi bara ekki að breyta því, helst ekki, að minnsta kosti sem minnstar breytingar. Aðalskipulagi og bara þessar tegundir skipulags hjá okkur eru öðrum fremur, þetta er stefnumótun og eru öðrum fremur plögg sem við köllumst lifandi plögg, sem eiga að vera í sífelldri endurskoðun og mótun og taka mið af þeirri, eitthvað mið af þeirri þróun sem á sér stað í borginni, því að þrátt fyrir að við borgarfulltrúar séum mjög færir og séum langt fram í tíman og góðir í þessu, þá getum við aldrei náð að spá fyrir allt þegar ég hrættur Og í slíkum tilvikum þegar að þróunin er algjörlega á skjön við anda skipulagsins, þá gera menn breytingar og það eru mörg dæmi það í fortíðinni. En þá kom skýrt svar hérna frá formanni umhverfis- og skipulagsráðs, það verður ekki fallið frá þessum skilmálum, tala bara mjög skýrt, og látið svo verið að þar með væri verið að taka hagsmuni almennings, stóru myndina fram yfir þrönga sérhagsmuna og einhverja gróðahyggju eða hámörkun gróða. Þarna held ég sem mikilvægt að við þarna hætti mönnum kannski til að sjá ekki skógum fyrir trjánum, og við erum líka átt okkur á því að bakvið allar okkar ákvarðanir eru einstaklingar sem vissulega geta hagnast á ákvörðunum líka tapað á þeim, og það
Það auðvelt að sjá fyrir sér einhverja byggingaraðila sem sá þetta fyrir, en það líka hægt að ímynda sér að þetta eru íbúðir sem eru, eða húsnæði sem er komið í eigu aðila sem eiga kannski stóran hluta af sínu sparnaði þarna undir. Og ákveðin skerðing á eignarrétti, ég meina, alveg viðurkennt að skipulag felur í sig kannski ákveðina skerðing á eignarrétti því að maður getur ekki ráðstafað eignum hérna í borginni eins og manni sýnist, maður getur ekki stofna verksmiðju í garðinum hjá sér eða eitthvað slíkt sko. En þarna finnst mér mjög lágt gengið að þrátt fyrir skýra röksemdafærslu þá má ekki breyta neinu og mér langar aðeins til þess að það er alveg skýrt að þarna er þetta hverfi, svo langar mér til að nefna önnur dæmi sem hefur verið að fjalla umhverfis- og skipulagsráði á undanförnum mánuðum. Það er atvinnuhúsnæði inn í hverfum, annars vegar að ræða atvinnuhúsnæði við Freyjugötu eða áður Baldursgötu og síðan við Einarsnes. Þarna er atvinnuhúsnæði sem ég held að hafi algjörlega verið barn síns tíma. Á öðrum staðnum var ekki verslun, í húsi sem var líka íbúðarhús, síðan prentsmiðja og lager og það er vel ljóst að slík starfsemi fer ekkert aftur þarna. Það hefur verið margreint í öðru húsnæðinu við Einarsnesi að reka þar verslanir og veitingastaði og það gengur ekki. Það er hins vegar alveg ljóst að ef að húsnæðinu eru breytt í íbúð þá er ekkert mál að leigja eða selja þá íbúð og eins með hinn staðinn, það eru víða komnar íbúðir bara í Austurbænum og Vesturbænum á neðri hæðir þar sem voru áður verslanir. Verslunin hefur bara breyst, áður var þetta bara nánast að voru verslanir á nánast hverju götuhorni, síðan bara breyttust verslunarhættir og þáverandi borgarstjórn, hún kannski þótti seint til en smám saman var þessu breytt, annars væri ekki sjón að sjá örugglega þessi hverfi því þá var þetta húsnæði allt í niðurníðslu í staðinn fyrir að hafa blómlegar íbúðir. Nú það má líka nefna Laugaveginn sem dæmi, hann náttúrulega var byggður upp að miklu leyti sem íbúðargata. Svo breyttist hann í verslunargötum smá saman því það var bara meiri spurn eða framboð á verslunum og þá var þetta bæjarstjórn hefur bara væntanlega sýnt í vel að breyta íbúðum eða leyfa það að íbúðum eru breytt í verslanir. Svona gengur þetta til og frá, nú eru stórar verslanir í tísku, kannski breytist það og það kannski seinna aftur að fyllast af sérverslunum og þá bara finnst mér að borgarstjórn eigi að bregðast við því. En það er mjög leiðilegt að sjá samt borgarstjórn en verður þetta borgarstjórnar á meðan berja höfðinu við steinin og kalla kostnað yfir þetta fólk kannski sem getur ekki með einu móti komið atvinnurekstri inn í umrætt húsnæði, bara atvinnurekstur hann kannski hentar ekki inn í það sem gat verið bókaforlag einu sinni eða smábúð, það bara hentar ekki lengur. Auðvitað vitum við að það er fólk freistast við bæinn til þess að búa í húsnæði sem er samt skilgreint sem verslunar eða iðnaðarhúsnæði. Það er ekki gott, þá er að því að fasteignagjöldin eru miklu hærri af atvinnuhúsnæði, þá erum við að kalla rauninni talandi borgarstjóri góður húsnæðisstefnuna, talandi það að við viljum tryggja hagkvæmt húsnæði, þá erum við náttúrulega með því kannski að berja hausnum við steini, þá erum við að pína fólk sem býr núna kannski í atvinnuhúsnæði til þess að greiða allt of há gjöld af sínum eignum. Við ættum miklu fyrir að bara leyfa fólkinu að skilgreina þetta og stimpla það skilgreint sem atvinnuhúsnæði, eða sem íbúðarhúsnæði og ég vona að borgarfulltrúar að minnst þeir sem eru í skipulagsráði hafi lesið bréf þar sem þessir íbúar við bæði Einarsnes og Freyjugötu lýsa sjónarmiðum sínum, lýsa samskiptin sínum við kerfið sem ég held að mættu vera betri og ég verð að segja, ég er fulla samúð með þessum húseigendum sem þarna eru eða íbúðareigendum og til að það ætti að koma til móts við þá. Og þá dettur mér eitt í hug sem kannski formaður skipulagsráðs getur svarað því ég sá að hún ætlar að koma í andsvar að það þetta var ekki hægt að fara einhverja millileið eins og við minnir að hafa nokkuð verið hægt sko að íbúi til dæmis í hverfi sem er farin að búa í atvinnuhúsnæði og borgar miklu hærri að gjalda því hann geti skráða sem íbúðarhúsnæði en þetta verið samt merkt þannig á skipulagi að það verði hægt að breyta því aftur í atvinnuhúsnæði svo býr undir. Ef
ef viðkomandi selur þetta leigir þetta ekkert setna út, þá geti aðrir íbúar í húsinu, þeir geti búist við því að þarna komi inn atvinnustarfsemi. Þannig væri ekki búið að girða fyrir þann möguleika, þrátt fyrir til dæmis íbúðirnar þarna að Hlíðarenda eða húsnæði í Hlíðarenda, þó að það væri leyft íbúðarhúsnæði á einhverjum stöðum þar, það var ekki búið að girða fyrir þann möguleika að þar kemi atvinnuhúsnæði inn síðar ef það hentaði. En í millitíðinni þá þyrftu húseigendur ekki með ærnum tilkostnaði að sitja uppi með ónýtt húsnæði og jafnvel freistast þess að setja þar inn íbúðir sem strangt til tekið ekki leyfilegt. Hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur Alexander Brím borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar. Forseti, já, ég reyndar svo sem áskil mér rétt til þess að svara þeim punktum sem að mér þótti svaraverðir, frekar heldur en að segja mér hverju ég svara þegar ég kem upp mín andsvör. Fyrsta lagi, ekki séns að skrá eitthvað tímabundið vegna þess að það myndi í fyrsta lagi vera haldið í það í lengstu lög og það er bara eins og svokölluð leigustjórnun í New York og eitthvað svoleiðis að passa að gefa aldrei eftir en eina leigusamning og hann gengið mann fram að manni til þess að myndi örugglega aldrei breytast tilbaka. Kemur ekki til grænna greina. Ég myndi reyndar vera mjög til í að skoða það hvort að það sé hægt að skoða breytingar á lögum fasteignagjöld þannig að það sé einhver milliflokkur fyrir nærþjónustu sem væri lægri heldur en atvinnulóðir almennt. Það væri mjög áhugaverð pæling. En svo ég segi það við erum auðvitað oft til umræðu einhverja breytingar á deiliskipulagi og einhverja breytingar á áætlunum og við höfum raunar komið til móts við mjög marga aðila á þessu svæði en það kemur ekki til greina að gefa eftir aðalborgargötuna á þessu svæði, síðasta svæðið sem er gert ráð fyrir verslun og þjónustu á jarðhæðum. Ef við gefum það eftir þá engin verslun og þjónusta eftir á þessu svæði og ég neita einfaldlega að trúa því að það sé ekki grundvöllur fyrir því á öllu Hlíðarendasvæðinu að vera með eina götu þar sem eru verslanir og þjónusta og ég tel ekki að það sé full reynt á einhverjum 3-4 mánuðum og ég trúi því bara í rauninni ekki að það sé ekki hægt að fá neitt rekstraraðila þarna inn. Ég held að sé frekar það að fólk sé kannski með óraunhæfar leiguvæntingar á fyrstum mánuðum rekstrar. Þá hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Kjartan Magnússon. Forseti, góði borgarfulltrúi, mér finnst þetta skipulagsmál sem bara er kannski frekar tæknilegt ætti að vera öðrum málum fremur fall til þess að það var hægt að ræða það ekki með þjósti og yfirlæti heldur bara skiptan á skoðunum en það er mjög skýrt kveðið á orði hérna, það er ekki séns og þetta kemur ekki til grænna greina og eitthvað slíkt en ég held að umræðan sé nú til alls fyrst og svo var kannski eitthvað smágeðið eftir en ég held að bara formaður skipulagsráðs verði átt að segja á því að jafnir þó að það er gefið tímabundið leyfi fyrir íbúum einhvers staðar og til dæmis Hlíðarenda eða Einarsnesi eða þeirri góðu götu, Einarsnesi eða Freyjugötu þá væri það ekkert aldur og ævi. Þetta er sífellt þróun og hver veit nema bara þó að þessi íbúð þarna núna þá bara komið þarna verslun eða eitthvað þjónusta á morgun. Þetta er ekkert óbreytanlegt og borgin er í sífelldri þróun og ég held að menn eiga bara að opna augum fyrir því og reyna að hafa regluna þannig að það hjálpi fólki en valdið ekki fjárhagslegu tjóni eins og við sjáum því miður í þessum málaflokki. Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið við að svara ansvar, veiti það ansvar öðru sinni Alexandra Brím. Forseti, já, ég kannski árétta það, mér er ekki leitt að borgarfulltrúin hafi túlkað þetta sem þjóst eða yfirlæti, en eins og ég fór yfir í ræðu minni, ég nefnilega reyni almennt séð að vera, hvað segjum við, bara þægileg í samskiptum og næs, en eins og ég fór yfir í ræðunni minni, það bara uppbyggilegasta og jákvæðasta og vingjarnlegasta sem ég get mögulega gert fyrir uppbyggingaraðila á þessu svæði er að taka af allan vafa, er að vera nógu skýr til þess að þeir sitji ekki í einhverjum vafa það hvað muni breytast og hvað muni kannski ekki breytast til þess að þeir geti einbeitt sér að þeim möguleikum sem eru á borðinu. Og þess vegna finn ég mig knúna til þess að þó að það hljómi kannski harkalega
að vera eins skýr og mannlega unnt. Þetta ekki að fara að breytast meðan ég fæ nokkur það ráðið. Þá andsvörum lokið og næst á mælendaskrá Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að fagna þessari umræðu sem að málshefjandi borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson hefur sett hér á dagskrá fyrir hönd okkar sjálfstæðismanna. Og mér langar kannski svolítið að fjalla þetta frá jafnvel annarri hlið vegna þess að á síðasta kjörtímabili þá gerði ég sjálf reglulega að umtalsefni stöðuna á verslunarhúsnæði í borginni og ekki síst skrifstofuhúsnæði heldur, og þá var ég svona beina kannski sjónum mínum helst að miðborginni. Og það munaði kannski með örgað á síðasta kjörtímabili var mikil umræða Laugaveg og að þar væri auðum rýmum að fjölga og fólk var með hvers kyns kenningar hver ástæðan að baki því væri. En mér fannst það alltaf frekar augljóst að því að við vorum að horfa á það að á ansi stuttum tíma þá Hverfisgatan gerð mjög myndarlega upp og þar fjölgar verslunarrýmum og svo kemur Hafnatorgið með glæsilegum verslunarrýmum og svo eru líka áform Hlemtorg þar sem að eiga líka að koma fleiri verslunarrými. Og allt þetta að gerast auðvitað samhliða því að það líka verið að fjölga verslunarrýmum inn í hverfum. Á sama tíma og við erum að sjá þá þróun eiga sér stað alþjóðlega, sem sannarlega að byrja að eiga sér stað hér heima líka, að netverslun að aukast og borgir við í kringum okkur eru bara hreinlega í vandræðum með auð rými. Og þegar að þessar borgir eru löngu farnar að hugsa það hvernig getum við einhvern veginn brugðist við og farið að nýta þessi rými með öðrum hætti, þá erum við sífellt að fjölga rýmum og erum einhvern veginn svolítið sein að bregðast við þessari þróun. Ég nefndi þetta og flaggaði þessu og baði svona kortlagningu á þessu inn í skipulagsráði fyrir örugglega 3 árum síðan og satt best að segja fannst mér ég fá svona góðar undirtektir og ekki síst frá starfsfólki inn á sviðinu. Í sömu andrá nefndi ég líka það sem ég hef áhyggjur af sem snýr að skrifstofuhúsnæði í miðborginni. Og þar erum við að sjá að Landsbankinn fer núna innan tíðar í nýjar höfuðstöðvar og þá mun standa eftir þúsundir af auðum skrifstofufermetrum og við sjáum líka fyrirhugaða uppbyggingu á stjórnarráðsreit. Þetta á sama tíma og mörg fyrirtæki einmitt að minnka við sig skrifstofuhúsnæði, bjóða upp á aukna fjarvinnu. Hérna erum við aftur að tala einhverja alþjóðlega þróun og ég kallaði eftir því á þessum tíma að þarna færi fram kannski eitthvað svona kortlagning á því hverju við mættum eiga von á, hvaða rými þetta sem við sjáum fyrir að gætu jafnvel staðið auð og hvaða skipulagsheimildir ætlum við að veita til þess að hvað sjáum við fyrir okkur að mega koma í þessi rými ef ekki tekst að fylla þau af skrifstofum, sjáum við fyrir okkur að það verði hægt að breyta þeim íbúðir eða eitthvað annað. Þannig að ég kannski aðalega komingað upp til þess að undir þessum lið til að flagga þessum punkti að ég myndi vilja sjá að við í borgarstjórn og kannski tökum þessu umræðu inn í umhverfis- og skipulagsráði sýndum svolítið fyrirhyggju í þessu og okkur myndi ekki reka alveg í rogastans þegar að vandamálin síðan blasa við okkur sem eru svolítið fyrirsjáanleg. Að við værum aðeins búin að sýna fyrirhyggju og skipuleggja fyrirfram hvernig við sjáum fyrir okkur að nýta þessi rými sem að fyrirsjáanlega munu sennilega ekki hafa þau upprunalegu nót sem við sáum fyrir okkur í upphafi. Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og veitir andsvar Birkir Ingi Björnsson. Já, takk fyrir, forseti. Ég vil kannski bara þakka borgarfulltrúi Hildi Björnsdóttir fyrir sitt innlegg inn í þessa umræðu. Ég vil kannski bara taka undir það að ég held þetta sé mjög mikilvægt að skoða hvað sé að gerast, hvernig við erum að þróast og hvernig öll byggð sé að þróast með tillit til all þess skrifstofuhúsnæði sem við eigum og að því að við erum að byggja nýtt á öðrum stöðum. Við erum með áætlanir mikla breytingu til dæmis í kringum Ármúla og Suðurlandsbraut. Þar eru þetta eldra skrifstofuhúsnæði sem ég held að muni breytast með tíð og tíma. Ættum auðvitað að fjölga íbúðum þar. Á móti, Borgartúni alveg rakið dæmi svæði sem að mætti taka til gagngerðar endurskoðunar, fjölga íbúðum og mögulega þá kostnað atvinnurýmis þar. Þannig ég held að, og bara rétt eins og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon kom inn á áðan, að þá var Laugavegurinn einu sinni íbúðagata og það ekkert sem segir það að Borgartúni þurfa að vera bílastæðaflæmi til lengri framtíðar. Við eigum auðvitað allt borgarlandslagið lifandi og við eigum bara að vera vakandi fyrir þessu. Takk fyrir.
Þá hefur Birgir Ingibjartsson lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka svarið og það bara mjög mikilvægt að taka þessa umræðu og það eru auðvitað fjölmörg tækifæri samhliða því að það eru áskoranir og ég kannski bendi bara á að þarna á síðasta kjörtímabili þegar að ég hef þessa umræðu að þá fylgir því tillaga að það verði farið í kortlegningu á þessum rýmum, ekki síst þá var sérstaklega verið að fjalla skrifstofuhúsnæði og ég veit ekki til þess að það hafi verið gert eða það hafi komin inn niðurstaða í það. Þannig að ég kannski fylgi því bara áfram eftir og tel að það sé eitthvað vinna sem við ættum að fara í. Þá ansvörum lokið og síðasturs á mælendaskrá þessa dagskrá tillögu flytjandi Helgi Ásgrímsson. Já, það lást hérna. Þá það borgarstjóri Dagur B. Eggertsson sem næstur á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú þakka fyrir þessa umræðu og góð viðbrögð við þessari tillögu og skýr. Ég held að ég geti bara tekið undir mikilvægi skýra skilaboða þegar þessi úrlausnarefni eru annars vegar. Ég kem hér fyrst og fremst upp að því hér var verið að spyrja út í það hvað varðum beiðni kortlegningu á atvinnuhúsnæði í miðborg og Kvos sem var til umræðu 2021. Það var skipað sérstakur hópur sem lét vinna þessa greiningu. Það var Vaffisó ráðgjöf sem vann hana. Hún var kynnt í apríl í fyrra á opnum fundi athafna á borgina og ef fólk slær bara inn leitarstrenginn athafnaborgin Reykjavík 2022 þá þar kynning Samúels Torfa Péturssonar á niðurstöðunum. Býsna glögg greining en mörgum spurningum velt upp og það eru spurningar sem við þurfum að svara í skipulagspólitíkinni fyrir miðborg og Kvos. Að hluta til sambarilegt við umræðuna sem við erum að eiga hér, þar að segja hvað eru svona prinsip og vandamál sem yfir tíma munu leysast að sjálfu sér, hvar eigum við að drepa niður fæti og hvaða línur eigum við að leggja varðandi efri hæðirnar til dæmis í Kvosinni, eigum við að opna á fleiri íbúðir þar. Það umræða sem hefur komið upp í tengslum við til dæmis flutning Landsbankans en líka flutning Alþingis í eigið skrifstofuhúsnæði sem hvort tveggja gerist núna á þessu ári og í því samhengi að þá hefur verið rifjað upp og spurst fyrir það meðal annars formlega af hálfu þeirra fasteignaeigenda sem þarna eru, hvort það verði breytingar á hótelkvótanum sem hefur verið, eða gistirýmakvótanum sem hefur verið í Kvosinni. Og þessar spurningar liggja formlega fyrir skipulagsráði og það þarf að svara þeim þannig að vel sé. En ég vildi fyrst og fremst vekja athygli á því að greiningin liggur sem fyrir og þannig að búið í raun að tryggja að það sé svona hægt að út frá gögnum að taka umræðuna, en þetta eru stóra spurningar en óbúðslega spennandi því að núna í raun svæðið alveg frá Kvosinu og að Hörpu, það að koma í notkun og þar sem að Landsbankinn flytur inn, þar mun líka utanríkisráðuneyti flytja inn, en á efri hæðirnar, þannig á jarðhæðinni verður nýlistadeild Listasafns Íslands. Síðan að fara af stað á þessu ári samkeppni Listaháskólann. Það var milli umræðina í fjárlögum að þá var slík samkeppni fjármögnuð. Þannig að við erum að fara að sjá Kvosin að taka miklum og jákvæðum stakkaskiptum og spennandi að velta fyrir sér hvernig við hugsum efri hæðirnar í því samhengi. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu. Var borgarfulltrúinn Helgi Ása Grétarsson að óska eftir ansvar? Nei, það var misskilning. Þá næstur á mælendaskrá Helgi Ása Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka umræðina þessa tillögu og eins og ég hef skilið málið að þá verður hún felld að meirihlutanum og það náttúrulega hryggilegt en svona nú staða mála bara.
Það breytir því ekki að við erum að tala hér raunveruleg vandamál og viðfangsefni sem ekki sjálfgefið að leysist af sjálfu sér. Það var farið hérna ágætlega borgarfulltrúa Hildi Björnsdóttur alþjóðlega þróun í þessum efnum og ég svona sem almennu borgari og borgarfulltrúi hérna núna get ekki séð sko hverjar eiga lausnirnar að vera. Vegna þess að það ef við tökum bara Hlíðarendahverfið sérstaklega fyrir, þá það mikið framboð og hönnunin slík að maður á erfitt með að sjá hvenær líf kviknar í þessu húsnæði. Það mjög mikilvægt fyrir íbúa í hverfinu að líf kvikni í þessum jarðhæðum. Það verður líka að hafa í huga eins og Arnarhlíðin að hún hefur legið meira og minna fyrir núna í 2 ár og meðan hafa bara skilið jarðhæðarnar eftir, tómar. Og þannig að það hefur verið að tala að þetta sé allt saman ný skeið og svo framvegis, það held ég að sé ekki þannig, en aðalatriðið þó að maður að reyna að horfa til langs tíma og spyrja sig hverjar eiga lausnirnar að vera. Vegna þess að alveg eins og borgarfulltrúi Björn Gíslason fór yfir í stöðumáli í Árbænum, eins og ég myndist á aðeins varðandi Úlfarsárdalinn, og svo líka þegar við tökum fyrir eins og lóð hérna á Dunhaga 18-20, eins og með varðandi Dunhaga 18-20, þar sem ég fór og tók myndir af því líka, ég bara skil ekki, sko, hver á að hafa áhuga að kaupa þarna atvinnuhúsnæði? Vegna þess að ef þú ert með engin bílastæði, hver á að fara að koma og versla? Eða hver á að vera með atvinnurekstur? Þetta svo óskiljanleg nálgun af verkefnið. Sko, varðandi Snorrabrautin til dæmis, þá ertu allan að koma miklu nær ákveðinni í miðju, þar sem að getur verið svona túristar og fleira, þannig að það gæti verið að sé meira eftirspurn eftir atvinnuhúsnæði þarna á jarðhæð. En það sem að mér finnst vera mjög, og hefur alltaf fundist í mjög langan tíma varðandi skipulagsstefnu Reykjavíkurborgar, að það skortur á raunsæi. Og þessi mynd sem að núna sést í Hlíðarendahverfinu, hún endurspeglar það. Það ekki þarfir íbúana sem aðalatriði, það ekki endilega þarfir atvinnulífsins sem aðalatriði, það sú sýn sem að menn hafa hér á skipulag af hugsjóna ástæðum eða það hafa skipulagsfræðingar sagt það og svo bara sagt eins og Steingrímur J. sagði með leyfi forseta hérna, you ain't seen nothing yet. Það á bara að halda áfram. Og það komi ekki til greina eins og kom mjög skýrt fram að í máli borgarfulltrúa Alexöndru Brím, núverandi formanns umhverfis- og skipulagsráðs, að þessu verði breytt og skilaboðin séu ótvíræð út í samfélagið, þessum skilmálum skipulags í Hlíðarendahverfinu verður ekki breytt. Og þá stendur eftir ósvarað, hvernig á þá að leysa vandamálið? Það sem að ég held að ég hafi allavega fengið út úr þessari, að við í Sjálfstæðisflokknum hafi sett þessa tillögu fram, að fá umræðu þessi viðfangsefni og líka að benda á umræðu varðandi aðra reiti, það sem verið að setja fram bílastæðastefnu sem í takmörkuðum tengslum við veruleika venjulegs borgara eða íbúa hér á höfuðborgarsvæðinu. Og það gerir að verkum að mínu mati að ef þú ætlar að vera með atvinnustarfsemi á jarðhæð, þá verður að taka einföld hagræn lögmál sem í gildi í huga og reikna þá út ef þú vilt ekki að þau séu virt akkurat núna, hvernig þau að vera leyst í framtíðinni. En hvert þá svarið alltaf? Jú, í framtíðinni eftir x ár, þegar borgarlínan kemur, þegar þéttingin verður fullkomin, þegar við öll erum að lifa bíllausum lífstíl, þá verður allt miklu betra í Reykjavík. Borgarfulltrúi lokið máli og þá umræðinu tillöguna lokið og gengið til atkvæðagreiðslu. Það eru ekki allir borgarfulltrúi í salnum.
Þeir sem samþykkja tillögu, ekki allir komnir? Píratis, augnablik, það vantas. Já. Já, Björn. Já. Það er alltaf gerast. Já, þá eru allir borgarfulltrúar komin í salinn og hefst þá atkvæðagreiðsla. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillögu frá Sjálfstæðisflokknum gefa merki. Forseti ekki með. Þeir sem á móti kunnu vera og tillagan felld. Þá gengið til næsta máls á dagskrá og eins og undir öllum liðum tilkynnir forseti með vísan til málsgrein 25. greinar samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarstjórn borgarstjórnar leggur forseti til að umræðum þennan dagskrárlið verði lokið eftir 2 klukkutíma. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. En þá það næst tillaga borgarfulltrúa Vinstri grænna kostnað og verkáætlun fyrir ritun sögu Reykjavíkur og fyrstur á mælendaskrá Stefán Pálsson, borgarfulltrúa. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það stundum fundið að því að stjórnmálamenn eigi bágt með að horfa lengra fram í tímann sem nemur einu kjörtímabili. En með þessari tillögu sem hér mælt fyrir gerð tilraun til að breyta því viðhorfi. Því hér að ræða hugmynd sem gengur út á að hefja undirbúningaverkefni sem mögulega fyrst að ljúka árið 2036. Það ártal ekki valið út í loftið, heldur kallast það á við 250 ára afmæli sem þá verður haldið með tilheyrandi löngum tertum eftir Bankastrætinu og það ekki ráðnum í tíma sé tekið. Hér sem sagt lagt til að ráðist verði í að útbúa drög að kostnaðar og verkáætlun í samráði við Borgarsögusafns að nýrri sögu Reykjavíkur í veglegum bindum sem gætu orðið framtíðarkynslóðum uppspretta þekkingar á sögu höfuðborgarinnar. Eflaust kann einhverjum að finnast að hér sé hort óþarflega langt fram í tímann, 13 ár, og aðrir kunna að spyrja hvort hér sé ekki óþarfa tvíverknað að ræða. Við eigum nú þegar glæsilega sögu Reykjavíkur í 6 bindum og hvort það verk standi ekki fyllilega fyrir sínu. En eins og fram kemur í greinargerð tillögunnar komu hinn 6 bindi Reykjavíkur sögunar út árunum 1991 til 2002 og meðgöngutíminn var ekki skammur. Það var í september árið 1981 sem borgarstjórn samþykkti tillögu Kristjáns Benediktssonar, borgarfulltrúa Framsóknarflokksins, að láta rita sögu borgarinnar frá öndverðu. Var stofnuð ritnefnd í kjölfarið sem kannaði ýmsa möguleika í tengslum við útgáfuna. Nokkrum misserum síðar voru 2 sagnfræðingar ráðnir, þeir Guðjón Friðriksson og Eggert Þór Bernharðsson heitinn. Var Guðjóni falið að rita söguna frá 1870 til 1940, en þá tók Eggert við keflinu og skilaði til samtímans. 2 árum síðar var Þorleifi Óskarsinni bætt í hópinn og fékk hann það verkefni að rekja fyrstu 1000 árin í sögunni, í því sem átti að vera 1 bindi en endaði í 2. Snemma var ákveðið að bjóða út sjálfa útgáfuna og var það bókaútgáfan Iðunn sem fékk verkefnið. Sem fyrr segir, þá kom fyrsta bindið í ritröð þessari út árið 1991 og því orðið meira heldur en 3 áratuga gamalt nú þegar. Árið 2036 verður það orðið 45 ára gamalt, farið að grána hressilega í vöngum og hnén farin að gefa sig.
Saga Reykjavíkur frábært verk og stendur enn fyrir sínu. Það gildir hins vegar söguna og ritun hennar að það verkefni sem getur aldrei lokið. Við þurfum stöðugt að halda áfram að kanna og endurmeta sögu okkar og sjá fortíðina í nýju ljósi. Á liðnum árum hefur fornleifafræðin fært okkur gríðarlega miklar og spennandi upplýsingar fyrstu aldir byggðar á Íslandi og í Reykjavík sérstaklega. Upphafsaga þéttbýlis hér í höfuðstaðnum hefur skýrst mjög, til dæmis í tengslum við rannsóknir Hrefnu Róbertsdóttur varðandi innréttingarnar og ég nefni líka bók Þórunnar Valdimarsdóttur Skúla fógeta. Sú ákvörðun var tekin í gömlu ritröðinni að einskorða umfjöllunina að mestu við þau svæði sem að væru innan sveitarfélaga marka Reykjavíkur hverju sinni. Það þýðir að saga þeirra staða sem að færðir voru undir Reykjavík eiginlega bara rakin eftir þann tíma en ekki fyrir. Það veldur því að mikil saga fellur utan umfjöllunarefnisins, þannig til dæmis Laugarnes, Elliðavatn, Gufunes, Viðey, hinar eyjarnar á Kollafirði og vitaskuld í seinni tíð saga Kjalarness. Þetta gríðarlega stór blindur blettur í sögun okkar eins og flestir hljóta að geta fallist á. Mér líka til efs að ef ráðist yrði í dag í sagnritunarverkefni af þessum toga að til þess yrðu fengnir 3 karlar. En sagnfræðin var á þessum árum gríðarlega mikið karlavígi, nokkuð sem hefur blessunarlega breyst mjög hratt á allra síðustu árum. Á síðustu árum höfum við líka séð feikilega breytingu í viðfangsefnum sagnfræðinar. Við höfum séð nýjar sagnfræðilega nálganir, svo sem innsögunni sem leið til þess að gefa fólki sem áður var ratlaust í sögunni atbeina. Sagnfræðingar hafa beint sjónum sínum að gleymdum þjóðfélagshópum, jaðarhópum, útlendingum, hinsegin fólki og að auki þá verður ekki framhjá því litið að það hefur bara talsvert margt gerst í sögu Íslands frá því að sagnfræðingarnir settust niður til rannsókna á 9. áratugnum. Og tæknilega breytingar hafa einnig átt sér stað sem og möguleikar til fjölbreyttari miðlunar. Reykjavíkur sagan þótt á sínum tíma framúrskarandi myndskreytt, en í dag myndu menn alltaf útfæra hana betur þegar kemur að myndefni, stærri, skýrari myndir og þegar að yngstu hlutir sögunar eru skoðaðir að þá skýtur skökku við að allar myndirnar eru svarthvítar. Og þótt kaffiborðsbrotið á bókunum sé ef til vill fallegt í hillu, þá má velta því fyrir sér hvort að minna og meðfærilegra brot kæmi kannski til greina í næstu atriðinu. Fyrir okkur sem að trúum á fræðana vegna, þá það að rita sögu nærsamfélagsins að vita meira og meira í dag en í gær, eitt og sér algjörlega næg réttlæting fyrir að ráðast í svona verkefni. En á þessum síðustu og verstu tímum, þar sem allt vegið og metið á altari peningana, þá þarf víst líka að telja til efnahagsleg rök. Og þau snúast annað og meira heldur en bara selt eintök af bókum eða hillumetra í stofum Reykvíkinga. Með sagnritunarverkefnum eignumst við sérfræðinga í sögu borgarinnar. Fólk sem að öðlast yfirburðaþekkingu á sögu samfélagsins og heldur áfram að miðla henni með ýmsu móti og í ótal verkefnum. Hversu mikil verðmæti í rauninni í öllum þeim aragrúa blaðagreina og bóka sem að Guðjón Friðriksson hefur sent frá sér einstök atriði í sögu Reykjavíkur og þá sérstaklega sögu húsana og gatnana í borginni. Og hvílíkur auður fólst í rannsóknum Eggerts Þórs á Braggabyggðinni í Reykjavík eða rannsóknum hans á sveitinni í borginni, öllum landbúnaðinum sem stundaður var innan borgarmarkana fram eftir öllu og hvernig byggðin þróaðist oft í samhengi við hann. Fyrir samfélag sem byggir að miklu leyti á ferðamennsku eru góð rit
og nútímalegar og vísindalegar rannsóknir á sögu nærsamfélagsins lykilatriði. Þau eru undirstöðurit fyrir leiðsögumenn, fyrir fólkið sem setur upp sögusýningarnar, útbýr upplýsingaskiltin í umhverfi okkar, fólkið sem skapar það innihald sem að ferðamennirnir sækja í. Því það flýgur enginn til Íslands með það eitt að markmið að kaupa sér lopapeysu, borða tilgerðarlegan hamborgara, kaupa dýrasta bjór í heimi og taka Dacia Duster á leigu. Það allt aukageta. Ég hvet borgarstjórn til að taka vel í þessa tillögu og ég vil í leiðinni árétta, eins og kemur fram í greinargerðinni, að hér að sjálfsögðu ekki að ræða neina endanlega ákvörðun útgáfu eða skuldbindingu umfram það sem að leiðir að vinnu starfsmanna Reykjavíkurborgar við áætlanagerðina. Og ef að verður, að þá hlakka ég mjög til að sjá niðurstöður þeirrar athugunar í haust. Þá hefur Stefán Pálsson borgarfulltrúi lokið máli. Næstur á mælendaskrá borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég deili ástríðu tillöguflytjenda fyrir sögu Reykjavíkur og get tekið undir góð orð fyrri verk í því. Það örugglega fleiri en ein leið til þess að fara í þetta og örugglega mjög mörg mismunandi sjónarmið það hvernig þetta gert fyrir utan umræðunum það hvort að svona stórvirki pöntuð af viðfangsefninu sjálfu þar að segja Reykjavíkurborg sé málið en það allt saman umræðan sem hægt að taka. Fyrir utan þær spurningar sem að tillöguflytjandi spurði að þá var nú það að því að þessi tillaga koma aðeins og óvart að því að maður býr nú við þær lífshættulegu aðstæður að þetta 6 punda verk þarna einhvers staðar við höfðagaflinn og getur hrunið í hausinn á manni hvenær sem en hafandinn svona nota þar svolítið og flett upp í því ef maður verður forvitin eða vill rifja eitthvað upp að þá allavega árið 2023 gætum við verið svolítið hugsað við því að það endar 1990 og áður en við byrjum að fara alveg aftur á landnám og plæja okkur í gegnum allt sem búið að endurskoða þá væri nú kannski bara vangaveltuna virði hvort að 7. bindið sem fjallaði þá Reykjavík eftir 1990 væri svona fyrsta mál og heildarsagan enn og aftur eða aftur kannski eitthvað sem við skiljum eftir fyrir framtíðina. En við til í að ræða þetta á alla enda og kanta og kannski væri gott að setja okkur það markmið að vera búin að ákveða þetta varðandi heildarsögunum fyrir 2026 þannig að það væri þá 10 ára tillaup eða það kemur í hlut nýra borgarstjórnar, ég veit það ekki en þetta með 7. bindi væri kannski eitthvað til þess að velta fyrir sig líka og það sagt í mjög svona góðu og kannski uppbyggjandi hátt en við leggjum til að þessu veri vísað til borgarráðs til frekari skoðunar þannig að við séum ekki endilega að samþykkja nákvæmlega þetta upplegg heldur taka umræðuna. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu. Ekki eru fleiri á mælendaskrá. Þá lýkur þá umræðan Stefán Pálsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kýsa að túlka það hvað borgarfulltrúi setur hljóða sem svo að menn hafi ekki séð nokkra veilu á þeirri hugmynd sem hér var varpað fram og vil í rauninni bara ekki tefja það að þessu verki sé bara hrundið í framkvæmd. Stungið upp á því hvort að skemmri skýrð gæti verið 7. bindið eða 7. og 8. bindið ef að hort verður til reynslunar frá fyrri bókaflokk. Það má vissulega gæti verið eitt og það mögulega einhvað sem kæmi út úr svona athugun og þess vegna held ég sé mjög mikilvægt að kalla til
sérfræðinga borgarsögusafnsins og gert er ráð fyrir í hugmyndinni. Ég reikna nú með að þetta verði kannski ekki samþykkt hér á fundinum heldur vísað eitthvað áfram en ég er fullur bjartsýni. Það sem að þó sem ég sé sko strax sem örlítið vandamál við það að halda bara sínu striki er það að hluti af fyrri bindum eru gjörsamlega ófáanleg. Og það gildir sérstaklega nýjustu bindin að það er slegist verk Eggerts Þórs tímabilið eftir 1940 til 1990 á fornbókaverslunum og það er svona dálítið önugt að standa fyrir framhaldsútgáfu á ritröð þar sem að við erum með fyrri bindi sem að ekki eru ínáanleg en á sama hátt held ég að það myndi enginn fara í það að endurprenta óbreytta 40 til 90 bókina með svarthvítum og litlum myndum í svona þeim prentgæðum og stafrænu tækni 10. áratugarins. Þannig það að mörgu að hyggja en ég held að það sé bara mjög skynsamlegt að við látum sérfræðingunum það eftir. Stefán Pálsson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og veitir þá ansvar Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér finnst þetta skemmtileg tillaga og sjálfsagt að taka hana inn í borgarráð eins og borgarstjóri leggur til. Ég vil ekki vera leiðilegur en í ljósi fjárhagsstöðu borgarinnar þá vil ég að öllum sé það ljóst að við erum ekki að taka ákvörðun það að ráðast í þessi skrif eða í þetta verkefni. Mér finnst sjálfsagt að skoða hvað þetta kostar og mér finnst það forvitnilegt og það er vissulega mikilvægt að halda vel utan sögu Reykjavíkurborgar og þetta er allt saman rétt sem Stefán Pálsson hefur nefnt hér að það er ákveðin eyða og líka gaman að fá önnur gleraugu á sögu Reykjavíkurborgar en bara þannig að það velkist enginn í vafa það að hér er bara verið að kanna það hvað hlutirnir kosta og svo er það seinni tímamál að taka ákvörðun það hvort að ráðast verið í verkefnið. Þá hefur Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Stefán Pálsson. Þetta er bara alveg nákvæmlega hárrétt hjá borgarfulltrúi Einari Þorsteinssyni að hér er náttúrulega bara verið að leggja til svona frumathugun og en ég vek athygli á því að ég var búinn að leggja fram þessa tillögu og dreifa henni löngu áður heldur en að það komst í tísku að halda blaðamannafundi og tilkynna stórfellt fjárútlát sem ætti síðar eftir að semja skiptingu og fjármögnun á. Þá er þessari umræðu lokið og er gengið til atkvæðagreiðslu. Eru allir í salnum held ég? Já, ekki? Jú. Já, Kristín er hér. Þá liggur fyrir málsmeðferð tillögu að vísa þessari tillögu til borgarráðs, þeir sem samþykkja þessi málsmeðferð til að gefa merki og það er samþykkt með öllum. Þá er gengið til næsta máls á dagskrá, settri dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands hámarksdvalartíma barna á leikskólum og er fyrstur á mælendaskrá Trausti Breiðfjörðs Magnússon, borgarfulltrúi. Ég ætla að mælendaskrá eftir. Forseti, íbúar, borgarfulltrúar, við viljum öll búa í þannig samfélagi að við höfum kost á því að ráða nokkurn veginn tíma okkar og á hvaða braut líf okkar er, að við höfum eitthvað það að segja hvernig skipulag okkar er, dagur, vikur og mánuðir, að við vitum nokkurn veginn að hverju við göngum og séum ekki föst í spennitreyju samfélagsins sem gerir það að verkum að við þurfum sífellt að hlaupa hraðar og hraðar í amsturshjóli lífsins til þess að eiga í okkur á, að við upplifum frelsi frá slíkum afarkostum, frelsi til að eiga val. En þannig virkar lífið því miður ekki.
Við getum ekki öll hægt fyrir vinnunni til þess að verja tíma með börnum okkar og við höfum ekki öll þann sveigjanleika til að geta ráðið tíma okkar. Það er staðreynd. Þýðir það að við eigum að gefast upp gagnvart kröfum atvinnurekenda? Nei, alls ekki. En þýðir það að við þurfum að taka mið af stöðu fjölskyldna á hverjum tíma þegar við gerum breytingar hér í borgarstjórn? Já, að sjálfsögðu. Ég hugsa mjög oft inn í útópíuna og spyr mig hvernig samfélag við viljum hafa og hvernig við ætlum að komast þangað. En svo bankar raunveruleikinn upp á og minnir á sig. Veruleikinn sem segir einstæðu mömmunni að hún geti ekki hægt fyrir vinnunni til að ná í barni á leikskólan. Veruleikinn sem segir að það er ekki hægt að stytta hálftíma strætóferð til og frá leikskóla niður helming bara því að ég vil það. Og það er í þeim veruleika sem við eigum að starfa, í raunveruleikanum. Á meðan að aðstæður í samfélaginu leggja ennþá þær kröfur á fólk að það þurfa að vinna í 2 vinnum til að ná endum saman, til að eiga heimili og fá að borða en þurfa ekki að velja þarna á milli. Á meðan að atvinnurekendur krefjast þess ennþá að fólk vinni og vinni og að stytting vinnuvikunar sé á kostnað kaffipásunar, þá verðum við hér að staldra við. Það er ekki hægt að stilla foreldrum upp á milli steins og sleggju. Að segja við stritandi foreldra, þið verðið bara að hætta að vinna fyrr ef þið viljið eiga stund með börnunum ykkar og taka þeim tekjuskerðingum sem að því leiðir. Við erum að byrja á röngum enda hérna. Það var talað að atvinnurekendur myndu fylgja borginni hratt á eftir varðandi styttingu vinnuvikunar. En það hefur ekki gerst. Styttingin var mun minni og verkafólk neyddist til að selja frá sér kaffitíman sem skerðir tekjurnar. Í fullkomnum heimi erum við mjög hlynnt því að stytta hámarkstölu á leikskólanum. Í heimi þar sem að verkafólk hefur val að vinna styttri vinnuviku og hafa samt nægar tekjur til þess að sjá fyrir fjölskyldu sinni. En við erum ekki á þeim stað, að minnstakosti ekki öll okkar. Þess vegna er skýrt að það þarf að fara í aðrar aðgerðir og það sem fyrst. Reykjavík ætti að stytta vinnuviku sína enn frekar í næstu kjarasamningum og þrýsta á atvinnurekendur að gera slíkt hið sama. Ekki bara bíða og vona. Við erum alveg afl, við sem sitjum hér inni, ef við viljum því samtakamátturinn er sterkur. Segjum við atvinnurekendur, þið verðið að gera betur. Í ár sjáum við meðhagnað hjá fyrirtækjum og í nýlegri skýrslu frá BHM, Bandalagi háskólamanna, kemur fram að rekstrarhagnaður á árunum 2021 og 2022 er svo mesti á öldinni. Hvort sem litið er til hagnaðar á föstu verðlagi eða í hlutfalli við landsframleiðslu. Á árunum 2019 til 2025 nemur því hagnaðaraukinn tæplega 60%. Á sama tíma hækkaði launavísitalan 30% eða helming á við hagnaðarauka fyrirtækja. Það er augljóst að þarna er halli sem er beint að íbúum samfélagsins en ekki fyrirtækja eða eigenda þeirra heldur látið bitna á þeim sem sískildi, þeim sem veikastir eru fyrir. Við sjáum því að fyrsta skrefið er að þrýsta á atvinnurekendur. Það er töluvert svigrúm hjá þeim til að hækka laun og stytta vinnuvikuna, eins og ég minntist á hérna með skýrslunni frá BHM. Svo hefur auk þess verið sýnt fram á það að stytting vinnuvikunar hefur í för með sér enn meiri afköst. Þetta er eitthvað sem atvinnurekendur ættu að hafa áttað sig á. Þegar tekjur hækka og vinnuvikan fer að styttast er fyrst hægt að fara í það að stytta hámarkstölu á leikskólanum. Þegar foreldri getur séð fyrir sér og sínum í einni vinnu og styttri vinnutíma er komin tími til þess að stytta leikskólan. Það er svona sem við sósíalistar sjáum fyrir okkur að þetta eigi að fara fram. Við köllum því eftir samstöðu það að hámarksdvölin haldist ennþá á þeim stað sem hún var á fyrir 15. janúar og setjum kraft í að byrja á réttum enda sem er þá að kanna sérstaklega hvaða foreldrar og forráðamenn eiga erfitt með að mæta þessum breytingum, hver er raunveruleg staða þeirra og hvernig er hægt að koma til móts við þarfir þeirra. Ekki má gleyma að dæmi eru að forráðamenn hafi þurft að þiggja pláss á fleiri en einum leikskóla fyrir börn sín til að halda vinnu að loknu fæðingarorlofi. Stytting fyrir fjölskyldur í þannig aðstæðum er afar íþyngjandi og hljómar reyndar meira eins og refsing af hálfu borgarinnar. Einnig þarf að huga að samfélagslegum þáttum til að mynda líkt og bættum almenningssamgöngum svo að tryggja megi skjóta för foreldra og forráðamanna milli heimilis, leikskóla og vinnustaðar. Við tökum því undir mikilvægi þess að börn velji ekki of lengi dagvern á leikskóla en bendum á að fjölmargir foreldrar eru ekki í aðstöðu til þess að mæta slíkri styttingu. Foreldrar eru margir fastir í þeim blákalda raunveruleika að þurfa að vinna langa vinnudaga til að eiga fyrir nauðsynjum út mánuðinn, eru bíllausir og verja því löngum tíma í að komast á milli staða. Þá getur staða einstæðra foreldra í láglaunastörfum verið sérstaklega erfið í þessu tilviti.
Því mæli ég fyrir að þessi tillaga verði samþykkt. Borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Sabine Leskop. Forseti, ágæta borgarstjórn. Fyrir liggur tillaga að snúa við eða fresta ákvörðun sem átti sér langan aðdraganda, mat á áhrifum, undirbúning og sambærilegt tilraunaverkefni. Þessi ákvörðun sem var tekin í fyrra og kemur til framkvæmda núna með góðum fyrirvara einmitt líka tilraunaverkefni til áramóta 2024. Hugmyndin að þessu byggði upphaflega á starfi hópsins sem vann að umbótum í starfsumhverfi leikskóla og þarna voru lagði fram nokkra tillögur og ég ætla aðeins að taka þessar tillögur í samhengi. Meðal annars einmitt styttri dvalar og opnunartíma leikskóla sem var upphaflega lagð fram á fundi skólafrísnaráðs í janúar 2020. Tillagan var umdeild þegar opnunartími var breytt fyrst og fól borgarráð stýrihópnum að láta framkvæma ítarlegt jafnréttismat og foreldrakönnun. Niðurstöður lágu fyrir í júní 2020 og borgarráð óskaði svo eftir umsögnum jafnréttismatið og samhliða þeirri vinnu lét stýrihópurinn gera könnun meðal leikskólastjórnenda reynslu þeirra af styttum opnunartíma vegna sóttvarnaaðgerða. Það þurfti hvort sem sem sagt að stytta opnunartíma og vegna þeirra sóttvarnaaðgerða, þannig að það var hægt að sjá hvernig það gengur, kanna það hjá stjórnendum og foreldrum hvernig þetta hafði reynst. Og reynsla leikskólastjóra þar í könnun var mjög jákvæð, 95% voru jákvæð eða mjög jákvæð varðandi áhrif á starfið, á börn, starfsfólk, stjórnendur og fagstarfið. En eins og ég sagði, það kom gagnrýni. Eins og mjög svipað sem við heyrum núna, þá kom frá Kvennaréttindafélagi Íslands til dæmis, sem sagði í opnu bréfi til borgarráðs með leyfi forseta, sú ákvörðun að stytta opnunartíma leikskóla Reykjavíkur líklega til að bitna mun meira á konum en á körlum. Fæðingarorlof og dagvistun barna tryggja jafnræði atvinnuþátttöku kvenna og karla eykir hagsæld hér á landi. Leikskóla einn lykilþátturinn til að tryggja jafnræði kynjanna með því að skerða dagvistunarúrræði skref tekið aftur á bak í jafnræðisbaráttunni tilvíðin líkni. Þetta aðeins til að segja það mjög skýrt að við tökum svona gagnrýni mjög alvarlega. En samkvæmt jafnréttismati, og ég tek þetta fyrir bæði opnunartíma og hámarkstíma, eins og ég sagði að ég vil taka þetta svolítið í samhengi, þetta kemur úr sama kafla, hópurinn sem vill hafa aðgang að lengri dvalartíma fámennur en viðkvæmur. Og að þessi aðgerðir hafi meiri áhrif á konur og enn munur á atvinnuþátttöku milli kynja og konur vinna styttri vinnutíma en karlmenn eru oftar í hlutastarfi og sækja börnin oftar. Einnig hafa margir innflytjendur minna svigrúm varðandi vinnutíma og veikari tengslanet. Þannig að þetta allt við að taka inn í skoðun. Í ljós kom að vissulega gætu foreldrar lent í vanda, sem sagt þegar við breyttum opnunartíma, en þó kom skýrt fram að þeir sem töldu sig lenda í mestum vanda voru hjón sem bæði voru í störfum sem þau töldu lítinn sveigjanleika í. Þannig að þegar skoðað var hvaða hópur keypti lengstan dvalartíma, það var það ekki sá hópur foreldra sem vinnuhópur jafnréttismat og borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon nefni hér og hafði áhyggjur af, heldur voru það efnameiri foreldra og hjón. Einnig var skoðað hversu vel tíminn var nýttur og kom í ljós að hann var mjög illa nýttur og var borginni dýr því stjórnendur verða að manna skólanni út frá þeim tíma sem keyptur, sama hvort hann notaður eða ekki. Aðeins meira þessi opnun sem var stytt sem sagt frá klukkan 5 til 16:30.
Ein mótvægisaðgerð sem farið var að gera tilraun með var að hafa 5 skóla í hverfum úti opna lengra til að gefa þeim foreldrum sem töldu sig nauðsynlega þurfa þann tíma að flytja börnin sín yfir í þá skóla. Þegar tilraunaverkefni með þennan þátt hófst áramótin 2022 voru 42 börn með dvalarsamning fram yfir 1630 en í dag eru þetta 4 börn. 1 í Langholt, 2 í Hagaborg, 1 í Heiðaborg, engin í Bakkaborg og Klettaborg. Vinnuhópurinn var mjög samstíga í að koma til móts við að stytta leikskóladaginn hjá börnum, enda leikskólabörn á Íslandi með einn lengsta dag leikskólabarna ef við berum okkur saman við þjóðir í kringum okkur. En við þurfum líka að koma til móts við þarfir foreldra og þess vegna var farin sú leið að foreldra geti keypt alltaf 42,5 klukkustundar dvalartíma á viku en geta haft þann sveigjanleika sem þau telja sig þurfa. Þannig að jú, þessar tillögur til að stytta opnunartíma eins og þessi tillaga eru og voru umdeildir. En það var, eins og ég var að sýna fram, gerst allt til að meta áhrifin frá öllum sjónarmiðum, setja saman mótvægisaðgerðir, gera kannanir og tilraunaverkefni sem gekk mjög vel. Við höfum þurft að taka erfiða ákvarðanir núna. En það væri með öllu ábyrgðarlaust að vera hér Ragnar Reykjás, skapa af óvissu erfiðleika í starfsumhverfi leikskólanna sem við megum ekki gera, en það vorum við að samþykkja starfsáætlun leikskóla í gær. Ef við viljum vinna gegn manneklu sem svo miklu stærri og vandi fyrir nákvæmlega þessa viðkvæma hópu, konur og fólk af erlendum uppruna, sem nefnilega bæði í foreldrahlutverki og starfsmannahlutverki. Við megum ekki gleyma þennan hóp. Konur af erlendum uppruna eru mjög stór hópur þarna. Ljóst að engin grundvöllur fyrir að samþykkja þessa tillögu varðandi frekari frestun á þessu tilraunaverkefni. Hins vegar tel ég það afar brýnt að fara í það mat sem lagt til í seinni hluta tillögunnar sem snýr að því að kanna sérstaklega stöðu þeirra sem eiga erfitt með að bregðast við þessum breytingum og mæta stöðu þeirra. Eins og stendur hér með leyfi forseta nú aðeins að opna tillöguna, stafsökunar. Já, sem sagt, með leyfi forseta, gríðarlega mikilvægt að hlúa vel að börnum og ekki öll börn eiga foreldrar og fjölskyldur sem geta tekið á móti þeim eftir umræddar breytingar á dvalartíma taka gildi. Því lagt til að sérstaklega verið kannað hvaða foreldrar og forráðamenn eiga erfitt með að mæta þessum breytingum og hvernig sé hægt að koma til móts við þarfir þeirra barnafjölskylda. Það þarf að huga að samfélagslegum þáttum, líkt og bættum almenningssamgöngu og að tryggja megi skjóta foreldra för fjórðarformenn. Þetta eitthvað sem mér finnst að sé verst að skoða. Og já, við þurfum svo sannarlega að fylgjast með hvað þetta hefur þau áhrif á bætt starfsumhverfi í leikskólanum sem við viljum sjá, betri líðan foreldra, barna og starfsfólk og hvernig við viðkvæmum hópum bæði í rauðum foreldra og starfsfólks farnast með þessari nálgun. Undirbúningur fyrir stofnun stýrihóps varðandi leikskólamál 0 til 5 ára barna á lokametrunum. Það ekki hægt að vísa inn í hóp sem ekki búin að stofna. Þess vegna legg ég til að tillögunni verði vísað til borgarráðs sem tekur þá ábyrgð að það veru til umfjöllunar í þessum stýrihópi. Borgarfulltrúi Sabine Leskop hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Sara Björk Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn,
rætt tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins að Reykjavíkurborg samþykki að draga tilbaka og fresta ákvörðun hámarksdvalartíma barna á leikskólunum. Þannig að börn megi dvelja hámarki 9 klukkustundir daglega á leikskólanum eða 42,5 stund á viku. Þessi tillaga snertir aðra umræðu sem rædd verður seinna í dag, sem sagt manneklu í leikskólanum. Viðvarandi verkefni nokkurt skeið. Ekki nýtt af nálinni. Bæta starfsumhverfi leikskólans, tryggja festu í starfsmannaveltu og minnka álag og búa til fjölskylduvænni vinnustað. Það verkefni og hefur verið verkefni meirihlutas í Reykjavík síðustu 2 kjörtímabil. Þetta tekur smá aðdraganda. Fyrir tæpum 6 árum var starfshópur nýliðun og bætt starfsumhverfi leikskólakennara í Reykjavík stofnaður einmitt til þess að rýna viðkvæma stöðu nýliðunar og hvað þyrfti að gera til að bæta starfsumhverfið. Skilaði hópurinn af sér umfangsmiklum tillögum í febrúar 2018. Vandinn var og viðfangsefni var að sporna við vanda mönnunar, viðhalda endurnýjun í stéttinni og bæta starfsumhverfið. Og lögðust menn og eitt til þess að skoða hvar sóknartækifærin lágu. Sem dæmi tillögur sem komst til framkvæmda var að rými barna inn á leikskólanum var aukið, stöðugildum fyrir 4 og 5 ára börn var fjölgað, undirbúningstími deildastjóra og leikskólakennurum var aukinn einmitt til að koma til móts við þær kröfur að efla faglegt starf, innra starf leikskólans. Einmitt til að draga úr álagi og tryggja svigrúm til undirbúnings. Fjármagn var veitt til heilsueflingar og eflingu liðsheildar, heimild var veitt til að fella niður leikskólagjöld á milli jóla og nýjárs sem gerir einmitt stjórnendum kleift að gefa starfsmönnum frí og skapa starfsumhverfi samhliða fjölskylduvænna. Úthlutun vegna veikinda og afleysinga var breytt úr stöðugildum í fjármagn. Fjárheimildi veitt til þess að minnka vinnuskyldu eldri starfsmanna til að halda í þekkingu en skapa meiri sveigjanleika. Margvíslegur sveigjanleiki var líka veittur starfsfólki, áfangar í námi, leiðir til viðurkenningar í starfi og reynda að meta það inn í launagreiðslur. Þannig voru tækifæri veitt til aukinnar starfsþróunar og sérstakar aðgerðir fyrir starfsmenn leikskóla sem ekki hafa lokið formlegu námi til að öðlast leikskólaréttindi. Þessi upptalning ekki tæmandi en allt leiðir til þess að bæta starfsumhverfi, tryggja nýliðun, en það markmiðið að gera starfsumhverfi leikskóla borgarinnar eftirsóttaverðum starfsvettvangi, samhliða að hlúa vinnandi fólki og bæta umgjörð þess. Við innleiðingu og styttingu vinnuvikunar voru bundnar mikla vonir við bætta líðan starfsfólks, meiri stöðugleika í starfsmannahaldi og nýliðun samhliða þeim tillögum sem búið var að samþykkja. Í meirihlutasáttmála síðasta kjörtímabils var þetta ávarpa sérstaklega hvernig hægt var að bæta starfsumhverfi ennþá betur. Nýr vinnuhópur vann fram úr skarandi vinnu, skýrslu sem einmitt lögð til grundvallar í greinargerð tillöguflytjenda hérna í dag. Glíman við mannekluna var viðvarandi og hamlaði vöxt leikskólans og því var farið í umfangsmikla greiningavinnu og skipulagi leikskóla og tillögur til frekari úrbóta og umbóta á starfsumhverfinu, einmitt til þess að halda í gott starfsfólk, hlusta á fagfólki á gólfinu og gera leikskólastarfa eftirsóknarverðum starfsvettvangi. Ein leiðin sem hópurinn lagði til var að stytta dvalartíma leikskólans, en reynsla hafði komist á skertan opnunartíma vegna COVID. Umdeild ákvörðun og ekki, ég endurtek ekki, yfir gagnrýni hafin. Það sýndu umsagnir við jafnréttismatið en það kom skýrt fram í því hvaða hópar áttu mest undir. Í vinnunni lagði hópurinn spurningakönnun til stjórnenda leikskóla sem sýndi óyggjandi vilja bæði starfsfólks og stjórnenda ávinning af styttingu dvalartíma. Það þarf ekki annað en að lesa svörin til þess að skynja hvað áhrif styttingin á dvalartíman hafði á starfsfólkið, stjórnendur, börn og faglegt skipulag í leikskólanum. Glaðara og ánægara starfsfólk, minna veikindi, fjölskylduvænni vinnustaður, minna álag á starfsfólk, minna álag á stjórnendur, auðveldara skipuleggja starfsmanna, fleiri hendur með börn í upphafi dags, mönnun var auðveldar, ég geti haldið áfram hér, en ég ætla að nema hér. Forseti, ágæta borgarstjórn, tekin var ákvörðun að brúa bil beggja póla. Það að segja, hlusta á stjórnendur og starfsfólkið, stytta opnunartímann í tilraunaverkefni til ársins 2024,
en á sama tíma komi mótvægisaðgerðir til þess að svara ábendingum jafnréttismannsins. Þessar breytingar að stytta hámarkstímann í 9 klukkustunda vinnudag og 42,5 tíma á viku, en að samhliða bjóða upp á sveigjanleika innan vinnuvikunar. Þannig að þetta var svona pínu málamiðlun við foreldra annars vegar og starfsumhverfið. Og já, einmitt til þess að draga úr álagi og minnka starfsmannaveltuna. Þetta var ekki létt ákvörðun að taka, sérstaklega þegar horft til þeirra hópa sem kom ekki vel undan jafnréttismatinu eða úr jafnréttismatinu. Við erum að tala stöðu kvenna á vinnumarkaði, einstæða foreldra og fólk af erlendum uppruna. Ein mótvægisaðgerð var einmitt að opna 5 leikskóla, það var einn cirka í hverju hverfi, með lengdan opnutíma til klukkan 17 til þess að kanna eftirspurnina. En nýtingin á þessum rýmum lítil eins og borgarfulltrúi Sabína Letts kom inn fyrr í síni ræðu. Kannski eru foreldrarnir búnir að aðlaga sínar vinnuskyldur til móts við breyttan dvalartíma. Kannski eru vinnuveitendur meðvitaðir mikilvægi sveigjanleika barnafólks. Ég veit það ekki. Eftirspurnin allavega ekki mikil. Þetta tilraunaverkefni enn í gangi og við erum enn að læra reynslunni, alveg svo við gerðum með sumaropnuna sem var reynd og var svo hætt við vegna þess hve fáir voru að nýta sér þetta úrræði. Ef við ætlum að halda áfram að hlúa starfsumhverfinu, halda í starfsfólki okkar, tryggja mönnun, faglegt innra starf og síðast en ekki síst stytta langan vinnudag barna sem eitt svo lengsti hér í löndunum sem við berum okkur saman við, þá gengur ekki að taka eða í rauninni samþykkja tillöguna eða lengja dvalartímann núna. Mér finnst það ekki tímabært. Takk. Borgarfulltrúi Sara Björk Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Frú forseti og ágætu borgarfulltrúar. Ég kem nú bara hérna upp því að mér langar svo gjarnan að styðja þessa tillögu og ég ætlaði bara að lesa bókun sem ég hef búin að skrifa því að ég sem amma, ég veit ekki hvað oft þurft að redda að sækja í leikskóla af því skólinn lengur en leikskólinn opinn og svo fram eftir götunum og ég hef oft hugsaði mitt þá sem hafa ekki fjölskylduna hjá sér eða ömmu eða þau einhvers út á landi. Þannig að vissulega skil ég að þetta kannski ekki mikið nýtt en það spurning einhvern veginn hvernig við samnýtum kerfið og gerum það betur. En ég ætlaði bara að fá að lesa upp bókunina og sérstaklega það sem Sabína sagði þetta með að við skoðum leita á þetta þannig að við skoðum hvernig áhrif þetta hefur á ákveðna fjölskyldur. En ég ætla bara að lesa bókunina hérna. Lagt til að innleiðingu hámarksdvalartíma barna á leikskólum verði frestað þangað til búið að kanna stöðu þeirra barnafjölskylda sem eiga í erfiðleikum með að bregðast við breytingum á hámarksdvalartíma. Við í Flokki fólksins styðjum þessa tillögu því þessi breyting gæti bitnað sérstaklega illa á efnaminni fjölskyldum og einstæðum foreldrum. Vissulega tökum við undir þau sjónarmið að mikilvægt sé að stytta dvöl barna á leikskólum. En margir eru í þeirri stöðu að þurfa að fara með börn sín í önnur hverfi vegna ýmissa ástæðna, meðal annars myglu eins og það núna, og geta ekki farið í hverfisleikskólan. Eins og við vitum þá umferðin hvað þyngst á þeim tíma sem verið að koma með börn og sækja þau í leikskólan. Þessi tímapressa skapar enn meiri streitu hjá fjölskyldum með ung börn. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls og lýkur umræðinni borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon.
Forseti, já, það talað að þessu verið vísað til borgarráðs. Ég bara spá hvenær hefst vinnan, tíminn maður vill að þetta fari fram sem fyrst af því að þarna eru hópar sem geta ekki beðið. Þannig að ég er veltaði fyrir mér bara hvernig og hvenær þessi vinna fari fram og hvenær það væri bara vona að henni myndi ljúka. Borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð Magnússon hefur lokið máli sínu og þá telst umræðu tillöguna lokið og við munum þá bera hana upp til afgreiðslu. Var andsvar? Forseti biðst afsökunar. Hér hefur einn borgarfulltrúi beðið að fá að koma upp í andsvar. Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta er fín umræða þessa tillögu. Það verður þá borin frá málsmeðferðartillaga það að vísa henni til borgarráðs og inn í starfshóp, stýrihóp endurskoðun á málefnum barna frá 0 til 5 ára. Það er langtíma verkefni, þar að segja að það mun taka eitthvað inn á þetta ár til þess að ljúka þeirri vinnu, jafnvel árið. Þetta kallar bara að mínu viti, það er mjög mikilvægt að stytta vinnudag barna í leikskólanum og bæta starfsumhverfi leikskólakennara, en það er líka gríðarlega mikilvægt að knýja fram aukinn sveigjanleika til þess að í opnunartíma leikskóla og sveigjanleika fyrir barnafjölskyldur í borginni. Við sjáum að nágrannalöndin geta gert þetta, við eigum að geta gert þetta líka. Það eru mjög margir ólíkir hagsmunir sem togast þarna á, en umræðan er góð og við vinnum þetta á þeim vettvangi. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar og þá telst andsvörum lokið. Þá er tillagan tekin fyrir til afgreiðslu. Borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni til borgarráðs. Þeir borgarfulltrúar sem vilja samþykkja það gefi merki. Tillagan er samþykkt. Að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins hefur verið óskað eftir því að gera breyting á dagskránni, þannig að við göngum næst til 8. liðar á dagskránni sem er umræða manneklu í leikskólum borgarinnar og til máls tekur borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Frú forseti, ágæta borgarstjórn. Mannekla er helsta áskorunin þegar kemur að uppbyggingu leikskólakerfisins í Reykjavík. Foreldrar, starfsfólk leikskóla og leikskólastjórar senda ítrekuð áköll til borgarfulltrúa vegna ástandsins í leikskólum borgarinnar. Ástandið er ekki viðunandi. Heyrst hefur að leikskólar sendi börn heim vikulega eða jafnvel oft í viku vegna manneklu. Og samkvæmt bréfi frá móður þá er leikskóli dóttur hennar lokaður á hádegi 1 dag í viku vegna manneklu. Í bréfi sem leikskólastjórar í Reykjavík sendu borgarfulltrúum 10. nóvember síðastliðinn segir með leyfi forseta: Samfélagið, stjórnmálafólk verði núna árið 2022 að skilja mikilvægi þess að hlúa að yngsta fólkinu sem byrja rúmlega 1 árs í leikskóla og dvelur þar að jafnaði 8,5 klukkustundir 5 daga vikunar. Það segir einnig í bréfinu að 400 milljónir vanti inn í rekstur leikskólana. Flokkur fólksins telur mikilvægt í ljósi þess að fá góða umræðu stöðuna í leikskólum borgarinnar og hvað sé til ráða. Það gengur ekki til lengdar að foreldrar ungra barna gangi stöðugt með kvíðahnút í maganum og að starfsfólk leikskólana sé að bugast vegna mikils álags í starfi. Hættan er að það skapist svipað ástand og er á bráðamóttöku Landspítalans, en þar hefur starfsfólk sagt upp
í hrönnum vegna mikils álags og slæmrar vinnuaðstöðu. Við megum ekki láta slíkt gerast í leikskólum borgarinnar, en ef ekkert að gert, þá það raunveruleg hætta. Borgarfulltrúar meirihlutans hafa lýst því yfir í fjölmiðlum undanfarið að manneklan sé helsta áskorunin þegar kemur að uppbyggingu leikskólakerfisins. Mikið rétt. Ástæðan að telja þeir að meðal annars vera að fjölmargir leikskólakennara hafi flutt sig yfir í grunnskólana með tilkomi eins leyfisbréfs sem heimila leikskólakennurum að kenna í grunnskólum. Við þessar aðstæður stefnir borgin á að fjölga leikskólaplásum alltaf 500 á næsta ári. Haraldur Freyr Gíslason, formaður félagsleikskólakennara, segir stöðuna erfiða og að kerfið hafi stækkað of hratt og sú stækkun sem Reykjavík stefnir á sé ekki möguleg við núverandi aðstæður. Félag leikskólakennara hefur undanfarið unnið með sveitarfélögum til að komast að rót vandans og jafna starfsaðstæður. Til dæmis með styttingu vinnuvikunar. Mörg sveitarfélög eru komin langt í þessari vinnu, þar á meðal Hafnarfjörður sem Haraldur segir að sé til fyrirmyndar. En Flokkur fólksins gerir sig grein fyrir að í þessum vanda fyrst engin ein töfralausn, heldur þarf margt að koma til. Við þurfum að laða fólk að í þessu störfum með bættum kjörum og starfsaðstæðum. Það ljóst að staðan þröng hjá Reykjavíkurborg vegna slæms fjárhags. Flokkur fólksins hefur lagt til heimgreiðslur til foreldra meðan þeir bíða eftir leikskólaplássi fyrir börn sín. Sú lausn ódýrari fyrir sveitarfélagið en dýrt leikskólapláss ef miðað við yngstu börnin. Ég þekki leikskólakerfið í Svíþjóð nokkuð vel, þar sem ég var sjálf með börn í leikskóla þar í 9 ár og núna á ég barnabörn í sænskum leikskólum. Ástæðan fyrir því að ég nefni sænska leikskóla að mér datt í hug að setja inn á hlaðborð lausna reglu sem í Svíþjóð. Þannig að ef foreldrar eru atvinnulausir eða í barnsburðarleyfi, þá mega börnin sækja leikskólan sinn í 15 tíma á viku. Mér finnst þetta reyndar of fáir tímar. Og þá sérstaklega fyrir elstu börnin, þessi 5 ára. Ég myndi telja að tímarnir mættu ekki vera færri en 20 á viku, þar sem þetta er fyrsta skólastigið. Við í Flokki fólksins viljum ekki bara gagnrýna, við viljum vera með í að vinna þessu verkefni. En allavega, samkvæmt skoðun formanns félags leikskólakennara þá þessi mikla fjölgun leikskólaplássa ekki gerleg við núverandi aðstæður og ef svo þá tel ég betra fyrir alla aðila að horfast í augu við vandann og vera ekki að lofa einhverju sem erfitt að efna. Því það veldur pirringi og reiði hjá foreldrum eins og við fengum svo sannarlega upplifa síðastliðið haust. En Einar Þorsteinsson, oddviti Framsóknar, ræddi mannekluna í Bítinu 7. janúar síðastliðinn. Í þessu viðtali sem mér fannst bara ansi gott, þá viðurkenndi Einar vandann sem alltaf byrjunin á lausninni. Það var það frábært. Og nefndi jafnframt að það væri verið að draga alla að borðinu varðandi stefnumótun. Og mér langar bara svona í lokin, svo fæ ég vonandi að koma aftur, að vitni orð Einars með leyfi forseta. Það ekki svo ákvörðun sem við erum ekki tilbúin til að taka til að bjarga þessu máli. Og við viljum í Flokki fólksins, eins og segir, sýna ábyrgð og leggja okkar að mörkum til að leysa þennan vanda og ég vona svo sannarlega að það skapist einhver umræða hér í dag. Takk. Svo fæ ég koma aftur kannski. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Sabine Leskov. Forseti og ágæta borgarstjórn. Ég man eftir umræðu manneklu eða mönnun á leikskólum
held ég síðan ég flutti til Íslands og við byrjum að leita leikskólaplássi haustið 2000. Og staðan í dag ekki eingöngu þannig í Reykjavík. En ekkert okkar var ósnortið og ósnortið í samtali við foreldra sem ekki fá leikskólapláss. Það þurfa að taka sér frí frá vinnu vegna manneklu. Það dagurinn í dag sem þeim erfiður, álagið, svefnleysi, óvissan, stundum fjárhagslega áhyggjur. Við eigum að mæta þeim með hógværð og skilningi. Við eigum að hlusta og þessi nýju meirihluti hefur gert það. Borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir búin að nefna borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Einnig má nefna formann skólafrístunarráðs Árelja Guðmundsdóttir sem getur ekki verið hér í dag. Á sama tíma þurfum við að fylgjast grannt með því hvað að gerast í kringum okkur og vinna stöðugt af fjölbreyttum leiðum að leysa þetta flókna mál. Þegar áskoranir umhverfinu og innbyrðis eru margfaldar og afar flóknar ekki til nein skyndilausn. Og það hefur líka meirihlutinn á síðasta kjörtímabili sýnt með fjölmörgum aðgerðum til að bæta starfsumhverfi í leikskólum undir forystu Skúla Helgasonar. Já, eins og svo oft áður en samt ekki. Leikskólar sluppu að mestu leyti vel í byrjun COVID-tímabilsins, en skellurinn sem kom árið 2022, hann var gífurlegur. Og við erum í rauninni enn að takast á við þær afleiðingar. Álagið vegna veikinda á allt kerfi var fordæmalaust og ég reyni að nota það orð bara einu sinni í hverju ræðu. Uppbygging í samfélaginu til að mæta COVID og ferðaþjónusturinn sem gaus nú meira en Fagradalsfjall, allt þetta reisti samfélagið og efnahaginn við, en samkeppni starfsfólk hefur verið meiri en nokkurn tíma fyrr, held ég. Það svo sannarlega ástæði fyrir að taka þetta hér til umfjöllun og þakka til borgarfulltrúa Flokks fólksins. Það bara gott mál. Og það hlýtur vera okkar samanlega verkefni, eins og hún bendi á, að leita fjölbreyttara leiða til að styðja mönnun í leikskólum. En það til lítils ef við tölum þennan vinnustað niður á öllum stundum og þar á ég ekki við borgarfulltrúa Helga Þórðarson heldur almennt umræðinu sem oft út af við. Nýjustu tölur eru þær að búið að ráða í 96,1% grunnstöðugilda í leikskólum. Það stjórnun, deildarstarfsfólk og sérkennsla, en það vantar ennþá að ráða í 63,8 stöðugildi og dreifist það fyrir þá sem hafa áhuga á þessu, nefnilega töluvert mismunandi að borgarhluti. Það eru 22,8 í Austurmiðstöð, sem sagt Árbæ, Grafarholt og Grafarvogur, 12 í Norðurmiðstöð, Laugardalur og Háaleiti, 6,5 í Suðurmiðstöð í Breiðholt, en 22,5 í Vesturmiðstöð, sem sagt Vesturbær, Miðborg og Hlíðar. Það ekki ábyrgt að láta hér eins og ekkert hafi verið gert. Fjölmargar ráðstafanir hafa verið gerðar á skólafrístundarsviði og úti í öllum leikskólum til að bæta starfsumhverfið og kynna þetta magnastarf út af við. Ef við horfum til annarra sveitarfélaga í kringum okkur þá Hafnarfjörður mikið í umræðu þessa dagana fyrir að kynna fyrirhugaðar aðgerðir og mér skilst þetta ekki alveg búin að klára þessa vinnu sem snúa að því að gera starfsumhverfi leikskólakennara mjög áþekkt grunnskólakennarum. Við munum kynna okkur þetta mjög vel til að standa vörð samkeppnishæfni okkar, sérstaklega menntaða leikskólakennara. Við höfum lagt mikla áherslu á að gera þetta starf og nám eftirsóknarvert og tölurnar úr Háskóla Íslands sýna að þetta að bera árangur sem ótrúlega mikilvægt fyrir framtíðina til að uppfylla lágmarkskröfur og til að bæta faglegt starf. Hins vegar hafi ákvörðun ríkisins eitt leyfisbréf kennara mikil áhrif. En síðan þá hafa 300 leikskólakennara á landsvísu skipt starfsvettvang og flutt sig yfir í grunnskólakennslu. Við megum eiginlega ekki vera við því í leikskólaumhverfi, svo við nefnum nú ekki fækkun nema
eftir að námið var lengt árið 2008. Til betri vegar horfi hins vegar nýlega í þessum efnum en árið 2020 fjölgaði umsóknum framhaldsnám leikskólakennara 118%, það var bara svo slæmt hérna áður fyrr. Eftir mikla fjárfesting hjá okkur í bætt starfsumhverfi og markaðssetningu starfana. Jú, ef engin vöndun væri á starfsfólki í leikskólam þá væri hægt að bjóða 200 fleiri börnum bystun. Leikskólastjóra okkar fengu spurningar sendar í stjórnendavagni í november hvernig gengi að manna þetta haustið. Og niðurstöður endurspegla það áskorun sem í samfélaginu við að ráða og halda í starfsmenn. 57% sögðu að það hefði gengið verr eða mun verr en í fyrra. Einnig má nefna í þessu sambandi að við vonum að ríkið komi með okkur í þessa vegferð. Það var starfshópur styrkingu leikskólastigsins að skila lokaskýrslu til ráðherra haust 2021, skýrslu sem innihélt mjög áhugaverðar tillögur, til dæmis varðandi fjölgun leikskólakennara, menntun og starfsþróun og starfsumhverfi í leikskóla, þótt margt af þessu sé líka einfaldlega sett á herra sveitarfélagsins. Eins og tilmæli að alls leikskólastarfsfólk eigi að fá tækifæri til að sækja sér fræðslu í fjölmenningu, á meðan á sama tíma enn hægt að komast í gegnum kennaranámið án skyldu áfangi í því. Bæði þessi skýrsla úttekti hjá okkur nefna eflingu íslenskukennslu starfsfólks sem ekki hefur íslensku að móðurmáli og það þurfum við svo sannarlega að taka okkur á. Það opnast stórkostleg tækifæri, ekki einungis til að einfalda mönnun með því að vera spennandi kostur fyrir þennan hóp, heldur líka til að efla starfið, með því að nýta okkur þennan hóp einmitt til að vinna með fjölbreyttir og barna. Við höfum séð þetta varðandi börn frá Úkraínu, þar sem fólk frá Úkraínu einmitt mjög oft með mjög góða menntun og menntun í kennslu og uppeldisfræði sem hefur getað fundið sér starfsvettvang hjá okkur. En til þess að þetta geti verið framtíðarstarf verður fólki að læra íslensku. En brúarsmiða nálgunin hefur verið okkar stóð og stytta í þessu málaflokki. Staðan krefjandi eins og sjaldan áður. Ég þakka aftur borgarfulltrúa Helgu Þórðardóttur fyrir að setja þetta á dagskrá og málefnalega umfjöllun. Við skulum fylgjast með fundargerðum skólafrístundarráðs með því, þar sem við fáum reglulega yfirlit yfir mönnum. Borgarfulltrúi Sabine Leskov hefur lokið máli sínu, þá tekur til máls og lýkur umræðinni borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Já, frú forseti og ágætu borgarfulltrúar. Það kannski skiljanlegt að þegar ég svona síðust á dagskráni að við fáum ekki mikla umræðum þetta mikilvæga mál en ég vil allavega þakka Sabínu Leskov fyrir hennar upplýsingar og við bara höfum þetta með okkur áfram í vinnuna vonandi en ég væri svo síðasta að tala niður kennarastarfið því að það tel ég vera eitt mikilvægasta starf sem við sinnum. En það hef ég sinnt því í 42 ár. En ég veit að þið eru að gera mikið. Og það er allir að reyna og ég er ekki að gagnrýna neitt. En eins og ég segi, við þurfum samt bara að gera betur og við byrjum með það eins og ég sagði á með því að fá umræðina og öll að leggja saman í einhvern veginn í púk eins og maður segir stundum. Ástandið er þannig að ég held að sé ekkert okkar sem er ekki að hitta einhvern eða einhver er að kvarta. Ég til minnst mætti í skólann minn í síðustu viku og þá kom reið amma til mín og alveg bara nú er mér allir í núl, bara ég byrði mig alveg að misboðið. Já,
Það er bara vegna myglu þurftu barnabörnin hennar að sækja leikskóla sem var í öðru hverfi og langt í burtu og fjölskyldan stæði bara frammi fyrir því að hún yrði að kaupa sér bíl og þetta er sko fjölskylda sem vill vera vistvæn og hún vill ekkert vera á bíl og þau bara, já, hún var mjög reið, mjög indæl kona, hún er meira að segja leikskólakennari. En svo fekk ég bara á eigin skinni núna, síðasta vika er búin að vera alveg hörmuleg. Því að dóttur mín, hún hefur ekki getað mætt í leikskólan í 2 daga í síðustu viku. Síðasta miðvikudag þá var uppi fótur og fit í fjölskyldunni hver gæti passað. Ég var náttúrulega á einhverju fullt af fundum hér, en allavega það bjargaðist. Svo var dóttur mín í sunnudagsmat hjá mér á sunnudaginn og þá fekk hún tölvupóst að engin leikskóla á morgun, sem sagt í gær. Þannig að öllir verður við svolítið svona, já, fyrir þessu. En já, þannig þess vegna finnst mér þetta bara mjög mikilvægt. En það er engin starfsgrein sem gefur jafn mikið tilbaka og en þeir sem mennta börnin okkar. Og samkvæmt rannsóknum menntamála yfirvalda í Pennsylvaníu, ríki í Bandaríkjunum, skila góð menntun barna í leikskóla sér 17-falt tilbaka til samfélagsins. Mér langar að grípa niður í grein sem Ingvi Hrannar Ómarsson skrifaði í febrúar 2020. En Ingvi Hrannar starfar hjá mennta- og menningarmálaráðuneytinu á skrifstofu í skóla- og íþróttamála, æskulýðsmála og ég hef með hans mikils, hef hlustað á fyrirlestra. En ég vil samt ítreka að greinin er skrifuð 2020. Áður en að hann kom til starfa í ráðuneytinu. Mér leyfi forseta að lesa það. Það virðist sveitarfélög landsins litlu skipta hvort leikskólakennarar eða ófaglært starfsfólk starfi í leikskólum enda brjóta sveitarfélög ítrekka lög með því að uppfylla ekki lágmarkshlutfall stöðugilda við kennslu, umönnun og uppeldi barna í hverjum leikskóla. Hlutfall menntaðra leikskólakennara í Reykjavíkurborg er 25% og er langt frá því að ná því 67% lágmarki sem lög gera ráð fyrir. Það er ekki af því að svona fáir hafi menntað sig til uppeldis og kennslufræðum heldur allt of fáir sem kjósa að starfa við menntun og umönnun barna þegar þau geta fengið hærri laun nánast í hvaða hverfi sem er. Starfi sem er fyrirgefið, bara nú þreyttur. Sveitarfélög greiða allt of lág laun og það er að kosta okkur stórfé. Það er ekki skortur á fólki sem hefur menntað sig við kennslu heldur skortur á menntuðu fólki sem kýs að starfa við það. Það er bleiki fíllinn og tilvitnun lýkur. En það sem sló mig í þessari grein er, ég hafði ekki hugmynd að það ætti að vera svona margir menntaðir. Bara, ég skal viðurkenna það, mér brá svolítið. En ég hugsa bara að þetta er 2020 og líka það að það sé, hans fullyrðing að það séu fleiri menntaðir sem er ekki að fara. En þetta voru hans orð. En mér langar bara að segja þetta að lokum að ég hef bara áhyggjur að þessi streita og kvíði sem þessar aðstæður valda förum og ungbarnafjölskyldum verði að taka enda. En í svona erfiðu ástandi óttast ég að barneignir og samfélagi mætir ekki þörfum barnafjölskylda og mér langar í fleiri barnabörn. Ég ætla bara að enda því. Og börnum er komið í betra ástand. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið máli sínu. 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvari. Fyrstur er það borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langaði, ég eiginlega hálfpartinn sé eftir, ég hafi ekki farið upp og haldið ræðu hérna þessi leikskólamál. Ég er svo innilega sammála borgarfulltrúa Helgu Þórðardóttur að þetta er ákaflega slæmt það óöryggi sem að manneklan felur í sér fyrir börn og barnafjölskyldur og þá sem að starfa á þessum leikskólum. Þetta er hérna og þegar ég sagði í viðtalinu í bítinu sem þú vitnaði til að það er ekki svo ákvörðun sem að við í meirihlutanum erum tilbúin að taka til þess að bæta úr manneklu og húsnæðismálunum, þá er það bara þannig.
En þetta eru mjög erfiðar aðstæður og á síðasta kjörtímabili var hér meirihluti sem varði held ég yfir 4 milljörðum í það að bæta starfsaðstæður leikskólakennara og við erum samt í manneklu og svo bætist húsnæðiseklan ofan á þetta og þetta eru bara mjög krefjandi aðstæður en við þurfum sannarlega að gera betur og ég held að það þurfi heildstæða skoðun á leikskólakerfinu öllu, fjölbreyttar lausnir og svo má ekki gleyma því að á síðasta kjörtímabili var einnig sett á stað prógram á vegum menntamálaráðuneytisins til þess að laða nemendur að kennaranáminu og leikskólakennaranáminu og það skilaði gríðarlegum árangri. Það þarf að halda þessu áfram. Þetta í grunninn þannig að það engin stjórnmálamaður með neina töfralausn í þessu en það má alltaf gera betur. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúin eftir að svara andsvari? Bara takka fyrir svarið. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur óskað eftir að fá að svara andsvari. Gjör svo vel. Takk, forseti borgarstjórn. Ég vil bara þakka Einari Þorsteinsinni, borgarfulltrúa, fyrir þessi orð og bara styð ykkur áfram í þessu. Takk. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar næst borgarfulltrúi Alexandra Briem. Gjör svo vel. Forseti, takk fyrir og ég vil bara þakka borgarfulltrúanum Helgu Þórðardóttur fyrir bara ágætis ræðu og tek bara undir áhyggjur hennar að miklu leyti. Þetta tengist reyndar svolítið málinu sem var til umræðu hérna áðan og vandamálið okkar margþætt. Til dæmis það mjög skrítið að samtímis sé á okkur lagaskylda hátt hlutfall menntaðra leikskólakennara, háskólamenntaðra leikskólakennara, hvað 67% eða svo, á sama tíma og önnur löggjöf virðist grafa undan því að hægt sé að ná þeim markmiðum, bæði með því að lengja leikskólakennaranámið í 5 ár sem gerir það miklu ósennilegra að margir ljúkið í. Það verður aðeins byrjað að skána upp á síkastið en þessi breyting hefði för með sér töluverða heildarfækkun, líka að gera leyfisbréfið millifæranlegt milli leikskóla og grunnskóla. Ég kann alveg meta frelsi til starfa hjá fólki og bara allan skilning á því en það bara óneitanlegt að það hefur áhrif til þess að gera það erfiðara að uppfylla þessi lágmarksskilyrði. Síðustu árin, síðustu 5, 6, 7 árin, þá hafa laun leikskólakennara hækkað töluvert allavega. Það má alveg takast á það hvort að þau séu orðin nógu há og verður örugglega gert í næstu kjarasamningum. En ég hef alveg viljað taka undir það að þau megi vera nokkuð góð og bara vonum að þau verði og séu og verði bara nógu góð til að fólk vilji vera. En samkvæmt mínum upplýsingum frá þeim sem að ráða inn á leikskólana, leikskólastjórnendum, þá vandamálið meira í starfsaðstöðu og vinnutíma núna heldur beinlínis í launum sem var kannski meira fyrir nokkrum árum. Og það tengist við kröfuna að stytta aðeins opnunartímann og gera það að verkum að vaktirnar verði þægilegri því að samkvæmt því sem ég heyri frá þeim þá bara einfaldlega erfitt að fá fólk í þessar löngu vaktir og stubbavaktir. Ég get örugglega röfla meira, ég ætla ekki að gera það en tek bara þakka fyrir ágætis umræðu. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir. Já, forseti og borgarstjórn. Ég bara vil þakka fyrir þessi góðu andsvör og ég sé að þið hafið áhyggjur af þessari stöðu og því þú vorst nú að tala leyfisbréfið, ég óttaðist þetta, mér fannst þetta vera fyrir séð, ég var ekki hlynnt þessu, alls ekki og lýsti þeirri skoðun minni en við erum bara í þessari stöðu. Og ég vil líka að við reynum að þrýsta á okkar fulltrúa á þingi að lengja allir með fæðingarorlofið og að því hér má aðeins nefna því það verður nefndur Hafnarfjörður og að því við vorum nú með á dagskrá heimgreiðslur þá veit ég að þeir hafa til dæmis voru að samþykkja það í síðustu viku en annars bara ekkert meira.
Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Brím. Já, bara takk fyrir og tek bara undir þessar áhyggjur. Ég ætlaði kannski bara, það sem ég átti eftir að segja áðan var að í rauninni eina leiðin til þess að svona snúa, eða til þess að, sem ég sé, til þess að snúa þessari þróun við til skemmri tíma væri að einfallega gefa afslátt á þjónustunni sem við veitum og ég efast að það sé mikill vilji til þess. Það er að segja þá að fækka stundum sem að hvert barn getur fengið verulega eða hækka viðmiðunaraldurinn eða eitthvað svoleiðis. Og samfélagskrafan hefur einmitt frekar verið í hina áttina. Ég myndi segja að við þurfum að fara í gang með þennan stýrihóp sem er í undirbúningi hjá borgarráði til að skoða bara mjög heildstætt og þá með ríkinu hvernig við þjónustum þessi fyrstu aldursár og sérstaklega held ég að þurfi að bara koma til mjög alvarlegra skoðunar hvort það sé hægt að brúa bilið að einhverju leyti úr hinni áttinni líka með lengingu fæðingarorlofs. En bara takk fyrir góða umræðu. Þá umræðunum þennan dagskrárlið lokið og gengið til næsta máls á dagskrá. Forseti ætla að árétta hér að miða við að umræðum og afgreiðslu tillagna verði lokið klukkan 18:30 þannig að forseti hvetur borgarfulltrúa að vera stuttar hér forseti ætla sem sagt. Þá það fyrstur á mælendaskrá Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Forseti, ég þakka fyrir að hleypa mér á dagskrá. Ég ætla í minni fyrstu ræðu af þremur. Þakka fyrir tækifæri að flytja hér þetta mál. Ég hef óskað eftir að umræða samgöngur milli höfuðborgarsvæðis og Suðurnesja yrði sett á dagskrá borgarstjórnar og ég gengi nú stundur í formennsku í svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins og við höfum samþykkt nýjar áherslur fyrir kjörtímabilið og þar að finna punktum bætta tengingar við nálægsvæði og sérstaklega Suðurnes og við hyggjumst stofna til góðs samtals þetta við sveitarstjórnarfólk á nálægsvæðum. Fyrst það stendur til þá þótti mér umræða þetta í borgarstjórn vera vel til fundin. En höfuðborgarsvæði Suðurnes eru tvö stærstu þéttbýlissvæði landsins, þau liggja saman á atvinnusvæði og fjölmargir ferðast þar á hverjum degi á milli. Nú langstærsti alþjóðaflugvöllur landsins auðvitað á Suðurnesjum og flest gistími eru í Reykjavík. Þarna á milli liggur Reykjanesbrautin sem hefur tekið 2 áratugi að tvöfalda en því verki ekki lokið en glittir í það. Það er engin heildstæður hjólastígur alla leið, strætó fer þarna 6 til 13 ferðir á dag og svo erum við 2 fyrirtæki sem sjá rútuflutninga, einkafyrirtæki og svo eru þar fyrir utan leigubílar, bílaleigur og strætó. Þannig þetta er svolítið svona cirka staðan í samgöngumálsins eins og blasir við okkur í dag og svo er bara spurning hvernig viljum við hafa þetta. Það má kannski segja að það hafi verið svolítið ólík sýn. Suðurnesjamenn hafa dregið kannski vagnin varðandi ákall tvöföldun Reykjanesbrautarinnar, síðan hefur hjólafólk kannski haldið upp í sjónum hjólastígin og svo hefur hugsunarfólk af mölinni látið sig dreyma lestir. Og ég held kannski eitthvað gott heildarplan árata væri góð hugmynd. Nú Reykjanesbraut er nú tvöföld að stærstum hluta fyrir utan kaflann næst Hafnarfirði. Tvöföldun hennar hefur svo það sé sagt reynst vera farsæl umferðaröryggis aðgerð og við ættum sem samfélag að klára hana sem fyrst. Árleg dagsumferð á Reykjanesbraut 2009 var 16.000 bílar á sólarhring, það sé þessi umferð og það er svona komin að það stað að þá er passlegt að vera með 2+2 veg. Þannig að vegurinn dag er passlegur og ætti að duga næstu árin en við vitum þó eitt að umferðin á eftir að aukast og flugmenn halda áfram að vaksa og með bættum samgöngum milli þá gerist það ofta fólk fer frekar að búa á einu stað og vinna á öðrum. Og ef umferðin kannski vex 4–5% á ári, þá er þessi vegur tvöfaldur sem hann er orðin kannski sprunginn inn á 15 til 20 ára. Og þá er alveg ágætt að við þurfum að taka ákvörðun hvað við gerum. Eða heldur þurfum við að fara að pæla í þeirra ákvörðun þá þegar þessi tími er fljótur að líða.
Þannig að við erum með þessa stöðu í dag og við erum með tvöfaldan veg og svo bara spurning, hvað munum við gera þegar við komum árið 2040? Munum við kannski, ef við hugsum ekki neitt þetta fram í tímann, gera bara það sem við kunnum best, sem að bæta við einni akreindir viðbótar, eða munum við taka ákvörðun að fjölga akreinum fyrir almenningssamgöngur, einni þá, eins og þarna sýnt, nú eða mörgum finnst spennandi að skoða möguleika á sporbundnum samgöngum. Það klárlega dýrasta lausnin og dýrasta viðbótin, en líklega svo sem myndi hafa verulega áhrif á ferðavenjur með að vera reynslu erlendis frá. En aðalmálið að við þurfum alveg að fara að hugsa þetta, þó svo að vegurinn sé orðinn tvöfaldur. Sko markaður mun auðvitað finna einhverjar leiðir. Þegar ég kom til landsins eftir sumarfrí seinast, þá gekk maður fram hjá biðsalnum fyrir bílaleigur og það var ekki ferfóta fyrir fólki þar. Það bara salur eiginlega sprunginn eins og hann í dag. Og svo kannski sjáum við þetta að fjöldi ferðamanna helst nokkuð vel í hendur við fjölda bílalegu bíla. Og frá því að ég kom til landsins fyrir 35 árum, þá hefur ferðamannafjöldin 20-faldast. Hann hefur 20-faldast frá árið 1988 og sko ef hann heldur áfram að stækka með svona eftir, jafnvel þá hann 20-faldist ekki, heldur 10-faldist eða 5-faldist, þá verðum að spyrja sko hvernig verður ástandið ef að 20 sinnum fleiri einstaklingar eða 10 sinnum fleiri leigja sér bíl á Keflavíkurflugvelli, keyra eftir Reykjanesbrautinni og leggja honum í Þingholtunum. Þannig að það ástand mun ekki ganga, þannig að það alveg rétt að velta fyrir sér hvernig við viljum hafa þetta, ekki bara að láta einhvern veginn þróuna teima okkur áfram. Sko það hafa verið gerðar hagkvæmnisrannsóknir verið að lesta til Keflavíkur og skýrsla sem voru gerðar áramótin bentu svona til að lestin gæti sko ekki staðið undir rekstrarkostnaði, hvað þá stoppkostnaði, og það gera raunar vegir kannski sjaldnast heldur því þeir eru greiddir með skattfé, en það sem hefur gerst þetta síðan að farþegagrunnur hefur sannarlega vaxið mjög mikið og það mikilvægasta breytan í þessu. Þannig að mín afstaða held ég ekki mjög öfgagerð, mín afstaða bara við eigum að halda áfram að skoða þetta. Við eigum að fá að sér það fyrirtæki til að rýna þessu máli reglulega. Við mögulega eigum að tryggja það ákveðnir skipulagsmálum hindri ekki möguleika og uppbyggingu sporbundna samgöngu og svo kannski getum við aðeins velt fyrir okkur forsendurum. Ég til dæmis ekkert mjög sannfærður við þurfum að leggja áherslu á hraðarlest. Ég held að 250-300 km hraði sé ekki nauðsynlegur þessari leið, þetta stutt leið og það sem hefur dregið fólkin í lestir og sporbundna samgöngur í öðru löndum helst kannski bara þægindin og áreiðarleikin. Það svona það sem dreif fólk ekki endilega hraðinn sérstaklega á leið sem ég stutt og þessi. Og svo ég ekki alveg viss að við þurfum eins og hefur verið reiknað í öllum þessum dæmum að fara með lestina í göng frá Hafnarfirði og það myndi spara kostnaðinn við þetta umtalsvert. En forseti, ég ætla kannski að stíga á aðeins léttari faraskjóta og tala líka eitt annað mál sem hefur verið mér svolítið hugleikið. Þegar byrjað var að tvöfalda Reykjanesbrautina þá í raunin síðan þá hefur aðstæðan fyrir hjólandi fólk það milli verið algjörlega óboðleg. Það í dag þetta að komast frá flugstöðinni og inn í Reykjanesbæ, síðan eftir malarvegum til Voga, síðan lögðu sveitarfélagið Vogar príðilegan hjólastíg frá Vogum rauninni þá að Vatnslysuströnd fyrir norðan og þarna fór ég auðvitað á opnunin og tók nokkra myndir og það bara príðilega gert af sveitarfélaginu Vogum að standa fyrir þessu. En svona ef maður heldur síðan áfram frá brunnastöðum sem eru merktir með kassa, þá hægt að hjóla rauninni eftir Vatnslysustrandavegi, en síðan á kaflanum meðfram Hvassahrauni að Straumsvík rauninni ekkert annað í boði heldur en að hjóla í veg Reykjanesbrautar sem þegar ég kom til Íslands í sumar, úr sumarfrí frá Ítalíu, þá sá ég mitt 4 manna fjölskyldu reyna að gera þetta og þetta held ég sé gangi ekki alveg upp á vegi sem hefur jafnmikla og hraða umferð og þetta Og þó svo að Vegagerðin sé fara að stunda það að taka þátt í því með sveitarfélögum að borga hjólastíga, þá held ég sé kannski að fullu leyti sanngjarnt að sveitarfélagið Vogar eða önnur sveitarfélög í sambæra aðstöðu þurfa að borga 50% á móti framkvæmd sem í grunninn stofnframkvæmd. Við erum allavega ekki leggja á sveitarfélög og það skildur að taka 50% þátt í kostnað við Reykjanesbrautina sem auðvitað stofninnviðir á sama hátt. Virkferðamennska alltaf að aukast og ef við ætlum að markaðssetja Reykjavík og Ísland sem stað fyrir virkan túrisma, þá finnst mér góð hugmynd að pæla í þessu og þetta leið sem hentar vel fyrir svona öfluga hópa
og þannig að fyrsta skrefið væri að klára allra nauðsynlegustu innviði sem meðfram Hvassahrauni og síðan bara merkja leiðina vel. Þannig að ferðamaðurinn í Leifsstöð væri dreginn í þá upplifun þetta væri einn af möguleikunum til að komast til Reykjavíkur, þó við ímyndum okkur kannski að þorri fólks myndi ekki endilega fara þessa leið. Nú, loks vil ég nefna kannski aðeins uppbyggingun á svæðinu í Keflavík og þá finnst mér bara, á Keflavíkurflugvelli, og þá finnst mér bara nauðsynlegt að halda til haga þeim sjónarmiðum að það þurfa að gera almenningssamgöngum, einkareknum eða almenningsreknum, hátt undir höfði og fjárfesta í þennan innviðum, bjóða svo kallar curbside parking, það að segja það að rútur að strætó og keyri bara upp á kanti sem vonandi yfir einhverju þaki og fólk getur bara gengið út úr flugstöðinni en þurfa ekki að fara langa leið í kulda til að stíga borð í rútum. Og svo auðvitað finnst mér jákvætt líka ef að fyrirliggjandi plön mundu skapa möguleika fyrir sporbundnar tengingar eða aðra slíkar tengingar í framtíðinni því að erfitt og dýrt að færa byggingar leið og það eru komnar. En frú forseti, ég vil þakka forseti fyrir að leyfa mér að taka upp mál þar sem innviðirnir sem ræðir að mestu leyti utan lögsögu Reykjavíkurborgar en ég vil samt halda fram að upp á ímynd og öryggi og lífsgæði Reykvíkinga og þá skiptir miklu máli að samgöngur við alþjóðaflugvöllinn og næst stærsta þéttbýli landsins séu grænar, öruggar og skilvirkar og nú þegar hillir í lok á tvöföldun Reykjanesbrautar þá rétti tími kominn til að ræða næstu skref í samgöngum milli höfuðborgarsvæðis og Suðurnesja. Forseti, ég hef lokið málið. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið máli sinni og veitir andsvar Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn og ég vil þakka borgarfulltrúanum Pavel Bartošek fyrir framsöguna. Gæti hann upplýst mig kostnað af lestarsamgöngum milli Reykjavíkur og Keflavíkurflugvallar? Áætlaðan kostnað. Takk fyrir. Þá hefur Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, svara þá andsvar Pavel Bartošek. Það gæti ekki með góðum móti vegna þess að náttúrulega rannsóknar því liggja kannski ekki fyrir en þær tölur sem ég séð hlaupa á tugum og upp í 100 milljarða. Þannig að verulegu stofnkostnaður sem þarna umræði klárlega en ég reyndar eins og segi velti fyrir mér hvort að þeim kostnaði væri að draga niður með því að leggja aðeins minna áherslu á lest sem væri svona hröð og færi neðanjarðar allan tíman. En það skal tekið fram auðvitað að ræða verulegar upphæðir. Já. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið við að svara andsvar, veitir það andsvar öðru sinni Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn og ég þakka ansvarið og upplýsingarnar. Þannig að það liggur þá ekki alveg fyrir hver kostnaðurinn en hann mun að minnst kosti nema einhverjum 20 milljarða og jafnvel hundruðum. Hvað, af því að borgarfulltrúin myndist á að lestin gæti verið neðanjarðar, hafa þær hugmyndir verið þróaðar að einhverju marki og hver væri það ekki ennþá hærri kostnaður en ef hún væri ofanjarðar? Helgi Ás Grétarsson lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni Pavel Bartošek. Já, í rauninni það tilfelli, bæði í skýrslunni árið 2001 sem unnin var af Orkuveitunni og í nýlegum skýrslum áfóksum þetta þá gert ráð fyrir að lestin verði neðanjar frá Hafnarfirði. Þannig að í þeim kostnaðarmötum þá einmitt gert ráð fyrir að kostnaðurinn sé kostnaðurinn miðast við það að lestin færi neðanjar á þessu skafla. Eins og ég segi ég ekki fullkomlega samkvæm að það sé eina lausnin til þess. Og ég vil líka þetta nefna því að maður kostnaði að ég held að svona hlutir getur ágætlega farið í einhvers konar framkvæmd sem ekki endilega að fullu opinber. Þannig að þetta sé verkefni sem mögulega væri að fá einhverja fagfjárfesta í og það hefur gert í öðrum löndum með nokkur ágætum árangri. Sérstaklega þegar kemur að samgöngum við flugstöðvar. Þannig að ég vona ég sé ekki orð mín sé ekki túlkuð með þeim hætti að ég sé hér eindreginn og óskoðaður stuðningsmaður þess að þetta sé gert sama hvað. En ég held því til haga að ef að umferðin eykst 20-falt inn á Keflavíkurflugvöll og inn á Suðurnes þá sé vel skoðandi að skoða alla möguleika á því hvernig þetta efla góðar samgöngur við það svæði.
Þá andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá Birkir Ingibjartsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nú bara koma hérna stutt upp og kannski fyrst og fremst þakka Pavel fyrir að borgarfulltrúa Pavel Bartósek að setja málið hérna á dagskrá til umræðu. Þetta áhugavert mál og þetta er svona samgöngur eins og hér eru til umræðu eru náttúrulega miklu leyti fyrir utan Reykjavík en þetta skiptir okkur gríðarlega miklu máli. Við erum stærsti áfangastæður ferðamanna á landinu. Hér koma svo til allir ferðamenn, þeir koma inn í miðbæinn í Reykjavík og þeir keyra langt flestir inn til borgarinnar. Umferð hefur aukist mjög mikið á seinustu 10 árum í borginni og þetta eru ferðamenn partur af þeirri aukningu. Þannig að þetta skiptir okkur máli. Og svo þetta eru þessi vandræði sem urðu í Keflavík í storminum hér rétt fyrir jól. Þetta er líka miklu leyti til komin vegna þess að kerfið sem við reiðum okkur á snúast það að langt flestir keyra á bíl þaðan. Í stað þess að séu innviðir sem gera ráð fyrir því að flestir taki almenningssamgöngur hvernig sem að þær eru inn til borgarinnar. Og svo kannski annað atriði líka, þetta atriði sem þarf að hugsa til langs tíma, sérstaklega við erum að tala lest sem að ég held að sé mjög spennandi kostur að skoða, þótt að við vitum það að slík lausn sé eitthvað sem að komi ekki á næstu 5 árum en kannski næstu 10 til 15 og það var líka mjög áhugavert að horfa bara til að því þetta kemur frá svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins að hvar slík leið eigi að liggja. Ég sammála borgarfulltrúa Pavel Bartósek að ég hef efast að það sé ekki endilega þörf að sé þörf á því að þetta sé neðanjarðar að miklu marki og tillögur að verið þetta þurfi að fara svona hratt, ég ekki endilega sammála því. Þannig að hvar eigum við að leggja lestina ef að verður á næstu 15-20 árum. Þá erum við að horfa kannski á vaxtamörkin sem eru skilgreind til 2040, ættum við að festa þau þar í sessi til að byrja með og svo einhvern veginn þegar við erum komin inn í Garðabæ að nálgast Kópavog og hvernig förum við inn í borgina og þetta eru bara held ég línur sem að þarf að festa einhvern veginn af því að við erum að allan svona fara að leggja drög að ef þetta á að verða möguleika einhvern tímann í framtíðinni. Svo þetta bara í styttra samhengi að þá skiptir þetta stórt ímyndamál fyrir okkur út á við að það er vandræðalegt hvernig almenningssamgöngur virka til Keflavíkur. Það ætti að vera strætó sem að gengur þangað beint. Það ætti að vera aðgengilegt að taka almenningssamgöngur beint frá Keflavík inn til borgarinnar. Og þannig að við eigum líka að geta brugðist fyrr við. Og svo oft í þessu samhengi bent á að Hvalfjarðargöngin þóttu vitleysa á sínum tíma. Kannski voru þau það, við hefum kannski bara að leggja lest norður í land strax þá. Takk fyrir. Birkir Ingibjartsson, borgarfulltrúi, loka málið og næst á mælendaskrá Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur, afsakið, ég ætla ekki að sé að lengja fundin, ég ætla ekki að hafa þetta langt. Ég vil bara þakka fyrir að það sé komið með þessa góðu umræðu. Ég tek undir það að það er mjög nauðsynlegt að skoða til langs tíma hvernig við ætlum að hafa samgöngur til Keflavíkurflugvallar og sérstaklega hvort við ætlum að gera með einhverjum öðrum hætti en bara því að fjölga hægt og rólega akreinum fyrir einkabíla þá munum við ekki gera neitt annað en það. Það verður að taka pósitífa ákvörðun eitthvað annað. Mér hugsað til þess að við myndum aldrei venjulega vænta þess að fljúga til stórar borgar í útlöndum sem væri cirka 40 mínútna akstur frá flugvellinum og það væri ekki einhvers konar hraðlína af almenningssamgöngum inn í borgina ef við myndum æskja þess að fara þá leið. Mér er mjög skrítið að
sá hluti strætó sem rekinn á landsbyggðinni, þessi landsbyggðarstrætó hjá Vegagerðinni, skuli ekki hafa að minnsta kosti Reykjavík Express einhvers konar leið inn í borgina. Og það þarf að gera meira í því að kynna möguleikan á strætó og að það sé almennilegt aðgengi að biðstöð á flugstöðinni til þess að einfallega gera þetta raunverulegri kosti fyrir ferðafólk. Ég held líka að við myndum aldrei gráta það sérstaklega eftir á ef við myndum fara sem samfélag í það að byggja upp einhvers konar lestarsteina til Keflavíkur og gera það bara mjög sterkri samgöngutengingu þó það væri kannski ekki ofurhraðlest. Það má alveg deila það fyrirfram hvort að fjárfestingin sé tæknilega sé þess virði, en ég held að það væri samfélagslega mjög jákvætt og ég held að það væri, við myndum eins og ég segi aldrei fara eitthvað sérstaklega að sjá eftir því ef það væri gert. Takk. Þá hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon. Og forseti gerir ráð fyrir að hann þá síðastur á mælendaskrá. Já, síðastur en ekki sístur. Forseti ágætu borgarfulltrúar. En já, ég vil bara þakka fyrir þetta mál skuli vera sett á dagskrá. Ágætis mál. Og ég alveg sammála Pavel Bartósek borgarfulltrúa, svona mál á þetta ræða og ef þetta verður eitthvað veruleika þá ekki ráðnema í tíma sé tekið. Mér segir samt svo hugur að svona núna þessa myndir þá eigum við kannski frekar að einbeita okkur því að ná tökum á fjármálum borgarinnar. Þetta stór hugmynd en svo kom borgarfulltrúinn líka inn á það að þetta mætti skoða og nefndi bara farþegafjöldi myndi 20-faldast og ég algjörlega sammála því að ef hann 20-faldast þá getur bara verið mjög góð skilyrði til þess að þarna væri hægt að setja upp sporbundnar samgöngur og þá væntanlega stendur þetta undir sér. En þetta auðvitað þessar sporbundnu samgöngur ekki nýjar að nálinni. Ég held að flestir Íslendingar eigi sér þann draum eitthvað staðar sko að fá lestir til Íslands af því þegar við förum til útlanda þá notum við þessar lestir og í náttúrulega 20 milljóna þjóðflugum og finnst það gaman. Nú þetta hefur verið rætt oft í borgarstjórn og á sínum tíma þá ég held að Alfreð Heitinn Þorsteinsson, borgarfulltrúi Framsóknarflokksins, hann hafi fyrstur svona hreyft við þessum hugmyndum og gustaði nú oft hann blessaðan en því verður hins vegar ekki á móti mælt að hann var að mörguleyti framsýnn og undir hans stjórn var unnin skýrsla svona hugsanlega lest til Keflavíkurflugvallar sem Orkuveitan stóð straum af. Þetta allan ekki kostað svona 30 milljónir, 40 milljónir núvirði og niðurstaðan var svo að rekstur svona hraðlestar væri arðbær. Þar að segja ef ekki þyrfti að gera ráð fyrir kostnaðinum að koma inn á fót. Semst ef ríkið borgaði kostnaðin eða bara þessi peningar til hennum ofan þá gæti sem sagt farþegafjöldin á Keflavíkurflugvelli staðið undir henni hugsanlega. En þó held ég að við komum fram fyrir bara það að það þyrfti að fjölga verulega farþegum á leiðinni. Og það hefur svo sem gerst en þó ég efist að það hafi kannski fjölgað það mikið að það borgi sig. Það má heldur ekki gleyma öðru, þetta svo margir túristar sem fara þarna og við erum með alveg rosalega góða rútuþjónustu vegna þess að margar rútur sem fara frá Keflavíkurflugvelli þarf keyra á mörg hótel og hafandi unnið á hóteli þá veit ég það að það veru frekar fáir túristar tilbúnir að fara þegar þeir eru sóttir á hótelið í rútu, þá vilja ekkert endilega vera að taka leigubíl á okkur lestarstöð. Þannig að það er margt sem spilar inn í þetta, en það er ekkert mörg ár síðan ríkið var dustað þessum hugmyndum og ég sá fyrir mér að því kostnaðar sem verið nefndur alveg 100-150 milljarðar held ég þá sko, þetta er gífurlega dýrt, en þá var aðstandandi verkefnisins, Traustur samfylkingarmaður í mann rétt, hann alveg fullvissaði mig það að hann væri ekki að þessu til þess að sækja opinbera styrki,
heldur teldan að þetta geti bara staðið undir sér og sem sagt að verkefni væri arðbært og það væri ekki þörf á stuðningi frá hinu opinbera svo verkefni er það veruleika, hvorki varðandi rekstur í fjárfestingu. Hins vegar eru þetta að koma svona skipu, sem sagt fyrirgreiðsla frá sveitarfélögum varðandi skipulag og ég held að allir sé sammála um að veita hana. Þannig að ég held að raunhæfasti mælikvarðinn á því hvort svona verkefni gangi upp eða ekki. Það sé bara hvernig gengur að afla fjár til þess á almennu markaði hjá bankalánum eða útboðið annað. Hvalfjarðargöngin voru nefnd hér áðan og þau voru með fyrirmyndar dæmi kapitalistverkefni þar sem bara það var leitað til banka erlendis sem fjármögnuðu verkefnið og kostaði þjóðfélagi mjög lítið. Ég held að ríkið eða Vegagerðin hafi bara tekið að sér að leggja veg til og frá göngunum. Þannig að það var svona vinn-vinn verkefni og það er sjálfsagt að óska aðstandum þessari hugmyndagóðs gengis og fremur að verkefni sé fjármagn á heilbrigðum markaðsforsendum en ekki pilsvata kapitalisma og þá er þetta þeirra að afla fjár til þess og ef að einkafyrirtæki getur sýnt fram á þetta þá held ég að allar sveitarstjórnir á svæðinu séu bara jákvæðar fyrir því. Nú ég vil svo sem líka hrósa þessari umfjöllun reiðhjóla reiðhjólastíginn. Ég held að það sé líka framtíðarverkefni. Það er sem sagt hann er svo sem dýr. Það var lagður reiðhjólastígur bara fyrir 1-2 árum milli Sandgerðis og Garðs. 4 kilometra leið, kilometrin kostaði 35 milljónir en við sjáum samt að það ætti ekki að vera okkur neitt ofviða eða sem sagt hinn opinbera að leggja reiðhjólastíg meðfram Keflavíkurveginum alla leið og ég held að sé alveg ljóst að ef þetta er lagt þá yrði hún smám saman meira notuð og það sem er kannski gott við þessa reiðhjólastíga að eitthvað best að viðhaldskostnaður þeirra er náttúrulega eðlilega miklu minni heldur en við venjulegra vega. Þannig að það er líka verkefni sem ég myndi gjarna vilja sjá veruleika sem fyrst og ég vissum að töluvert bara ákveðin hópu túrista myndi vera til að hjóla leiðina eins og við sjáum nú þegar gert. Þá er umræðum þennan dagskrárlið lokið og er tillögu borgarfulltrúa Flokks fólksins heimgreiðslur frestað. Og er þá gengið til kosningar, 9. mál á útsettri dagskrá sem er kosning í stjórn Orkuveitunnar. Já, byrjum þar. Lagt er til að Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir taki sæti í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur í stað Kjartans Magnússonar. Jafnframt er lagt til að Vala Valdísdóttir verði varaformaður stjórnarinnar. Ef við gengum til, er það samþykkt? Já. Þá myndi forseti biðja leyfi að fá að lesa upp alla kosningar sem eru nú á dagskrá til að hraða þetta og skoðast það samþykktar nema einhver hreyfir mótmæli. Kosning. Já, forseti biðst afsökunar. Það þarf fyrst að samþykkja að taka þessa kosningar á dagskrá með afbrigðum. Sem samþykkja það. Forseti þakka fyrir og hefst nú lesturinn. Kosning í borgarráð. Lagt er til að Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir taka sæti í borgarráði í stað Kjartans Magnússonar. Einnig lagt til að Kjartan taka sæti sem varamaður í ráðinu í stað Björns Gíslasonar. Það samþykkt.
Kosning í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð. Lagt til að Helga Margrét Marselíusardóttir taki sæti sem varamaður í stað Söndru Lífar Ókaris. Er það samþykkt? Kosning í menningar-, íþrótta- og tómstundaráð. Lagt til að Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir taki sæti í menningar-, íþrótta- og tómstundaráði í stað Friðjóns Friðjónssonar. Jafnframt lagt til að Friðjón taki sæti varamanns í ráðinu í stað Mörtu Guðjónsdóttir. Er það samþykkt? Kosning í skóla- og frístundaráð. Lagt til að Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir taki sæti sem varamaður í skóla- og frístundaráði í stað Birnu Hafstein. Er það samþykkt? Kosning í stafrænt ráð. Lagt til að Marta Guðjónsdóttir taki sæti sem varamaður í stafrænu ráði í stað Jórunnar Pálu Jónasdóttir. Er það samþykkt? Kosning í umhverfis- og skipulagsráð. Lagt til að Unnur Þöll Benediktsdóttir taki sæti í umhverfis- og skipulagsráði sem varamaður í stað Gísla S. Brynjólfssonar. Er það samþykkt? Kosning í velferðarráð. Lagt til að Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir taki sæti í velferðarráði í stað Söndru Lífar Ókaris. Jafnframt lagt til að Sandra taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Helga Ósk Grétarssonar. Er það samþykkt? Kosning í fjölmenningaráð. Lagt til að Helga Margrét Marselíusardóttir taki sæti sem varamaður í fjölmenningaráði í stað Jórunnar Pálu Jónasdóttur. Er það samþykkt? Kosning í heilbrigðisnefnd. Lagt til að Birna Hafstein og Rannveig Ernudóttir taki sæti í heilbrigðisnefnd í stað Jórunnar Pálu Jónasdóttir og Guðnýjar Maju Rýpa. Jafnframt lagt til að Róbert Aron Magnússon og Kristinn Jón Ólafsson taki sæti sem varafulltrúar í ráðinu í stað Birnu og Ólafar Helgu Jakobsdóttur. Er það samþykkt? Kosning í innkaupa- og framkvæmdaráð. Lagt til að Helgi Ósk Grétarsson taki sæti sem varamaður í innkaupa- og framkvæmdaráð í stað Jórunnar Pálu Jónasdóttir. Er það samþykkt? Kosning í öldungaráð. Lagt til að Helga Margrét Marselíusardóttir taki sæti í öldungaráð í stað Birnu Hafstein. Er það samþykkt? Kosning í íbúaráð Árbæjar Norðlingaholts. Lagt til að Þorkell Sigurlaugsson taki sæti sem varamaður í íbúaráði Árbæjar og Norðlingaholts í stað Jórunnar Pálu Jónasdóttir. Er það samþykkt? Kosning í íbúaráð miðborgar Hlíða. Lagt til að Sandra Líf Ókaris taki sæti í íbúaráði miðborgars og Hlíða í stað Þórðar Gunnarssonar. Jafnframt lagt til að Þórður Gunnarsson taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Söndru. Er það samþykkt? Kosning í íbúaráð Vesturbæjar. Lagt til að Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir taki sæti í íbúaráð Vesturbæjar í stað Ágústu Guðmundsdóttur. Jafnframt lagt til að Ágústa taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Mörtu Guðjónsdóttir. Er það samþykkt? Er þá gengið til næsta máls á dagskrá sem er fundargerð borgarráðs frá 5. janúar. Það þarf að samþykkja 16. liði brú lífeyrissjóð og 8. liði UngRÚV. Er einhver sem ætlar að taka til máls? Þá er það Marta Guðjónsdóttir. Borgarfulltrúar eru beiðnir að skýra frá því hvaða lið sem Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kveð með hljóðs undir 8. lið fundargerðar frá borgarráðs frá 5. janúar samstarfs- og styrktarsamning skóla- og frístundasviðs við UngRÚV. Þetta er dálítið sérstakur samningur að því leytinu til að þetta er í 3. sinn sem hann er gerður við RÚV og án þess að það hafi verið kannað hvort að fleiri aðilar en RÚV hefðu áhuga á því að sinna þessum þætti fyrir skóla- og frístundalið og vekja þannig athygli á unglingamenningu og menningu ungmenna, svo sem er svo skrekk og fleiri atriðum. Ríkisútvarpið hefur það hlutverk samkvæmt lögum og samkvæmt samningi við menntamálaráðuneytið að sinna þessum þætti og í ljósi þess er þetta dálítið einkennilegt og hér er raunverulega bara styrk að ræða. Þannig að við höfum gagnrýnt þetta fulltrúar Sjálfstæðisflokksins að okkur finnist að það eigi að gefa fleiri aðilum kost á því að falast eftir því að sinna sjónvarpsefni fyrir unglinga og ég ætla að lesa bókun sem að
hér á eftir sem að við gerðum í skóla- og frístundaráði vegna þessa máls og sömuleiðis í borgarráði. En við erum að tala hérna sem sagt samning sem að er gerður núna 2023 og gildir til 2025 og hljóðar upp á 18.217.287 krónur sem að skiptast á 3 ár. Þetta eru heilmiklu fjármunir og spurningin er líka kannski svo, hefði verið hægt að skipta upp einhverjum verkþáttum þannig að RÚV hefði hugsanlega tekið einn þáttinn og einhverjir aðri fjölmiðlar tekið eitthvað annað. Ég held að við þurfum að fara að skoða þetta svona aðeins í víðara samhengi í framhaldinu. Sérstaklega líka í ljósi þess að Ríkisútvarpið, RÚV allra landsmanna, hefur þessar skyldur samkvæmt samningi við menntamálaráðuneytið að sinna þessum aldurshópi. En bókunin okkar hljóðaði svona: það er ánægjulegt að RÚV sýni þessu verkefni áhuga og sinni þannig fræðsluhlutverki sínu. Rétt er að benda á að RÚV ber að auka framleiðslu á íslensku efni fyrir börn samkvæmt þjónustusamningi RÚV og menntamálaráðuneytisins. Hér hefði verið rétt að fara í útboð, verð fyrirspurn og kanna áhuga annarra sjónvarpsstöðva til að taka verkefnið að sér eða öðrum fjölmiðlum. Þá vekur athygli að hér er ekki þjónustukaup að ræða, heldur skóla- og frístundaráð að styrkja RÚV og HF. Ekki liggja fyrir skýrar talningar áhorf á efnið sem framleitt hefur verið hingað til. Það er á grundvelli fyrri samnings við RÚV sem nú stendur til að endurnýja. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og veitir andsvar borgarstjóri Dag B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, hér var lagt til í borgarráði að framlengja samningin við RÚV. Hann hefur reynst vel og þá erum við ekki bara að hugsa áhorf sem örugglega ágætt. Þetta er fyrst og fremst reynslu og fjölbreytta sköpun fyrir ungt fólk, fyrir utan þá athygli sem verkefni og framtak ungs fólks fær í gegnum þetta. Það er sjálfsagt að vinna með fleirum fjölmiðlum ef þeir hafa eitthvað svipað metnaðarfullt upplegg og SFS metur það að það geti nýst við framfylgd menntastefnu, en það er þá bara komið til sérstakrar skoðunar. Þessar upphæðir eru ekki þannig að það hefur verið talin ástæða til að fara í útboðsferli með það. Þá hefur borgarstjóri Dag B. Eggertsson lokið við að veita andsvar.